Sou, da géif ech mat engem klenge Retard vu 4, elo 5 Minutte mëttlerweil ufänken a begréissen Iech fir d'Gemengerotssëtzung haut den Owend, déi éischt no der grousser Vakanz. Den éischte Punkt zum Ordre du jour ass Fixation des taux d'imposition pour l'année 2023. Dat, de Punkt 1.1 ass den Impôt commercial. Dee wollte mer net änneren, wollten e bäibehalen, wéi mer en déi Jahre virdrun haten. Dee war bei 300 Prozent a mir proposéieren och weiderhi mat 300 Prozent weiderzefueren. War keng, ass eng Wuertmeldung? Jo. Jo, also mir hunn eis déi lescht Joren op dësem Punkt hei géint dëse Punkt ausgeschwat, well mir dergéint waren, wéi deen Impôt commercial eropgesat ginn ass. Dat heescht, mir wäerten eis och dëst Joer hei, pardon, dergéint stëmmen. Ok, da kënne mer zum Vott kommen. Wien ass fir den Impôt commercial vu 300 Prozent? Merci. Wien ass dergéint? An et ass keng Enthalung, dat heescht zwou Géigestëmmen. An da komme mer zum Impôt foncier. Dat ass, et sinn, et sinn e ganz Koup verschidde Seuilen, déi awer matenee mathematesch verrechent sinn. Do kann net einfach een een léisen, well da geet dat, gëtt eng eng Rechnung, déi matenee verrechent. An do proposéiere mer och elo do näischt ze änneren. Do si notamment Diskussiounen um nationalen Niveau fir den Impôt foncier eng Kéier substantiell ze änneren an da waarde mer drop bis déi Ännerunge kommen. Mir proposéieren also och do den Impôt foncier esou ze beloossen, wéi mer et déi letzt Joren haten. Ech wäerten, ech widderhuelen eng Kéier wéi en ass oder wéi war a wéi e soll sinn. Dat ass den Impôt foncier A op 500 Prozent, den Impôt foncier de B1 750, B2 500, de B3 250, de B4 250, de B5 500 an de B6 1000. Wuertmeldung? Jo, hei wollte mir eigentlech soen, bon, du Yves, du hues et zwar elo schonn erkläert, firwat dass Der et esou loosst, well Der drop waart fir national, well do soll ugepasst ginn. Mir haten eis eigentlech hei d'Remarque gemaach, dass een hätt kéinten e bësse méi muteg sinn, haaptsächlech an den Diskussiounen par rapport zu den onbebaute Grondstécker, wou een hätt kënnen dann hécken, an och, datt d'Finanzkommissioun sollt, mengen ech, do och eng Kéier en Avis dozou ginn, fir et och an d'Finanzkommissioun ze ginn. Dofir hate mir eigentlech an der Preparatioun elo decidéiert, datt mer eis géifen op dësem Punkt enthalen, eben well een hätt kéinten en Zeeche sëtze fir Terrains à bâtir. Jo, mee wéi gesot, ech gi ganz gären de verschiddene Kommissiounen iergend en Aarbechtsoptrag, mee ech mengen, et ass awer ganz, ganz kloer an der nationalen Diskussioun, datt den Impôt foncier soll substantiell geännert ginn. Am Nopeschlänner ass den Impôt foncier eng vun den Haapteinnahmequellen vun de Gemengen. Dat, wat mir hei kréie vun Impôt foncier, ass net ganz vill. Dat ass jo wierklech, esouguer wann elo eng Kommissioun sech elo géif ganz, ganz vill Méi maachen, fir dat doten ze änneren, a wann dann e puer Méint drop oder e Joer drop national en anert Ding kënnt, dann ass dat awer peine vaine. Dat wëll, dat wëll ech enger Kommissioun net undoen, well domat frustréiere mer awer och e bëssen d'Leit. Ok, gutt, dann géif ech den Impôt foncier esou zum Vott stellen, wéi mir e proposéiert hunn. Wien ass domat averstanen? Merci. Wien ass dergéint a wien enthält sech? Dat sinn dann 3 Enthalungen. Ricardo, has du matgestëmmt? Has du matgestëmmt? Has du matgestëmmt? Nee? Du wars net do, dann da feelt een. Ha, dat ass gutt, datt mer korrekt sinn. Okay, da komme mer bei de Punkt zwee. Et ass Budget, sinn e puer Adaptatiounen. De Punkt eent ass Approbation d'un nouveau crédit pour le renforcement de la N11 entre Lauterborn et Echternach. Dir hutt gesinn, dat war net virgesinn. Dat ass en Devis vun 114.000 Euro, déi mir am Budget net haten. Fir dat ze maachen, brauche mer déi Suen. Wien ass mat deem Devis, nouveau Crédit vun 114.000 Euro averstanen? Dat ass dann unanime. De Punkt zwee ass e Crédit supplémentaire au chapitre des dépenses ordinaires pour la fourniture électrique. Dat heescht, do hate mer schonn Budget fir d'Elektresch, mee vue datt d'Stroumpräisser esou an d'Lut ginn an datt mir awer relativ vill. Stroum brauchen an all eise Gebaier, geet dee Budget, dee mir virgesinn hate guer net duer a mir brauchen zousätzlech fir dat wat mer am Budget stoen hunn 163.000 Euro. An dat wat sech elo op eisem Niveau widder erëmspigelt, dat wäert sech och um privaten Niveau erëmspigelen. Ok, wien ass domat averstanen, mat deem zousätzleche Kredit? Ah, eng Wuertmeldung, ok, eng Wuertmeldung, pardon. Voilà, ech wollt just op dëser Plaz elo vum zweete Punkt awer soen, dass mer relativ enttäuscht waren, dass mer just vun engem Budgetsposten Elektresch schwätzen an net méi wäit schonn an der Diskussioun gi vun och Energie spueren. An dofir hu mer jo och eng Ajoute um Ordre du jour zesumme mat der DP, déi wat dann ënnert dem Punkt vun den Informatiounen ass. Natierlech stëmme mir hei déi, dee Budgetsposten oder Erhéijung mat, well dat natierlech néideg ass. Mee wéi gesot, fir dono dann an der Diskussioun drop anzegoen, dass mer alleguerten eis bewosst sinn, dass et méi deier gëtt, mee dass mer dofir awer och mussen eis Responsabilitéit iwwerhuele vun der Gemeng géintiwwer vum Spueren. Mee dozou dann méi dono. Ech hu just eng generell Fro hei. Deen AIDA, wien ass dat? An zweetens, hu mer, well mer elo op Enovos 7 gestigen sinn, hu mer do Virdeeler vis-à-vis vun AIDA, well dat méi groussen Stroumlieferant ass, oder? Mir waren am Kader vum Klimapakt, hu mir versicht grénge Stroum, exklusiv grénge Stroum, dat war e klengen Anbieter, eng kleng Struktur, déi just alternative Stroum produzéiert hunn. An dunn hu mer gemengt, dat gutt ze maachen. An ech mengen, dat hate mer och gutt gemaach. Mir haten och e relativ gudde Präis. Leider hu se et net gepackt a sinn am Laf vun deem letzte Joer hu se missen ophalen. An dunn si mer eben an d'Dénge komm, datt mer en anere Fournisseur gesicht hunn, hu missen hunn, well mir hu jo misse Stroum kréien. An dat ass dann d'Enovos gewiescht. An déi, déi Offer, déi mer vun der Enovos haten, déi war net esou gënseg wéi dee Kontrakt, dee mer bei der AIDA haten. Duerfir och, duerfir ass och zousätzlech eng, eng Hausse komm. Dat ass schued, mee dat ass leider esou gaang. Ech sinn net ganz frou dodriwwer, mee dat ass eis net eleng esou gaang. Ben, du wëlls eppes dozou soen? Ech wëll just dem Carole drop äntwerten. Natierlech hu mer ons Gedanke gemaach, wou mer kënnen hei an der Gemeng Stroum aspueren. An ech mengen, ech wäert Iech déi Pisten dono dann opzielen, wat mer an Zesummenaarbecht mam, mat onsem Klimaberoder an och mat de Leit op der Gemeng hei ausgeschafft hunn. Ok, dann, wéi gesot, misste mer trotzdem elo, also bei de Punkt zwee nach dee Crédit supplémentaire vun 163.000 Euro stëmmen. Wien ass domat d'accord? Dat ass dann och unanime. Merci. Punkt, jo. Ass eigentlech just organisatoresch, well do lungt en zweet Dokument dobäi, wou déi Budgetsposten esou plakeg dohinner geschriwwe ginn. An et ass ëmmer relativ schwiereg, ëmmer erëm déi, wann, et ass fir Iech méi einfach wéi fir eis, wann esou ganz grouss Dokumenter sinn, wa just vläicht beim Budgetsposten dobäi steet, wat et ass. Zum Beispill ass et schwiereg erauszefannen, wat d'Gemeng Trifo, do hu mer laang misse sichen, fir ze gesinn, datt dat an deem globaliséierte Posten ass. Also wierklech just eng Remarque, fir eis et vläicht e bësse méi einfach ze maachen, wann dat méiglech ass. Merci. Et ass méiglech. Da maache mer dat fir d'nächst Kéier. Dann de Punkt 3, dat ass och en nouveau crédit pour l'installation d'une porte de secours pour la cage d'escalier à la Maison régionale. Dat ass e Budgetsposte vun 8.500 Euro. Dat musse mer maache wéinst aus Sécherheetsgrënn an dofir géif ech Iech bieden, och déi 8.500 Euro ze stëmmen, datt mer dat kënne maachen. Wien ass domat d'accord? Ass unanime. Merci. Dann komme mer bei de Punkt 4, Approbation d'un nouveau crédit relatif à un contrat de bail commercial. Dat sinn nach dräi Méint, dräi mol 5.000, 15.000 Euro. Dat war net virgesinn. Dofir misste mer, ier mer dat kënnen herno deen, deen, dee Contrat stëmmen, muss mer awer mol fir d'éischt emol de Budget virgesinn. Wien ass domat averstanen? Dat ass dann och unanime. Merci. Dann de Punkt 5, dat ass e bësse méi eppes Komplizéiertes, dat ass d'Approbation de deux nouveaux crédits pour le remembrement urbain Hors der Gäert. Mir haten am Budget hu mir an den Hors der Gäert hu mir geschriwwen d'Sulten, dat heescht d'Differenz, déi mir misse kréien, dat ass jo déi, déi Terrainen. déi mir opkafen am Kader vun den Nord-der Gäert, vum Remembrement an aner Terrainen, gi méi kleng an do gi Soulte gerechent. A mir haten just den Delta hate mir am Budget stoen an do ass d'Remarque vum Ministère de l'Intérieur komm, mir sollen zwee Montanten dra maachen, eng Kéier alleguerten deen Terrain, déi mir kafen op där enger Säit an dann alleguerten déi Terrainen, déi mer erëm ofkafen an dann hu mer den Delta. An dofir sinn, ginn do zwee Kreditter. Deen ass eng Kéier, dat ass en Terrain, dee mir, dee mir verkafen, dat ass e Plus vun 3,86 Milliounen Euro an dann déi Terrainen, déi mer kafen, ass e Minus vun 3,22 Milliounen an da bleift eben den Delta vun 640.000 Euro. An dat ass de selwechten, dat ass de selwechten Montant, deen och am Budget war, mee si wollten eben dat separat hunn, fir datt dat fir si ebe méi transparent ass. Wuertmeldung, jo. Direkt par rapport zu deenen zwee nei Posten, Wann deen anere Poste elo iwwerflësseg gëtt, hätt mer deen net och missten aus dem Budget eraushuelen, well dat jo dann am Fong double emploi mécht? Nee, dee bleift jo dran. Also dass, dass, mir, d'Sult ass, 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 ass jo déi selwecht letztendlech, mee et ass einfach nëmmen, datt mer eng Kéier, eng Kéier den, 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 eng Kéier am Plus hunn an eng Kéier am Minus hunn. Awer okay, wann s de elo den Delta kucks. Wou mengs de? Nee, do ass, do ass een. Ja, ja, ech hu gesinn, ja. No. Dee muss op alle Fall bestoe bleiwen. Mir waren am Intérêt extra. Dee muss bestoe bleiwen. En huet eis dat och erkläert. Do ass just nëmmen de Mail. Dat ass jo, nee, do ass net den Detail mat derbäi. Well mir mussen do iergendwéi nach en Terrain, Mauere bauen hannen. War dat net mat de Maueren, déi Saach? Dat war déi mat déi Saach mat de Maueren, déi nach mussen hanne gebaut ginn, fir dat ze stabiliséieren. An dofir muss dee Poste bestoe bleiwen, dee Budgetsposten. Dee Budgetsposten ass deen am Ordinaire. Déi ass jo dann am Budget ordinaire. An dat anert ass jo extraordinaire, ne? Dat ass Dat ass extraordinär, genau. Déi, genau, dat ass richtig, genau. Dat ass, dat ass d'Äntwert och effektiv. Mir maachen eng Kéier, genau, esou ass et. Mir hunn déi, déi Recette théorique, esou nennen se dat, Recette théorique, déi ass am, am Budget extraordinaire mat 3,8 Milliounen an dann déi Dépense théorique, théorique, pardon, ass och am Budget extraordinaire an d'Sult, dat ass déi, déi am Ordinaire bleift, genau. Sou ass et. Ok, da musse mer elo wahrscheinlech och dann zwee Votten huelen, well et sinn jo zwee verschidde Posten. Jo, genau, genau. Mir mussen eng Kéier déi, an zweemol an dem Ordinären, also an dem Extraordinären. Genau. Ok. Just well mer hei op deem Poste sinn, dass och am Dossier steet och en Acte notarié dran, dee mer dann och bestëmmt eng Kéier elo op den Ordre du jour hunn. Mir haten eng Kéier och no dem, no dem Remembrement gefrot, well déi Convention de remembrement, ech hunn nämlech zréckgekuckt, déi hu mer schonn 2018 gestëmmt, am September 2018, an do war ee Moment och d'Diskussioun, dass dat géing daueren, dass do vläicht Schwieregkeete wäre um Niveau vum Notaire. Wéi wäit si mer dobäi? Well dat heiten, dat blockéiert eis jo awer an den Och der Gäert, bis dass mer och do kënnen ufänken, Autorisatiounen erauszeginn. Si mer, si mer prett, fir deen Acte notarié ze ënnerschreiwen oder ass e schonn ënnerschriwwen? Genau, den Akt, also ech mengen, den Notaire huet seng Zäit gebraucht, fir den Acte de remembrement fäerdeg ze maachen. Den Akt, deen hu mir hei scho gestëmmt an och, et ass ënnerschriwwen, et ass an den Intérieur gaangen an Mir waarden op d'Approbatioun vum Intérieur. An ech mengen, dat ass opgrond vun deem heiten. Den Intérieur huet net dat do verstanen. Dofir hätt gär den Intérieur deen heite Vott, fir datt si endlech deen Acte notarié approuvéieren. An da kënne mer endlech weiderfueren. Dat ass wierklech extremst komplizéiert. Dat do ass genau deen Deel. Dofir, dofir krute mir d'Approbatioun vum Akt, vum Notärsakt krute mer net, deen awer scho Méinte bei hinne läit. Jo. Ok, domat all Fro gekläert. Da giff ech fir d'éischt mol eng Kéier déi Recette théorique vun 3,8 Milliounen am Budget extraordinaire zum Vott stellen. Wien ass domat d'accord? Merci. An dann dono d'Dépense théorique am Budget extraordinaire vun 3,2 Milliounen. Wien ass domat d'accord? Voilà, dat sinn dann déi zwee Votten an domat hu mer dann och déi richtig Soult am Ordinären. An dann dee letzte Punkt, wat de Budget ubelaangt. Dat ass en Approbation d'un nouveau crédit au chapitre des recettes ordinaires pour la location d'un restaurant. Dat ass eisen, eis Pizzeria hannert, hannert der Gemeng, déi mer, déi mer elo kaf hu, wou mer elo e Locataire fonnt hunn. An do hu mer dann nach, ech mengen, mir haten, Dir hat den Dénge gesinn, oder nee, Dir kënnt eréischt, pardon, 1.500 Euro froe mer dofir de Loyer an do rechne mer mat zwee Méint Loyer, well dee mécht elo nach d'Transformatiounen an dee fänkt dann eréischt u vum éischten November un ze bezuelen. Bis jetzt just zwee Méint dëst Jar Loyer an dann, an dann giff dat dee Moment 3.000 Euro ginn. An dat hu mer och am Budget net virgesi gehat an dee misse mer awer elo dofir och stëmmen, datt mer déi Suen och kënnen richteg verbuchen. Sou, wien ass domatten d'accord? Gi ech dem Vott dat zum Vott stellen. Ass och unanime. Merci. Gutt, da komme mer bei de Punkt 3. Nodeem dat elo mat den, mat den Zuelen an der Rei ass, mam Budget an der Rei ass, kënne mer dann och elo de Bail commercial zum Vott stellen. Dat ass also de Punkt 3.1, ass de Restaurant situé dans la rue du Haut-Ruisseau, dat ass eben eis Pizzeria hannenaus. Mat 1.500 Euro an ab ab den éischten eeleften. Fro, jo. Bei där dote Surface wosste mir net, wéi grouss dat ongeféier ass, well dat steet nämlech lo net am Kontrakt selwer dran. An Bon, 1.500 Euro sinn eis an enger éischter Phas sinn eis relativ wéineg virkomm. Ech mengen, et ass do wichteg, dass, vue dass dat der Gemeng elo gehéiert, dass dat weider exploitéiert gëtt. Mir hunn awer och gesot, dass mer natierlech als Gemeng och mussen oppassen, well mer grad am, am Kär vun Iechternach vill Restauranten hunn, dass mer, wa mer als Gemeng esou eppes verlounen, dass mer keng Concurrence déloyale provozéieren. Dowéinst hu mer eis déi Remarque hei opgeschriwwen. Dat heescht net, dass dat net gutt ass, dass dee Restaurant verlount gëtt, mee mir sollten als Gemeng awer dorobber oppassen, och vis-à-vis vun deenen anere Commerçanten an Proprietären, déi esou Surfacë verlounen. Jo, ech hu gekuckt, effektiv sti keng Quadratmeteren dran. Ech kann awer och elo net soen, wéi vill Quadratmeter et sënn. Ech mengen zwar elo net, datt 1.500 Euro e Loyer dérisoire ass oder ze vill déif. Ech fannen au contraire fannen ech verschidden aner Loyeren, wann ech héiere vu verschiddene Commerçants, déi musse bezuelen, fannen ech fannen ech net an der Rei. An ech sinn der Meenung, Et soll een leben, leben lassen an ech si frou, wann, wa mer, wa mer en Restaurateur hunn, deen, deen, deen um Enn vum Mount och Sue rechnet an, an deen lach, lachenden Mundes aus sengem Déngen erausgëtt, wéi een, deen déi ganz Zäit Waasser beim hei, hei stoen huet an, an deen net laang packt an dann hues de permanent gewiesselt. Also, et ass elo keng, et ass keng Premium Loqué, also Situatioun, do muss ech schonn opsiche goen. Also ech wär einfach nëmme frou, wann dat do géif fonctionnéieren. Et war elo laang näischt do an mir hunn och net direkt ee fonnt, dat muss ech och nach soen. Ech mengen, mir hunn dat do enger Agence ginn an deen huet relativ awer eng Zäitche gebraucht. Also et stung awer elo eng Zäitchen eidel. Also esou Da verzichten ech léiwer op soen op 500 Euro de Mount manner ze kréien als Gemeng wéi do mengen op iergendengem Niveau wëllen ze spillen, deen a mengen Aen net méi ganz korrekt ass. Verschidden, verschiddener, ne? Bon. Ech mengen, d'Carole. Jo, ech wollt just dozou soen, ech mengen, et ass jo relativ kleng, et ass och net eng Méiglechkeet do eng grouss Terrass ze hunn an et ass awer eng kleng Gässelchen, déi leider, wa se net besat ass, eng däischter an net esou schéi Gässelche kann, awer ganz schéi ka ginn, wa se belieft ass. A vun dohier fannen ech, dass dee Loyer awer ganz ugepasst ass. Du has eis eng Kéier erzielt an engem Gemengerot, dass mer onbedéngt ee wëllen dohinner, deen och wierklech Pizzeria mécht, wéinst deem Uewen, deen dran ass. An dat ass dann och elo de Fait. Ok, merci. Jo, dat war, dat war fir mech e wichtege Punkt. Ech mengen, Holz-Pizzasuewe kritt een net méi geneemegt, wann een neie wëll ee maachen. Awer déi, déi do sinn, déi, déi dierf een nach benotzen. An dofir, well do ass een, an dofir hunn ech och deen, deen der Agence déi dat, deen den, den aneren, den neie siche gaangen ass, hunn ech gesot, dat ass extrem wichteg. Si soll, de Fokus soll op, op de Pizza sinn. E ka soss nach maachen, wat e wëll, mä awer soll op d'mannst déi holze Pizza maachen. Dat ass, dat ass, dat ass Bestand vum Kontrakt eigentlech gewiescht. Jo, jo, deen, deen, deen huet als Pizzaiolo geschafft, deen huet Erfahrung domat an mir haten och verschidde Saachen do gesinn. Also ech mengen, datt deen dat elo gutt mécht. Mee du machs eis nach eng Fro. Nach kuerz dann. Ech mengen, et ass jo net, datt mir hei géint déi lei Saach sinn, mee et geet jo och drëm ze wëssen, wat ass hei an Iechternach den Duerchschnëttswäert, deen dee muss bezuelt gi fir esou eng Aart vu Commerce. An dann ass et net, datt mer vläicht ëm 200 Prozent do derniewent leien. An et ass just dat, well op där anerer Säit kafe mer jo och Saachen an, och Commerce a sou, an do bezuele mer ewell wesentlech méi de Meter carré pro Mount. Jo. Ok, gutt, da géif ech dee Contrat de bail zum Vott stellen. Wien ass domat d'accord? Unanime. Merci. Dann den 3.2, dat ass eng Surface commerciale, déi mir lounen. Dat ass am Kader vun eisem Shoppingprojet. Ech wollt awer net weider drop agoen. Ech giff elo Iech eng invitéieren op eng Aarbechtssëtzung vum Shoppingprojet, fir Iech eng Kéier genau d'Detailer vum Shoppingprojet ze soen. Just esou vill, Mir hunn elo eng mëttlerweil 17 Betriber, also Firmen, déi Interesse hunn a mir hunn elo ee schrëftlech A mir hunn am Moment keng, keng, keng Surface commerciale. An dat ass elo e bëssen de Problem, well mer, well mer déi SA nach net, also déi Echternach Shopping SA nach net gegrënnt hunn, datt mer elo mussen deen, deen dote Bail iwwert d'Gemeng maachen. Déi soll awer dann herno vun der Shopping SA iwwerholl ginn. Voilà, dat ass dozou. Fro? An deem heite Fall ass jo dann d'Situatioun anescht. Hei ass d'Gemeng, déi bei engem Privatmann eng Surface commerciale lount. An hei ass awer e Problem um Niveau vum Contrat de bail an dowéinst musse mir eis hei enthalen, well et ass immens onprezis, wat am Kontrakt, ëm wat et geet. Et geet ëm 53 rue de la Gare. Do ass aktuell, et steet mol net dran, dass et ëm eng Surface commerciale geet. An normalerweis an engem Bail commercial muss awer d'Affectatioun muss an de Kontrakter drastoen. Aktuell ass do e Coiffer respektiv en Institut de beauté op deenen Adressen. Wann dat elo de Shopping betrëfft, da muss ech d'Fro stellen, ob déi, ob déi Commercen, déi elo an deenen op deeër doten Adress sinn, ob déi elo a Fro gestallt sinn, eventuell duerch e Shopping, wou dann eppes anescht kéint dohinner kommen. Do ass och net kloer, wat et fir eng Surface ass. Dat heescht, ass et elo déi ganz 53 rue de la Gare, Rez-de-chaussée, et steet am Fong just do un immeuble, le rez-de-chaussée de l'immeuble. An dat ass awer ganz, ganz onprezis, soudass mir eis hei enthalen, well, well et onkloer ass einfach am Dossier. Jo, dat deet mer leed. Ech hat net geduecht, datt dat 53, datt dat déi selwecht Adress ass wéi déi doten. Also dat sinn net, dat betrëfft net déi Geschäfter, wou eppes dran ass. Dat ass dat Dénge wat nach eidel steet. An zwar do war do eng fréier eng Bank dran. Dat ass lénker Hand dovunner. Dat steet am Moment eidel. An dat, wou eppes dran ass, dat, dat interesséiert eis net. Mir ginn net, net eppes lounen, wat, wat besat ass. Hei ass eppes, wat eidel steet an zënn effektiv wat gefeelt huet. Mir hunn den awer nach eng Kéier jour gesat. Dir kënnt kucken beim Séance-Programm, dat Surface commerciale ass eng Surface commerciale vun 245 Quadratmeter. Dat geet, ass net ganz breet an der, an der Entrée, mee dat geet ganz déif hannen, hannenausser. An dat ass eppes, wat eidel steet, ganz kloer. Dat ass ëmmer, dat ass jo den Objet vun deem Ganzen. Mir kucke kucken, eidel Flächen iergendwéi ze beliewen. A mir hunn eng schrëftlech Zouso, ech soe lo haut keen Numm, wéinst der öffentlecher Sëtzung, mee an der Aarbechtssëtzung soen ech Iech, ween deen, deen, deen drun interesséiert ass. A mir mussen einfach elo ufänke mat, mat besetzen, soss komme mer och net, net domatter un. Dat ass Ding. Mee den effektiv den Bail, de Contrat de bail, hei, hei hat mer, hei si mer net iwwer eng Agence gefuer, hei si mer, hu mer direkt mat dem, mat dem Proprietär verhandelt an hien hat eis relativ wéineg Informatioune ginn an dunn hunn eis, eis Leit esou gutt wéi méiglech e Kontrakt zesummegesat. Wéi gesot, et ass net den definitive Kontrakt fir eis, well dee Kontrakt, mir kucken einfach déi Fläch elo ze huelen, fir de Kontrakt mat, mat där Firma ze maachen an dann gi mer dat esou séier wéi méiglech a mir hunn och do elo e Rendez-vous am Ministère de l'Intérieur, mir hunn hinnen och schonn Informatioune geschéckt an och mam Ministère de l'Économie, fir, fir datt, datt mer elo awer do konkret ginn. Et ass, et iwwerschneit sech elo e bëssen, et ass e bëssen onglécklech, mee et ass leider esou. Jo, mir wäerten eis och an dësem Vott enthalen, an zwar ganz einfach, well mer de ganze Projet Cité Shopping a Fro stellen. An dofir waarde mer dann elo mol, wat mer dann an der Aarbechtssëtzung alles virgestallt kréien. Mee op dësem Punkt wäerte mir eis dann och haut enthalen. Ok, wa soss keng Wuertmeldungen sinn, géif ech deem dee Contrat de bail zum Vott stellen. Wien ass domat d'accord? A wien enthält sech? Ok, dat sinn dann 5 Enthalungen. Da komme mer bei de Punkt 4. An Ben, ech kann dir d'Wuert ginn. Hei geet et ëm d'Reglement, wat den Iechternacher Séi an de Park betrëfft. Dir wësst, dat am Fong geplangt war, fir am August de Séi opzemaachen als Badegewässer. Dat ass elo leider nach net de Fall gewiescht, dat mer konnten opmaachen, well mer dat Reglement hei musse stëmmen, einfach fir ons ofzesécheren, wann eppes sollt geschéien, dat mer do kee Feeler maachen. Ech weess net, ob Der ob Der et gelies hutt, et vläicht e puer Punkten erausgepickt, wat d'Badegewässer ugeet. Dat heescht, d'Badesaison ass am Fong geplangt vum éischte Mee bis 30 September. An d'Schwammen ass erlaabt vu 7 Auer moies bis 10 Auer owes. D'Schwammen ass op eege Gefor. Dat heescht, et ass elo keen, kee Schwammeeschter do, deen eng, eng Surveillance vun deem ganzen Areal mécht. Et ass verbuede fir Feier ze maachen, et ass verbuede fir ënner Alkoholafloss schwammen ze goen oder aner illegal Substanzen ze huelen. Voilà, dat sinn déi Haaptpunkten. Ech menge mir musse kucken, datt mer ons ofsécheren, datt mer konform sinn, korrekt sinn. Dat heescht, wa mer dat Reglement elo stëmmen, kënnte mer gëtt et ausgehaang. Dat heescht, mir kënnten an 3 Deeg kënnte mer de Séi opmaache fir ze schwammen. Ech weess net, ob dat elo nach vill Wäert huet fir déi, fir déi 10 Deeg. Et, d'Wieder wäert och net méi matspillen. Dir wësst, dat mer geplangt hunn, fir dat Badegewässer a verschiddene Phasen ze maachen. Et si momentan sinn, ass e Steeg do an zwee Inselen, déi gi lo nach mat Holz beluecht. D'Dusche sinn um Gaang gebaut ze ginn, déi missen och lo gläich fäerdeg sinn. Dat heescht, mir kënnte lo op der Adventure Island kënnte mer lo opmaache fir ze schwammen. Do hu mer alleguer d'Genehmigungen, fir do da lo kënnte lasszeleeën. Et ass awer och geplangt, fir dat a verschiddene Phasen ze maachen. Ech mengen, d'Fro vun deene Grénge war gestallt ginn, wat da lo nach alles muss gemaach ginn fir déi Phas zwee an dräi. Do ass et esou, dat Phas zwee an dräi, dat ass deen Deel bei der Jugendherberg a bei der Fëscherinsel. Do ass et och geplangt, fir da Stegen an d'Waasser ze zéien. Dat kréie mer momentan leider net erlaabt, well dat nach an der Zone de verdure ass. Dat heescht, mir däerfen do déi Stegen net um Bëton befestegen. Ech kommentéieren dat Lo net, mee ech mengen am Kader vum PAG hu mer jo ugefrot, fir dat Ganzt an d'Zone de loisirs ëmklasséiert ze kréien. Wann dat de Fall ass, da kënne mer och mat der Phas 2 an 3 lassleeën. Voilà, ech mengen dat war dat, wat ech nach wollt. Drun denken. Jo, dozou kann ech eigentlech just soen, du hues gesot, mir haten eng Fro gestallt, dat war am Gemengerot vum 18. Juli, ob mer alles hätten an do krute mer d'Äntwert, mir wären esouwäit prett, mir wäre gutt opgestallt an et géif nom E-Lake lassgoen. Dat ass och grouss an der Press ugekënnegt ginn an dat heescht, hei notéiere mer eigentlech just, dass mer net prett waren. Du sees, dass verschidde Couacken elo dra waren, déi s de vläicht dee Moment nach net wosst, mä Deen heite Papeier, deen huet jo da manifestement gefeelt gehat. Dat heescht, datt mer elo net méi brauchen opzemaachen, dat schéngt mer kloer ze sinn. Mee dat heescht, alles, wat elo déi Phas zwee an dräi, déi gëtt dann elo dëst Joer nach fäerdeg gemaach, fir datt mer d'nächst Joer dann prett sinn, oder wéi? Ech hunn ni an der Press gesot, dat de Séi nom E-Lake giff opgoen. Ech hu gesot, e giff am August opgoen. Dat ass esou, wéi et dann interpretéiert gëtt a wéi s du et och esou hei duergestallt hues. Ech hunn dat, ech hunn ëmmer gehofft, ech si lo siwe Jar amgaang mat deem Projet, siwe Jar. An ech si lo frou, datt mer wierklech lo endlech op deem Punkt ukomm sinn, wou mer soen, mir hu lo alles an et ass mir elo egal, ob et August oder September ass. Ech mengen, mir si lo prett, fir dat doten ze maachen an ech mengen, datt dat eng super Saach fir Iechternach ass. An ob dat lo de 14. August war oder de 15. September, dat ass mir am Endeffekt esou laang wéi breet. Vum Prinzip hier fanne mir dat gutt, dass mer hei e Reglement hunn, wat eis och ofséchert par rapport och zu de Leit. Ech mengen, dass et onofhängeg vum Reglement awer och wichteg wäert sinn, fir um Site awer déi eng oder déi aner Indikatiounen och par rapport zu dësem Reglement och onbedéngt opzehänken an och notamment verschidde Plaze beim Séi, wou een dann awer net soll rasprangen, onbedéngt muss indiquéieren, well ech hu mer soe gelooss, dass wéi den Séi déi éischte Kéier zu engem Badegewässer gi wär, do wär och do Incident gewiescht. Dat heescht, mir mussen awer trotzdem, och wa mer heimadder vläicht eng gewësse Part de responsabilité un d'Leit ofginn, awer trotzdem op geféierlech Plazen onbedéngt hiweisen. Ech hu mer einfach e puer Extraiten hunn ech mer notéiert, fir nach e puer Froen ze stellen. Et ass, d'Visiteure si gebueden, fir hiren Offall ze triéieren. Wa mer d'Visiteuren dat froen, da musse mer eis op dem Site och opstellen, dass en Tri och kann do stattfannen. Mir hu Poubellen um Site, mee ech mengen, dass dat awer vläicht da kéint nach ausgebaut ginn, wa mer hei effektiv eng Obligation de trier les déchets hei en place setzen. Dann ass eng vun den Interdictiounen déi, dass een näischt däerf wat kloer ass, an de Séi schmäissen, awer och net Materialien am Séi am Séi hunn, déi kéinten nocif sinn. Ech mengen, ech hat déi Fro schonn eng Kéier gestallt, ech wosst d'Äntwert awer net méi genau. D'Leit wäerte jo awer hei och am Summer mat mat Sonnecrèmen an de Séi goen, an et ass jo elo kee Risegewässer, ech weess net, wat esou eng Sonnecrème op, also Sonnecrèmen vun de Leit, wat déi an engem an engem Séi vun awer nëmmen ee Meter 80 maximal, mengen ech, mengen ech, ausmaachen. Oder däerf een da keng Sonnecrème hunn? Dat war am Fong d'Iwwerleeung, déi ech, déi ech hat. Et ass och gesot, dass, wat ganz, wat, wat ganz richteg ass, well mir hunn ëmmer erëm dee Problem an Iechternach, dass d'Leit, déi mat Hënn ënnerwee sinn, hiren Hondsdreck vun hire Hënn net oprafen. An hei ass eng kloer Indikatioun, eng Obligatioun dran, dass et Plaze ginn, wou déi Sachete kënne geholl ginn an dass d'Leit dat och sollen oprafen an datt se et sollen an d'Backe maachen. Hei och nach eng Kéier d'Indikatioun, Mir hunn där där Plazen och um Séi, dass mer där genuch hunn, fir dass net herno gesot gëtt, Bon, ech hunn elo net fonnt, wou ech kann eng eng Tut hunn, fir dat dran ze maachen. An dann nach e leschte Punkt, Et ass en Artikel dran, dass eng kann eng Navigation vun Embarcations non motorisées maachen um Séi, an do stinn da Kanuen dran, Planches à voile, Pedaloen, Stand-up paddles, an do ass d'Fro bei eis opkomm, ob een dann och kéint op de Séi, reng theoretesch op de Séi goen an do säin eegent Material um Séi benotzen, fir kënnen do seng Activité nautique kënnen ze maachen, oder ob ee just kann déi notzen, déi um Séi och ugebuede ginn. Ech äntwert der direkt op deen, op dee leschte Punkt. Jo, du kanns däi Stand-up-Paddle matbréngen an do dermat op de Séi goen. Dat sinn och lo schonn Leit, déi dat maachen. Bon, de grénge Schapp, dee bitt dat natierlech och, och un, wou s de dat kanns léinen, mee du kanns däin eegent Material matbréngen. Wat d'Trenne vum Müll ugeet, do ass et esou, dat de Feeschter lo schonn Poubellen do huet mat, mat Glas an esou a mir wäerten dat sécher och weiderféieren, fir de Leit dann d'Méiglechkeet awer ze ginn, fir dann hire Müll do propper ze trennen. Sonnecrème, ech kann dir net drop äntwerten, wat fir een Impakt dat huet, wa lo do d'Leit, mir wëssen, dat ass schwéier ofzeschätzen, wat lo geschitt, wann Ech weess net, kommen 1.000 Leit, kommen 100 Leit, wéi vill Leit sinn do dervun agecremt, wat fir een Effekt huet dat op d'Waasser? Natierlech wär et besser, wann d'Leit sech net giffen acremen, dat ass, dat ass kloer, mee wat dat elo en Impakt op déi Waasserfläch vu 27 Hektar huet, kann ech dir, kann ech dir net, net drop äntwerten am Moment. Vläicht just nach eng Äntwert op eng vun denge Froe fir den Accès. Mir wäerten den Accès mat Pontonen regléieren. Et ass u sech net geduecht, datt d'Leit iwwert d'Bergen, egal wou, konterbont eraginn. Mir hu ganz kloer Pontonen, déi schonn do sinn, wou nach mussen holzen Placken drop kommen. Dat ass den Haapt, dat ass déi eng Méiglechkeet, wou ageet, respektiv an enger zweeter Phas, an dat wësse mer net, ob mer dat scho fir d'nächst Joer fäerdeg hunn, gëtt nach op verschidde Plazen esou Sandplagë gemaach an iwwer déi kanns de eragoen, mee du kanns soss net duerch d'Heck eragoen. An dat ass, dat ass ganz kloer, dat gëtt schonn kloer definéiert, wou den Accès an d'Waasser ass, fir datt do näischt, näischt geschitt an och kee sech wéideet. Ech hunn eng Fro zum Park. An zwar, ech mengen, dat ass elo eng Kéier hei ugeklongen och, a mir schreiwen hei als Artikel 4, Cyclistes doivent utiliser les pistes cyclables. An d'Piste cyclable, dat ass genau déi selwecht, wou och d'Leit spadséiere ginn. Do gi se sonndes, se komme vun uewe erof, se kommen och vun ënnen, d'Vëloen, an da kommen D'Leit mat de Kanner, se komme mat de Kannerkutschen do an do hate mer wëll eng Kéier gefrot, wann elo alles géing nei aménagéiert ginn, ob dat méiglech wier, fir da vläicht eng separat Pist dohinner ze setzen, well et ass effektiv geféierlech an et sënn och ewell kléng Incidenten do virkommen. Dat ass deen ee Punkt. An deen zweete Punkt ass mat Aire de jeu an Espace sportif. Do geet moies dann um 7 Auer un, heescht et do, mee zum an och vum éischte Mee an zum Beispill den Tennis, dee misste jo wuel e bësse méi fréi ufänken. Déi fänken normalerweis ëmmer den éischten Abrëll un. Do misst dann wahrscheinlech de Buergermeester eng Sondergenehmigung oder eppes ginn. Ech mengen, do vermëschs de elo zwou Saachen. Dat eent ass d'Badegewässer, dat anert ass. Nee, hei steet an Ärem Reglement steet uewen souwuel Park wéi och Centre récréatif et Parc municipal. An dofir ass déi Punkten hei, déi sënn jo fir déi zwou Saachen. An. Jo, da muss man, muss man dat ewe do upassen. Mee wat elo, wat elo d'Piste cyclable ubelaangt am Park, also ma muss man elo mol kucken, wat an der, aus der Étude historique erauskënnt. An da muss man kucken, wéi, a wéi eng Richtung datt eppes soll am Park geschéien. Awer um ieweschten Deel, also vun, vun, vun der aler Gare oder vun der Schoul un bis, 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 op d'mannst bis bei de Pavillon, do hu mer awer nëmmen ee Wee. Also do muss mer awer kucken, datt mer mat deem enge Wee eens ginn. Do kënne mer net, net en zweete Wee maachen oder héchstens e Stréch zéien, wou ee seet, riets, riets a lénks. Jo, dat ass, ass schwierig. Ech soen einfach, dat ass ëmmer e bëssen, Dass ee vis-à-vis vun den anere respektéieren, esou wéi d'Autoen d'Vëlosfuerer solle respektéieren, sollen herno d'Vëlosfuerer d'Passante respektéieren. Et ass ëmmer deen, deen, deen méi schnell ass an dee méi luese respektéieren. Also dat geet awer op ville Plazen. Also an och, och wann s de herno weidergees a Richtung Kläranlag, do hues de och net vill, vill Méiglechkeeten. Do muss, do, do begéine se sech och, ne? E bësse manner, jo. Et ass awer eng Piste cyclable, eng national, ne, déi do laanscht geet. A ville Länner, wann, wann et esou Mixzone sinn, da steet, well se ass jo ausgezeechent och, hein, am Ufank an zum Schluss als Piste cyclable, do geet et heiansdo duer, wann e, wann e Schëld steet, Respectez les uns les autres oder dat kéint een dee Moment, Jo, dass dass einfach, dass hei gi mer eis e Reglement an wann s de sees, du zeechens se an a wann dann eppes geschitt, jo, et ass fir sech eigentlech eng Handhabung ze ginn, gell, wann eppes geschitt, dorëms geet et, gell, wann s de elo. Mir hunn ee Reglement gemaach fir déi zwou Plazen. Um Séi hu mer kloer getrennt, do hu mer de baussechten Tour ass de Vëloswee an de bannenzten Tour ass de Foussgängerwee, do ass et kloer. Am Park ass et leider net iwwerall ganz kloer. Jo, effektiv, vue datt déi zwee zesumme sinn, hunn ech am Fong just eng Fro. Dat heescht, bon, dat ass zwar jo kee Badegewässer, mee et gëtt jo och beim Park déi Plaz, wou d'Leit an d'Waasser ginn. Ass dat dann och mat geregelt oder kënnt do nach eppes Spezielles, wat d'Sauer ugeet? An dann einfach just generell, mengen ech, well s de gesot hues, Also ech mengen, et si sou vill Joer, wou s dru schaffs, effektiv, mengen ech, kënnt et dann net méi op d'lescht Zäit un. Ech mengen, et ass einfach e grousse Succès, datt mer esou wäit sinn. A virun allem och fir den Tourismus, mengen ech, gëtt dat doten ee vun de groussen Unzéiungspunkten, also fir déi ganz Regioun mat. Dat do ass jo, an, an dowéinst sinn, ass et natierlech och gutt, datt esou e Reglement do ass, fir datt e groussen Deel vun deene Problemer scho geregelt sinn, déi potenziell kéinten entstoen. Mee dowéinst also deen eenzege, déi eenzeg Fro, voilà, wat den Accès zur Sauer do ugeet. An dann awer natierlech, jo, De Marcel, ech mengen, dat ass oft scho gesot gi mat de Vëloen, datt ee vläicht effektiv do drun denkt, fir eng Kéier esou eng Anzeechnung ze maachen. Mee dat kann ee jo nach vläicht separat kucken. Also dat betrëfft d'Sauer ganz sécher net. Also do géife mer eis net erlaben, fir do offiziell eng Genehmegung gi fir dran schwammen ze goen. Dat ass, d'Leit ginn do dranner, mee dat ass net, datt et offiziell esou, datt Dir gitt hei schwammen goen. Op déi aner Säit um Camping ass ass et d'selwecht, ne? Mee dat Badegewässer ass definitiv just de Séi. Mengen Informatiounen ass et och verbueden, fir an d'Sauer schwammen ze goen. Mengen Informatiounen no ass et besser net an d'Sauer schwammen ze goen, well ech hat elo de Fall vun engem Här, deen an d'Sauer schwamme gaangen ass, dee Salmonellen hat. Deen ass um Kierchbierg gelant. Jo, well den, well de Mars och elo de Volet Park ugeschwat huet, well den, d'Reglement liest sech haaptsächlech, soen ech mol, méi elo en vue vun dem Séi. Mee beim Park hu mer jo déi Situatioun, datt mer awer och ëmmer musse Récksprooch huele mat dem Kulturministère. Dowéinst muss mer hinnen dat bestëmmt awer och zoukomme loossen. Am Kader vun dëser Prozedur. Dofir, ech ginn dervun aus, dass dat elo net gemaach ass, mee da maache mer et elo an da konforméiere mer eis. Mir sinn, mol eng Kéier si mer konform, dat heescht, mir hunn déi Saachen ugefrot gehat, mir hunn déi Saachen ugefrot bei der Santé a beim Intérieur an déi hunn dat alles positiv aviséiert. Ech wär och frou gewiescht, wann dat e bësse méi schnell gaang wär, wa mer d'leschte Gemengerot, mir hätten och kënnen leschte Gemengerot maachen, mee da wäre mer net konform gewiescht. Dofir ass et eben esou, datt et elo eben dann no der Vakanz gestëmmt gëtt, well mer eben den Avis vun, vum Intérieur a vun der Santé ofgewaart hunn. Voilà, dat ass. Ech hätt et och léiwer éischter gehat, mee. Mee ech, ech hu elo d'Kultur ugeschwat. Hu mer déi net gebraucht wéinst dem Park? D'Kultur hu mer elo net gebraucht. Mir ginn deenen dat awer weider. Wär wichteg trotzdem, well et de Park betrëfft och. Ok, dann giff ech elo mol dat eent Reglement zum Vott stellen. Wien ass mat averstanen? Dat ass unanime. An dann, Ben, hues nach en zweet Reglement. Dat zweet Reglement, do geet et ëm de Schoulhaff. Mir haten déi eng oder déi aner Relioun, Reunioun, mir hu reegelméisseg Reunioune mat der Police an d'Police huet ons am Fong dorobber opmierksam gemaach, mir wësse jo och, datt mer heiansdo Jugendlecher do hunn an déi dann do Knascht maachen an aner, aner Saachen, déi se net misste maachen. An d'Police huet am Fong keng richteg Handhab gehat, fir do ze intervenéieren. An wa mer dat Reglement elo huelen, wou dann drasteet, dat just Leit ënner 15 Joer sech dierfen do ophalen, ausser natierlech déi Leit, déi Befugnis hunn, wéi d'Schoulmeeschteren et cetera, huet d'Police elo eng Méiglechkeet, fir déi Leit do, fir hinnen souzesoen en Hausverbot oder wéi sees de dat, ze verdreiwen an an och dat et dann verbueden ass fir sech tëschent 22 Auer a 7 Auer do opzehalen. D'Police huet et gefrot, mir hunn et eng eng gutt Saach fonnt. Voilà. Ech hu mer d'Fro gestallt, also am Prinzip däerf ee jo och net an de Schoule selwer souwisou zirkuléieren als Baussestehenden, ob een et net hätt souguer hätt kéinten oder sollten erweideren op d'Entrée vun de Schoulen. Mee ech weess net, ob déi iwwert déi national Legislatioun mat ofgedeckt sinn, well dat, soen ech mol, dat gelung ass heiansdo, dat geschitt och heiansdo, soen ech mol, aux abords des écoles. Dat ass net onbedéngt nëmmen de Schoulerhaff, mee dat ass och heiansdo virun de Schoulen. Ech mengen, dat hate mer och hei bei der Primärschoul, éischter dann déi Säit, wou net onbedéngt de Schoulerhaff ass, soudass ech mer déi Fro gestallt hutt, ob een dat net ausweide kann op dorobber, fir dass een einfach évitéiert, dass op esou Plaze bei Schoulen Ecken entstinn, déi awer vläicht och geféierlech kéinte sinn, wat awer och dann net gutt ass bei Schoulen. Mir hunn dat do Reglement en vue vun der neier Schoul geholl an och un déi nei Schoul geduecht. Dat ass, do ass genau de Schoulhaff just virun der Entrée. Dat heescht, wann s de de Schoulhaff domat reglementéiers, hues de och d'Entrée vun der neier Schoul reglementéiert. Domat ass, ass dat doten an sech fir déi, fir dat dote Gebai brauche mer dat net, mä effektiv fir dat aalt Gebai hätte mer et besser gehat, et esou ze maachen. Dat stëmmt. Ech weess och, ech mengen net, datt et méiglech ass, fir d'Voie publique do ze reglementéieren. Mengen net dat dat du bass du dann op der Voie publique. Dat ass d'Entrée gewiescht, ne? Wann. Ja. Okay, wann do elo keng Froe méi sënn, da géife mer dann och nach dat Reglement vum Scholerhaff zum Vott stellen. Wien ass domat d'accord? Ass och unanime. Merci. Da komme mer bei de Punkt 5, Hall sportif provisoire. Den APD, mir haten e schonn eng Kéier gestëmmt, mee op enger anerer Plaz. Elo hu mer missen d'Plaz änneren. Do si verschidden Ännerunge komm, do si verschidde Saachen eigentlech och méi gënschteg ginn op där neier Plaz, wou mer et elo hunn, respektiv sinn op der aner, op der aner Saach sinn e puer Saach, e puer bësse Präisdeierecht erakomm. Mee letztendlech, wann Der déi zwee Devisë kuckt, ass et sensiblement dat selwecht. Mir leien nach ëmmer bei 8,2 Milliounen Euro. An de Planning ass deen heiten, deen hu mer haut nach eng Kéier bestätegt kritt, datt mer am Juni d'nächst Joer da solle bezuchsfäeg sinn. Dat heescht, datt vun dann un kann an der, an där provisorescher Sportshal am Bréil dann, respektiv um Terrain, nieft, nieft dem Futtballsterrain, kann Sport gemaach ginn. Voilà. Wuertmeldung? Dach, jo. Vläicht eng kleng Präzisioun, Du hues gesot, mir hätte schonn e Projet gestëmmt. Dat war en, dat war en Avant-projet sommaire light, dee mer gestëmmt hunn, well dat huet dee Moment schnell misste goen. An do ware mer och, meng ech, als Gemengerot ganz geschloss, well mer gesot hunn, et ass eng, eng Necessitéit fir eis Veräiner, dass mer schnell nees eng Infrastruktur stoen hunn, soudass dat nach keen Avant-projet détaillé war. Dat hei ass elo dann en Avant-projet détaillé an dee kënnt natierlech awer eréischt elo 14 Méint nodeems mer dat schlëmmt Héichwaasser haten. Ech menge mir hunn hei och schonn am Gemengerot driwwer geschwat, dass deen anere Projet iergendwann eng Kéier an d'Waasser gefall ass. Du has dat hei och relativ determinéiert, kënne mir elo mol soen, erkläert, firwat dat denger Meenung no, respektiv dem Schäfferot senger Meenung no an d'Box gaangen ass. Dat bedauere mir als Fraktioun, well eis Veräiner doduerch awer vill Zäit verluer hunn. A mir mengen, dass een den Dossier vläicht hätt missten e bëssen aneschters ugoen, dass een méi Kommunikatioun hätt missten un den Dag leeën, fir dass déi Diskussiounen, déi am Endeffekt de Projet zum Platze bruecht hunn, net entstane wären. Also dat, mengen ech, hätt ee kéinten évitéieren an eng Solutioun och fannen op deem aneren Terrain, deen duerchaus méi favorabel gewiescht wär, notamment fir de Schoulsport, fir dass manner grouss Distanzen hätte misste gemaach ginn. Wéinst de Veräiner ass et wichteg, dass mer trotzdem elo weiderkommen an et huet och elo dann iergendwann och net méi vill Sënn, fir dann zréckzekucken. Mee et war eis awer wichteg, dat hei nach eng Kéier ze soen. Mir stëmmen deen heiten Avant-projet détaillé, d'selwecht wéi den Avant-projet sommaire, dee mer am November d'lescht Joer gestëmmt haten, stëmme mer selbstverständlech mat, well et eebe muss virugoen a well mer och der Meenung sinn, dass et net duergeet mat der Sportshal vum Lycée, fir eis Veräiner komplett ofzedecken an der sportlecher Infrastruktur, déi déi do ass, och wa mer d'Sportshal vum Lycée elo geschwënn derbäi hunn. Bei dem Projet hei hoffe mer dann awer drop, dass mer elo dann une fois pour toutes wierklech lancéiert sinn, dass mer déi ganz Prozedur, soen ech emol, kënne bis zum Schluss goen, fir dass mer de Projet dann och kënne realiséieren an dass mer hei eng konsequent Ëmsetzung maachen, ouni weider, soen ech emol, Hürden, déi mer, déi mer musse goen. Ech hunn eng Rei Froen opgeschriwwen par rapport zu dem Projet, dee mir dann elo kritt hunn. Ech hunn d'Gefill, wéi wann et net genau deeselwechte Projet ass wéi deen, dee mer an der Avant-projet sommaire presentéiert kritt hunn. Et gesäit e bëssen anescht aus. A bei dem éischte Projet war nach en Architektebüro mat op de Pläng drop an et ass elo keen Architektebüro méi drop, mee just déi Firma, wann ech et richteg verstinn, déi eis den de Projet mécht. Duerfir d'Fro, Si mer elo op der Basis vum selwechte Projet oder ass dat elo awer en anere Projet? Dann ass am Dossier, hu mer e Planning kritt vun den Aarbechten. Do geet et awer direkt bei der Exekutioun un. Dat heescht, de Planning ass e bëssen an enger ofgespecktener Versioun. Et feelen och do am Excel-Sheet feelen e puer Linnen. Dat hu mer net richteg verstanen, firwat net, well souguer am Am Avant-projet sommaire light stung stung vill méi dran vun dem ganze Planning wéi lo hei an dem Avant-projet détaillé, wat awer dann dem Numm no sommaire détaillé eigentlech misst eppes bësse méi eppes bësse méi Grousses an eppes bësse méi Konsequentes sinn. Dann, wat d'Käschten ugeet, do steet am Projet, dass et, dass mer Équipements sportifs vun 117.000 Euro envisagéieren. Do ass d'Fro, Si mer do nach ëmmer a Kontakt och mat de Sportveräiner, fir hir Besoinen och ofzedecken? A wësse mer eventuell och schonn, wéi eng Sport, wéi eng, wéi eng Sportveräiner herno vun där, vun där neier Infrastruktur hei profitéiere kënnen? An dann en anere Punkt, deen och ganz wichteg ass, mengen ech, och fir d'Sportveräiner, dat ass, sinn d'Aménagements extérieurs. Do ass 180.000 Euro am Budget vun dem Projet virgesinn. An do ass eis Fro, ob do och mat den Aménagement vun engem Parking virgesinn ass oder ob dat einfach soss Alentoure sinn, well et gëtt och ëmmer natierlech bei esou Sportinfrastrukturen de Besoin, dass och Parkplazen derbäi sinn. Ech mengen, et gëtt souwisou de Parking, deen, de wëlle Parking am Fong, dee beim beim Fussballsterrain ass. Ass just deen elo virgesinn fir och d'Parkplazen oder ass nach eppes Zousätzleches do virgesinn? Dann geet aus dem Dossier ervir, dass huet missten eng kleng Analyse archéologique gemaach ginn. Do natierlech d'Fro, vue dass mer elo awer eis Erfahrunge gemaach hunn, ob dat eis elo net blockéiert an ob mer do am Fong elo derduerch sinn. An et ass jo och eng Autorisatioun vun der Gestion de l'eau do. Dat ass eng Autorisation sous conditions an do si relativ vill Konditiounen dran, wat Reewaasser, awer och wat Ofwaasser betrëfft. An do ass notamment, grad well, a mir kommen herno nach eng Kéier drop zréck, elo an deene leschte Wochen awer och nees an de Quartieren do ronderëm och Héichwaasser war, ass och d'Fro opkomm vun deene Leit, déi déi um Rabatt wunnen, ob elo déi Infrastruktur, déi Infrastruktur hei, déi provisoresch Sportshal, déi op dëse Site kënnt, ob déi eng Inzidenz kann hunn op den Oflaf vu Reewaasser, op den Oflaf vun Ofwaasser, well natierlech d'Angscht besteet, datt duerch, doduerch datt do eppes zousätzlech dohinner kënnt, quitte datt et eng provisoresch Struktur ass, datt do eventuell weider Schwieregkeete kéinten entstoe mat dem, mat dem Verleef vum Waasser, well mer eben nach eng zousätzlech Infrastruktur do am, op dem Site hunn. Dann ass am Dossier, dee mer kritt hunn, nach e Courrier dran vum Abrëll 22, deen nach den alen Emplacement betrëfft. Do misst ee vläicht kucken, datt een do sech à jour setzt an och déi Demande bei der SNSFP, dat ass déi, déi sech ëm d'Sécuritéit bei der Fonction publique këmmeren, datt ee sech do konforméiert an och déi Demande bei nach eng Kéier stellt par rapport zu der neier Infrastruktur vun der Sportshal. Mir hunn do nach den alen, déi al Äntwert hu mer nach am Dossier. Dann nach eng Fro par rapport zu wat elo hei virgesinn ass vun Energieversuergung par rapport zu deem heite Site. An eng lescht Fro, dass am Dossier, notamment bei der Konventioun mat de Proprietären, rieds vun engem Chemin d'accès an do steet steet drop, datt et ëm e Chemin d'accès permanent geet. An dat hu mer net richteg verstanen, well well et am Fong jo provisoresch eng provisoresch Infrastruktur ass a well do wou de Chemin d'accès hikënnt, mengen ech och herno d'Voie de délestage hikënnt. Oder kann een net e Chemin d'accès provisoire oder limité dans le temps autoriséieren? Firwat ass et e Chemin d'accès permanent? Dat si mol déi Froen, déi ech mer opgeschriwwen hat. Carole, ech bewonneren däin Däi Vertrauen a mäi, a mäi Gedächtnis. Mee ech hunn et schonn eng Kéier gesot, wann s de esou, wann s de esou vill Froen, ech mengen, et sinn der ronn 20 gewiescht, hannertenee stells an erwaarts, datt ech dann op all déi 20 Froen Äntwerte ginn, da muss ech dech leider enttäuschen. Ech wär der wierklech dankbar, wann s de mer heiansdo giffs Zäit gi fir drop ze äntwerten. Da kanns de déi nächst Fro stellen, da kann ech och eng Kéier doriwwer nodenken. Ech fänke mat der éischter Fro un, déi hunn ech mer verhalen. Ech, ech sinn ganz iwwerrascht, datt, datt, datt Dir am Dossier en aneren APS wéi en APD fannt. Ech hu se hei niewentenee leien. Dat ass exactement dat selwecht. Dat ass exactement de selwechte Projet. Et ass eng, mir kafe jo eng, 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 eng fäerdeg, eng modulär Hal, déi dohinner gesat gëtt. Dat ass näischt aneschters. Et sinn déi selwecht Pläng. Et sinn exactement déi selwecht Pläng. An et ass och alles genau d'selwecht. Hei ass den APS. Vum 28.10.2021 an hei ass den APD vum 8 September 22. Et sinn déi selwecht Positiounen, et ass de selwechte Projet pilote, ass Schréider Associés, Architekt ass Neptunus, mir haten do Theisen Architekt als Architekt, mee awer fir de Rescht ass alles, alles genau d'selwecht. Dofir wonnert mech, datt Dir op eemol vum APS an APD esou en Ënnerscheed gesitt. Ech gesinn, ech gesinn hei wierklech guer keen Ënnerscheed, wierklech guer keen. An dass, dass wéi gesot, eng Hal, déi mer bei Neptunus bestallt hunn deemools, an, an dass alles, dass alles tel quel just eben op en anert Emplacement gesat ginn. Also d'Pläng sinn déi, déi net genau déi selwecht sinn. Mee sinn, dat si fäerdeg Containeren. De Pläng, dat si Containeren. Dann hu mer am APS einfach aner Pläng kritt. Mee voilà, de Plang war net identesch dee selwechten am APS wéi an dem APD. Also ech gesinn et net esou. Fir mech ass et genau dat selwecht. Also et kann net anescht sinn, well et ass déi selwecht, déi Kon-, mir hunn se bestallt gehat dunn, dat war jo eise Problem, mir haten se du bestallt gehat fir op déi aner Plaz ze kommen, dat kann net anescht sinn, dat ass onméiglech. Deen, den, dozwëschen hunn ech verschidde Saache vergiess. Ech versiche lo mol op déi Froen ze äntweren, déi ech nach drun denken. Wat elo d'Problematik vum, vun der Iwwerschwemmung ubelaangt, mir haten, mir haten se jo geplangt, Hannert der Abtei, an do hate mer genau déi Problematik, datt mer hunn dierfe keng Waasserverdrängung maachen, duerfir hu mer déi metalle Konstruktioun, wou op déi metalle Konstruktioun d'Halen drop gebaut gëtt. An déi selwecht metalle Konstruktioun setze mer och elo do an de Brill, soudatt mer och do genau dat selwecht hunn. Dat heescht, wann do Waasser kënnt, dann ass dat Waasser ënnendrënner. Et gëtt also keng Verdrängung, et gëtt keng Verschlechterung vun der Situatioun, well dat war d'Oplag, fir am Kader vun der Abtei et ze maachen. Dat heescht, déi, an déi Konstruktioun hu mer och, déi metalle Konstruktioun hate mer och scho a Bestellung ginn, hate mer scho geliwwert kritt, wéi mer, wéi mer a sech dunn den, de Refus kruten, esou datt, datt do och keng Problematik ass. Wat elo den Accès ubelaangt, dat ass den Accès, an dat ass a sech den nächste Punkt eigentlech, mir, mir, mir setze wuel d'Hal op, op eisem Terrain, dat sinn, ech hunn Iech virdrun an der, ah nee, dat war an der Aarbechtssëtzung vum, Vum PAG, dat sinn 3 Hektar, de Bréil an den éischten Hektar, dat heescht zur provisorescher Busgare, wou de Parking ëmmer war, dat gehéiert dem Bauer Bollendorf oder der Famill Bollendorf plutôt. An déi zwee aner Hektar, dat sinn Gemengenterrainen. A mir bauen dat jo op eisem Terrain, dat heescht, dat sinn direkt un de Futtballsterrain ugegrenzt. An do ass dertëschent ass deen Hektar, deen eis net gehéiert. An dat ass den zweete Punkt, dat ass d'Famill Bollendorf, déi awer dermat d'accord ass, datt mer iwwer iwwer hiren Terrain fueren, fir déi ganz Konstruktioun dohinner ze setzen während der während der Opriichtphas, dat heescht déi fir d'éischt emol déi metalle Konstruktioun ze setzen an dann déi Containeren drop ze setzen, bis der fäerdeg ass. An si hu gefrot, sou dat ass an der Rei, an si hu gefrot, ob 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 deen deen Accès, dee mir do maachen, ob deen da kann definitiv sinn, well dat géif si nämlech arrangéieren, well si deen Terrain nach bewirtschaften, dat heescht mam Trakter hifueren, well da bräichten si nämlech net méi iwwert iwwert Si hunn eng metalle Konstruktioun fir iwwer d'Baach ze goen, well se och déi Terrainen hannendrun, déi dem Gretchen-Nina gehéieren, och bewirtschaften. An du hunn ech gesot, dass fir eis ass dat kee Problem, datt dat Déngen och nach bleift, en attendant bis eng Kéier herno eng definitiv eppes anesches an deem Quartier kënnt. Dat ass a sech d'Demande vun hinnen, dofir bleift dat. Sou, elo hunn ech awer e ganze Koup Froen tëschenduerch net beäntwert. Jo. Nee, nee, hei ass, hei ass, hei ass den Accès vun, vun, vun der Busgare erof, also vum, laanscht de Cactus, fir, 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 fir mat den Kraner, mat de ganze Konstruktiounen ze kommen, fir déi ze setzen, jo. Dat bleift fir si, just fir si, datt si, datt si hiren Terrain kënnen, méi einfach, nee, dat ass richteg, kommt vun der aner Säit, jo, jo. Ech hunn nach déi eng oder déi aner verhalen. Ah, okay, gutt. Kann ech villäicht drop äntwerten. Carole, du hues gefrot, wat fir eng Veräiner d'Hal wäerten notzen. Dat si genau déi nämmlecht Veräiner, déi och déi al Hal genotzt hunn. Ech soen de Volleyball, den Turnveräin, Judo, Dëschtennis, Fussball am Wanter, den Turnveräin, dee kann zeréckkommen. Et ass awer och esou, Si kënnen hir Traininger do ofhalen, mee wann ech elo zum Beispill d'Beispill vum Volleyball huelen, déi spillen an der éischter Divisioun, et si keng Gradinen do an där Hal. Dat heescht fir de Volleyball, da spillen déi virun Zuschauer, dat heescht déi wëllen dat wahrscheinlech och net. Dat heescht déi sinn och ugewisen awer dann nach ëmmer fir hir. Matcher dann zu Waldbëlleg oder esou ofzehale während der nächster Zäit, wat sécher net net glécklech ass, mee wou mer awer elo näischt, leider näischt méi kënnen drun änneren. Dat heescht, et wäert sech wahrscheinlech just villäicht, wann den, villäicht geet et nach fir de Ping-Pong oder esou, datt déi hir Matcher kënnen ofhalen, well do elo net, ech soen, 300 Zuschauer wäerte sinn, mee jo, et ass fir d'Traininger dann dee Moment. Ok, ech hat nach d'Fro gestallt par rapport zu den Aménagements extérieurs vun 180.000 Euro. Jo, dat ass just nëmmen d'Entrée-Situatioun, also vun, dat ass jo a sech Wisen oder Aker, an d'Entrée-Situatioun vun, fir an d'Hal. Dat ass net, an dann ass déi aner Fro, dat ass net fir nach Parkingen ze maachen. Dofir hu mer leider net, net genuch Plaz do. Dat ass net eisen Terrain. Wann deen een aneren Hektar eise wier, da kéinte mir deen nach notzen. Leider ass D'Parksituatioun nu wierklech guer net gutt. Dat ass, dat ass, dat ass nëmmen e Provisorium a mir hoffen, datt mer eben schnell an eng definitiv Léisung kommen. Et ass just, datt mer, datt mer einfach emol kënne Sport maachen, mee fir d'Autoen ass et äusserst problematesch, jo. Ok, dat heescht, datt d'Autoen, déi herno wäerten dohinner fueren, sech och esou parken, wéi am Fong d'Leit, déi op d'Fussballsmatcher kommen, am Fong laanscht de Fussballsterrain, respektiv soss an de Stroosse wou da gezeechent ass? Ok. Dann hat ech nach d'Fro gestallt par rapport zu der Energieversuergung vun dem Site. Wat ass do geplangt op där dote Plaz, fir d'Hal do mat Energie ze versuergen? Ech mengen, do ass am Projet mat dran ass eng Masuttsheizung, mengen ech, oder ass et eng Gasheizung? Gas, eng Gas, jo, eng Gasheizung. Déi ass, gëtt mat, mat där Hal matgeliwwert. Jo, dat ass leider fossil. Do hu mer leider keng aner Méiglechkeet. Dann hat ech nach d'Fro gestallt par rapport zu den archäologeschen Aarbechten, déi gemaach goufen. Sinn déi ofgeschloss oder? Jo, dat ass, dat ass virdru gemaach ginn an dat ass ofgeschloss. Do ass näischt, Gott sei Dank näischt fonnt ginn. An dann, dat kënnt Der Iech vläicht just opschreiwen, par rapport zu deem Dokument vun dem Sécuritéit niveau Fonction publique, dass een dat awer regulariséiert, well do ass am wierklech, dat ass e Bréif, dee sech nach op den ale Site betrëfft, fir dass mer do och richteg leien. Merci, mir maachen dat. Ech denken awer, datt et keen, keen Impakt huet, well et d'selwecht Pläng sinn. Mä mir kucken dat awer eng Kéier no. Ja. Jo, scho ganz vill Froen a ganz vill Äntwerten. Merci dofir. Ech wollt dann just nach dozou bäifügen, ech hat mer och dat opgeschriwwen mat eigentlech deenen Aarbechten, wou een elo scho gesäit, déi amgaange sinn. Dat sinn déi archeologesch Fouillen, huelen ech un, fir d'Leit ze berouegen, dass net ugefaange ginn ass, ier mer haut an e Vott ginn vum APD. Dat war déi éischt Fro. Déi aner do si schonn mëttlerweil drop geäntwert ginn. An dofir wollt ech awer just dann nach soen, dass mer och der selwechter Meenung sinn, wéi elo d'Carole gesot huet, dass mer dat hei natierlech matstëmmen, well et fir eis wichteg ass, dass mer korrekt Sportinfrastrukturen hunn an eis Veräiner net wëllen a Schwieregkeete, nach méi laang a Schwieregkeete bréngen. Mee mir stëmmen dat awer mat Bauchwéi mat, ganz einfach well mer vun Iech e bëssen en otage geholl gi sidd duerch d'Situatioun, déi Der eigentlech an eisen Aen provozéiert hutt mam Lycée an net ausgeschwat hutt, dass een hätt kënnen do aner Léisunge fannen, zumools wann och nach dono e Lycée op enger Diplomiwwerreechung seet, dass dass en anscheinend proposéiert hätt, dass déi gläich fäerdeg Lycéessportshal hätt kënnen eng Iwwergangsléisung sinn. A wann de Ben elo seet, dass souwisou och e puer Veräiner dës Hal net kënne benotzen, well se schlussendlech keng Gradinen huet, bon, dat ass elo, well s de elo gesot hues. Nee, ech hu just gesot wéinst de Matcher. Ah, vun de Matcher, okay. Vun de Matcher. Mee bon, wéi d'Diskussioun war, et war einfach fir och nach eng Kéier hei dann ze soen, datt mer net glécklech sinn, wéi dat alles gelaf ass an datt mer eis nach ëmmer Froe stellen, ob een do net hätt kënnen eng aner Léisung fannen, wann een do méi an d'Diskussioune gaange wären. Bon, voilà. Natierlech stëmme mir dëse Projet mat, à savoir, dass mer fannen, dass et wierklech keen nohaltege Projet ass, dass en net dat, wéi mer alleguerte scho gesot hunn, net glécklech ass par rapport zum Trafic an zum Wee fir d'Schoulkanner. Mee bon, wéi gesot, do si mer elo virum Fait accompli. Merci. Ok, gutt. Wa soss keng Wuertmeldung sinn, da giff ech den APD vun der provisorescher Sportshal zum Vott stellen. Wien ass mat averstanen? Dat ass dann unanime. Merci. Dann de Punkt zwee, 5.2 gehéiert a sech dozou. Ech hat virdru scho gesot, dat ass eng Konventioun ebe mat der Famill Bollendorf, datt se eis hiren Terrain zur Verfügung stellen während der Bauphas, also bis dat do opgeriicht ass an dann dono erëm fräimaachen. Ween ass mat där Konventioun averstanen? Ass och unanime. Merci. Sou, an dann komme mer. Ah, tipptopp. Komme mer bei Spezialist. Sou, moien alleguer. Den nächste Punkt ass dann de Pacte Logement. Do giff ech als éischt mat enger Kontextsetzung vum Pacte Logement ufänken. An zwar hat de Pacte Logement 1.0, deen 2008 votéiert ginn ass, kee Succès. Engersäits well en sech just op de Bevëlkerungswuesstum baséiert huet, awer och well d'Präisser weiderhi geklomme sinn a well ze wéineg abordabele Wunnraum entstanen ass an déi Wunnengen, déi entstane sinn, dann awer trotzdeem op de private Marché weider verkaf ginn. Wéinst der grousser Ufro u bezuelbarem Wunnraum huet de Staat dann decidéiert, eng Refonte vum éischte Pacte Logement ze maachen an esou ass dann de Pacte Logement 2.0 entstanen, deen 2021 ugefaangen huet an deen am Joer 2032 ennt. Et handelt sech heibäi ëm eng Strategie, déi iwwert 10 Joer geet. Et ass also e Partenariat zwëschent de Gemengen an dem Staat. An d'Gemenge kréien an deem Kader eng logistesch, awer och eng finanziell Ënnerstëtzung vum Logementsministère, andeems hinnen e Conseiller Logement zur Verfügung gestallt gëtt. D'Ziler vum Pacte Logement 2.0 sinn engersäits d'Offer vum bezuelbare Wunnraum an d'Lut ze setzen, Bauland an awer och eidelstoend Wunnengen ze mobiliséieren, respektiv och Liewens an Wunnqualitéit ze verbesseren. An deem Sënn huet d'Gemeng Iechternach den 30 des Néngten lescht Joer d'Convention initiale ënnerschriwwen. Domadden ass de Conseiller Logement erausgesicht ginn, fir an enger éischter Phas zesummen de PAL, de Programme d'action locale logement, zesummen auszeschaffen. Dofir sinn eis 180 Stonnen zur Verfügung gestallt ginn vum Logementsministère an déi Stonnen sinn dann och vum Ministère finanzéiert ginn. Dobäi kommen nach 60 Stonnen, déi mir zegutt hunn, fir alles wat Kommunikatioun an Informatioun ass. D'Zesummenaarbecht huet am Dezember ugefaangen an déi éischt Kick-Off-Reunioun hate mer am Januar hei op der Gemeng. Mir hunn eis dann och puer Mol am Service technique respektiv och am Schäfferot gesinn. Mir haten och eng Reunioun am Office social respektiv hate mer och eng éischt Aarbechtssëtzung am Gemengerot. Hei hat Dir d'Geleegenheet eis Är Remarken och ze schécken zu den Dokumenter. Merci nach emol dofir. An no Récksproch mam Schäfferot hu mir déi och weitestgehend agebaut. Am August huet dann de Logementsministère de PAL an d'Handlungsfelder pour préavis duerchgekuckt. Hei krute mir dann och kleng Remarquë vun hinnen zougeschéckt an nom Récksproch mam Schäfferot goufen déi och nach emol ugepasst, esou datt hei elo déi fäerdeg Dokumenter zum Vott virleien. Wat sinn dann elo genau déi zwee Dokumenter, fir déi ganz kuerz eng Kéier z'erklären? Den PAL besteet aus 5 Thematiken. Mir hunn eng Kéier alles wat Réglementation communale ass. Déi zweet Thematik ass dann Schafung vum bezuelbare Wunnraum. Drëttens hu mer Mobiliséierung vum Bauland. Eng véiert Thematik ass d'Verbesserung vun der Wunn a Liewensqualitéit. An zum Schluss hu mer nach eng Kéier alles wat Biergerbedeelegung, Kommunikatioun an Informatioun ass. An deem Dokument hu mer dann all Kéiers misse pro Thematik eng Bestandsopnam maachen vun der aktueller Situatioun op der Gemeng. Dono huet een dat Ganzt missen evaluéieren a fir schlussendlech kënnen dann déi Ziler zesumme festzesetze fir déi nächst Joeren. Aus dem PAL-Dokument sinn dann Handlungsfelder eraus definéiert ginn. Mir hunn insgesamt 6 Handlungsfelder festgehale mat 74 potentiell Projeten. D'Handlungsfelder wieren d'Entwécklung an Anstandsetzung vun de kommunalen Infrastrukturen, awer och d'Entwécklung vun enger Richtlinn fir d'Ëmsetzung vum PAL. En drëtt Handlungsfeld wier d'Verbesserung vun der Liewens a Wunnqualitéit. Véiertens hätte mer d'Mobiliséierung vum Bauland. Fënneftens hu mer Mobiliséierung vum Leerstand. An zum Schluss hu mer nach eng Kéier alles, wat Informatioun a Kommunikatioun ass. An deem Kader ass et haut och wichteg ze betounen, dass de PAL esou wéi d'Handlungsfelder keng definitiv Dokumenter sinn. Dat ass d'Resultat vun eiser éischter Zesummenaarbecht am Kader vun der Convention initiale. Déi Dokumenter kënnen weiderhin an Zukunft aktualiséiert a modifiéiert ginn, respektiv kënnen och Projeten all Kéiers bäigefügt ginn. Sou, wat geschitt elo haut nom Vott? Deen nächste Schratt ass et, den PAL an d'Deliberatioun ze ginn an en un de Logementsministère ze schécken. Dono kritt de Schäfferot den approuvéierte PAL zesumme mat der CMO, dat ass d'Convention de mise en oeuvre, fir z'ënnerschreiwen, erëm zeréckgeschéckt. Wann déi dann ënnerschriwwen ass, da kritt d'Gemeng d'Sue vum Staat, fir déi verschidde Projeten ze realiséieren. Hei ginn et dann och 3 Dëppen, wou d'Projeten dann och all Kéiers kofinanzéiert kënne ginn. Mär hunn engersäits alles, wat Acquisitioun vu Wunnengen ass, respektiv och Équipement collectif. En zweet Dëppen ass Cadre de vie a Rénovation urbaine an en drëtt Dëppe geet dann an alles, wat Ressources humaines, Kommunikatioun a Biergerbedeelegung ass. Och ass deemnächst eng éischt Présentation publique am November virgesinn. De 17 November ëm 19 Auer, fir déi dat nach net sollt hunn, hu mer eng Biergerversammlung, wou dann den PAL virgestallt gëtt. Sou, am Kader vun der nächster Conventioun stinn eis dann 260 Stonnen zur Verfügung an et kommen dann och all Kéiers 4 mol 30 Stonnen dobäi. Firwat 4 mol 30? Well mer 4 Projeten d'Joer kënnen umellen, fir déi mer jeeweils dann 30 Stonnen zur Verfügung hunn, fir déi ze realiséieren. An der nächster Conventioun geet et drëms, Projeten, déi am PAL virgesi gi sinn, realiséiert, ze realiséieren, respektiv d'Demandë vun de Subventiounen an de Kofinanzementer musse gemaach ginn. Dobäi kënnt och, datt e Bilan annuel all Kéiers muss ausgeschaaft ginn. Jo, an och hei ass erëm wichteg, datt de PAL och an der nächster Conventioun kann all Kéiers erëm aktualiséiert ginn. An d'Informatioun a Biergerbedeelegunge sollen hei och initiéiert ginn. Déi nächst Joere wäert dann d'Gemeng also weiderhi vun engem Conseiller Logement begleet ginn, fir d'Mise en oeuvre vum Pacte Logement 2.0. Merci. Merci fir d'Explikatioune. Ginn et Froen? Dir hutt dat alles gelies? Jo. Nee, ech stelle just fest, hei an der leschter Aarbechtssitzung hate mer gesot, fir dee Mammutprogramm do e bëssen ze bewältegen, datt do eventuell misst eng Persoun agestallt ginn, déi sech wierklech nëmmen dorophi konzentrieren. A lo gesinn ech hei, Dir hutt esou Création d'un groupe de travail, an dat sinn och Leit, déi eben och aner Funktiounen hei hunn, esou Ämterhäufung dann. An Mee ech menge fir, mir kréie jo och hei esou vill Geld eran, wär et do net wichteg, an dat geet jo och drëm fir d'Baulücken deelweis och ze schléissen, fir mat den Eegentümer do ze schwätzen oder déi Saach e bëssen ze sensibiliséieren. A wär dat net wäert fir ze kucken, fir do ee Mann en charge do och ze setzen? Well mer dat d'lescht Kéier an der Aarbechtsgrupp just ugeschnidden haten. Korrekt. Ech mengen, dat ass, mir schwätze vun engem Service Logement op der Gemeng, dee mer musse maachen. Mee fir d'éischt musse mer Logement kréien. Dat heescht, mir si elo eréischt an der Phas, wou mer lues a lues, mir hunn elo eréischt een, een Haus oder zwee Haiser an der Grimmergaass an d'Rei gesat, wou mer elo 4, 5 Logementen dran hunn. Mir hunn haut um Ordre du jour nach zwee Gebaier, déi mer, déi mer kafe wäerten. Elo muss mer mam, a Récksprooch mat mam Ministère de Logement kucken, fir déi subsidiéiert ze kréien an dann ëmzesetzen. Also fir d'éischt emol mussen d'Gebaier eidel, eidel gemaach ginn. Du kanns se net alleguerte mateneen eidel maachen. Da mussen déi Leit, déi dra sinn, mussen relogéiert ginn. A wann awer, wa mer, wa mer eng, eng gewëssen Unzuel un, un Logementer hunn, sozial, also Logementer, déi eis gehéieren, dann ass definitiv un der, um, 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 un der Zäit fir eng Persoun hei an, an, an der Gemeng ze hunn, déi sech just ëm d'Logementer vun, vun der Gemeng këmmert. Am Moment hu mer der nach net, nach net vill. Mee hei sinn d'Preparativaarbechten, awer dat ass, wann dat dote gräift, an mir hoffen, datt dat dote gräift, mee dat dauert awer elo, géif ech awer soen, mindestens nach zwee, dräi Joer, bis, bis mer, bis mer emol, an och, och an, mir hu jo dat selwecht och an, an den, an den Nord der Gäert, wou mer, wou mer och den, de ganze Logement social op, op, op de Schëllere vun der Gemeng läit, awer wou mer. Jo der Meenung sinn, datt mer net méi wëllen Terraine verkafen oder och Gebaier verkafen, mee éischter verlounen, datt mer an d'Locatioun ginn an d'Gestioun vun där, vun där Locatioun, wann, wéi gesot, wann eng gewësse Mass critique do ass vu Logementer, dann ass et absolut sënnvoll, in-house eng Persoun ze hunn, déi sech just dorëmser këmmert. Ech wollt just ganz kuerz deenen zwou Persoune vu Schréider Merci soe fir déi Aarbecht, déi Der gemaach hutt, dem Bexada an dem Dan. Si ware permanent hannert dem Schäfferot an hunn och net labber gelooss, zemools den Dan, deen dann och Weekends geschriwwen huet, so de Méinden, du weess jo. Villmools Merci. Ech sinn och frou, datt mer esou gutt am Timing elo sinn an dat da elo kënnen lancéieren. An deem Sënn entschëllegen ech och den Daniel Baum, deen jo offiziellen Conseiller Logement op der Gemeng ass, fir seng Absence vun haut a mir soen Iech och Merci fir d'Zesummenaarbecht. Ech hunn nach eng kleng Fro, och wat den de Groupe de travail, deen den deen de Mars elo ugeschwat huet. Ech hunn an dem Schluss vun dem Ordre du jour an engem PV vum Office social gelies, dass et schonn e Groupe Logement eigentlech gëtt. An ech weess awer net, ob dat elo dat selwecht ass wéi dee Grupp, dee elo hei soll geschaf ginn. Ech mengen éischter, dass de Groupe Logement, dass et dee virdru scho gouf, mee dass een dee vläicht elo an deen heite fusionéiert. Dofir wollt ech nofroen, well hei awer vun engem Création d'un nouveau groupe, also d'un, nee, Création d'un groupe de travail Office social geschwat gëtt. Dofir wollt ech d'Fro stellen. Deen ass, deen ass zustane komm, well mir an der Rue des Merciers déi 5 Appartementer do haten a well mir eben déi sozial Schwächst wollten hëllefen, wollte mir den Office social dobäi huelen, well si déi eng Évaluation sociale gemaach hunn, wat, wat mer hei an der Gemeng net konnte maachen. Mir hunn anhand vun oder mat Hëllef vun Dossieren eben, déi am Office social recoupéiert goufen, eben déi Appartementer verdeelt an dat war an der Hëllef vun eisem Luc Schmit, deen, deen, deen eben aner Donnéeën huet. Dat heescht, mir hunn einfach déi zwee Partner beienee gesat, fir dat Ganzt op regulären a gerechte Weeër ze maachen. Dat heescht, war méi op dee Bléck. An awer och, wa mer elo an d'Zukunft kucken, ech mengen, de Buergermeeschter huet et selwer gesot, kënnt, kënnt awer vill op eis duer. An ech denken, dass, dass, dass op deem Niveau wichteg ass, vläicht eng Persoun oder esou dobäizehuelen. Awer ech, ech denken, dass dat zwee Partnere sinn, déi Hand an Hand mussen zesummeschaffen. Well Och dat wëll ech och soen, dass, ech wollt dat am Fong zum Schluss soen, vum, well mer dat mam Office social eben, eben an der Restrukturatioun och vun deem kënnt. Ech wëll net den Office social belaaschte mat deem Loge, mat der Logementsproblematik, well, well deen och eng aner Kärmissioun huet wéi, wéi just déi. Ech denken schonn, dass et awer wichteg ass, dass mer do mat hinnen awer schonn zesummeschaffen, well si eis eng, eng besser Vue iwwer d'sozial Fäll hei vun Iechternach an och vu Rouspert-Mompech, well si jo zesumme sinn, ebe kënne ginn. Mee an ech denken, dass mir als Gemeng do weider Efforte solle maachen, fir hei an der an der Gemeng där Responsabilitéit nozekommen. Voilà, mee dat ass op jidde Fall op dee Kader zesummekommen, just fir de Logement social. Vläicht misste mer deen och Logement social nennen. Nee, well et ass eng ähnlech Konstellatioun. Et ass den Office social, de Bureau de la population, elo kënnt hei de Conseiller externe derbäi, mee et ass awer à la base, d'Idee ass am Fong e bëssen déi selwecht. An déi hu sech zesummegesat, fir eeben op déi weider Schrëtt ze sensibiliséieren, fir dass, dass si och déi, déi néideg Assurance kréien, dass mir si do op deene Schrëtt ënnerstëtzen, awer dass se awer net belaascht ginn. An et war méi esou fir, fir, fir si op de Pall ze sensibiliséieren. Also esou, esou hunn ech si als externe Partner eng Kéier beienee gesat. War awer net, datt se elo e Membre fixe vun deem Groupe de travail sinn. Vläicht just nach eng Remarque zu dem globalen Dokument, wou mir och konnten eisen Avis eraginn a wou mir och en Avis och eraginn hunn. Et ass jo e liewegt Dokument, wat permanent kann evoluéieren. Dowéinst, ech mengen, Dir hutt als Majoritéit och déi Saachen, déi elo an der Bestandsopnam stinn, aus Ärem Point de vue gemaach, soen ech emol. Do kann een driwwer diskutéieren, politesch och, mee mir konnten awer hei och eisen Input ginn, soudass och eng Rei Saachen, déi mer proposéiert hunn, konnte mat afléissen. Duerfir wäerte mir dat heiten och matstëmmen. Ok, dann giff ech d'Approbatioun vum Plan d'action local zum Vott stellen. Wien ass domat d'accord? Merci, da sinn unanime. Just fir den Timing, mir hunn elo een Drëttel vun der Gemengerotssëtzung erof. Et si 6, 6 Punkte erof an et sinn der insgesamt 18. Just datt Der dat wësst, datt Der, wien een ech wëll eng Kéier stäerke goen, dee soll dat da maachen, well soss packt en et bis zum Schluss. Punkt 7, Approbation de la convention avec l'ACC Contern. Dat war zwar scho passé, also si hunn hir Manifestatioun scho gehat, mee si haten a sech, Äddi, Merci, si haten a sech, d'Konventioun war a sech ausgelaf an dofir maache mer dat nach retroaktiv. Dat heescht, d'Konventioun hu mer op 3 Joer, datt mer si ënnerstëtzen, mä haaptsächlech och e Subsid vun 2.500 Euro fir eng kleng finanziell Ënnerstëtzung fir dat Event, wat se dann all Jahres hei zu Iechternach organiséieren. Wann et keng Fro gëtt, da géif ech dat zum Vott stellen. Wien ass mat där Konventioun averstanen? Ass unanime. Merci. Punkt 8, jo, Modification du règlement portant l'introduction d'une allocation de vie chère, augmentation de l'aide, dat war eng Propos vun eis, mee dat huet sech iergendwéi, ah pardon, ech hunn, sinn, pardon, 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 ech wollt elo scho e bësse méi schnell maachen, sorry, nee, war keng Absicht. Nee, effektiv, de Morgenstern, do muss mer dat leider nach eng Kéier stëmmen. Mir haten do net vun der Prozedur hier net separat gestëmmt. Dat heescht, do waren véier, véier Reklamatiounen a mir mussen all eenzel Reklamatioun eenzel stëmmen. Also, do, Dir hutt gesinn, do waren e ganz Koup Riverainen, 23 Signaturen, de l'Impasse Route de Wasserbillig, Rue Henri Tudor an Rue des Trévires. Maja, mir hunn, mir hunn decidéiert, fir, fir där Reklamatioun net Rechnung ze droen, well mer, Dir hutt jo den Argumentaire gelies, ech brauch Iech dee jo hoffentlech net extra, extra virzeliesen, well mer einfach der Meenung sënn, datt déi, déi, natierlech, also ganz kloer, et sinn ëmmer bei, egal wat een, wat ee mécht, kann een net ëmmer jiddweree glécklech maachen an et ass ëmmer fir déi eng Leit kënnt eng Verbesserung a fir déi aner eng, eng Verschlechterung an ech verstinn Duerchaus alleguerten déi Leit, déi reklaméieren, an déi hunn och hir richteg Motivatioun, fir dat ze maachen. Mä letztendlech musse mir kucken, fir déi grouss Allgemengheet versichen, iergendwéi eppes Gutts ze maachen. Wa mer eng Verschlechterung fir déi Leit bréngen, déi an där doter Strooss wunnen, dann op der aner Säit brénge mer awer an der Waasserbëlleger Strooss vill, vill méi Leit eng Verbesserung vun der Situatioun. Ech mengen, an dat kënnt derbäi, datt dat do jo letztendlech awer och en nationale Projet ass, also ënnerstëtzt, also am Plan sectoriel Transport ass ass en derbäi an et ass dat, wat wat mir recommandéiert kruten, scho laang, ech mengen, dëse Projet, dee schonn eweg laang ass, eng, et ass, nach eng Kéier, fir et kloer ze maachen, et ass kee Contournement vun Iechternach, dat ass net richtig, et ass eng Voie de délestage. Et geet a sech drëms, fir eng eng Verkéiers Verbesserung, eng innerörtlech Verkéiersverbesserung ze kréien, dat heescht, datt den, datt den Trafic an Iechternach méi fluid gëtt. Dat ass u sech, an dat ass an 3 Tronçonen, hei ass ee vun deenen 3 Tronçonen, mee wa mer, wa mer elo deen heiten Tronçon kucken, da ass op d'mannst och do eng, eng, eng ganz kloer Verbesserung vun der, vun der, vun der Sécherheet. Deen, dee Morgenstern ass eng, eng quasi eng 90 Grad Kéier, wou vill grouss Gefierer respektiv Camionen fueren an déi allermannsten op hirer Spuer bleiwen, dat heescht ëmmer iwwer d'Spuer eraus ginn. An eleng, eleng dat wär schonn Argument genuch fir, fir, fir eben déi, déi Verlängerung duerch d'Rue des Bénédictines an dann op d'N 10 ze maachen. Dir hutt den ganzen Argumentaire. An dofir bieden ech Iech einfach, also den éischte Vott, also elo wat d'Reklamatioun vun deene Riverains ubelaangt, dann eben déi doten Argumentatioun ze huelen an dann natierlech de Punkt éischtens, datt mer, datt mer bei deem Projet bleiwen an den zweeten Déng, datt mer dann déi Reklamanten natierlech och déi doten Äntwert hinne schécke wäerten. Dat ass de Prozedur. 4 sinn d'Riverainen eng Kéier, dann d'Epoux Roger Schmit, Denise Ewers an dann Jos Massa an Ed Brosius. Et si 4 mol 4 separat Reklamatiounen erakomm an 4 mol muss muss mer äntwerten. Ok, also elo fir d'éischt Riverains de l'impasse Route de Wasserbillig, Rue Henri Tudor. Wien ass domat d'accord, datt mer bei deem bleiwen, mat där do Argumentatioun? Wien ass dergéint a wien enthält sech? Hunn ech net gesinn, Christian, wat s du gestëmmt hues. Mir stëmmen elo, datt mer d'accord si mat, ech hunn net richteg. Mussen se eenzel Ech hunn stëmmen. net richteg verstan, stëmme mir elo, datt mir d'accord sinn? Dass déi Reklamatiounen net a Betracht gezu ginn. Richtig, jo. Jo. Stëmme mer, also mir stëmme elo net, ob mer de PAG, mir stëmme elo just iwwert déi Reklamatiounen of. Jo, richtig, jo. Ok, dofir hat ech net matgestëmmt, well ech net wousst, firwat mir iwwert d'Reklamatiounen, eenzel Reklamatioune giffen ofstëmmen. Mir hunn deen heite Vott geholl an dorops hin, dat ass eng Modification ponctuelle vum PAG, dorops hin komme Reklamatiounen. Mir mussen déi Reklamatiounen traitéieren. Mir hunn déi Leit empfaangen, hunn nogelauschtert a mir hunn dat och hei gestëmmt. An nun hu mer awer ee Feeler gemaach, hunn dat am Globale gestëmmt. An den Intérêt seet, dat kann et net sënn, Dir musst all Reklamatioun separat stëmmen. An dono stëmme mer iwwert den, zum Schluss stëmme mer dann driwwer of vum. Deen ass scho gemaach. Just d'Reklamatiounen. Kann een dann awer nach puer Wuerder, puer Wierder zu deem Projet soen? Jo. Ech weess net, ob een dat, ob ech dat da elo soll virdrun maachen oder nodeem mer ofgestëmmt hunn. Dat ass wéi s du wëlls. Also, mir sinn eis der Wichtigkeet vum Projet bewosst an déi Virdeeler, déi s du do opgezielt hues, mat deene si mer och all d'accord. Datt déi 90 Grad Kéier ewechfält, ass jo op alle Fall och e Virdeel. Mir, mir gesinn awer an deem Projet nach keng Léisung vun de Problemen, déi mir Gréng hei am Gemengerot ugeschwat hunn, awer och déi d'Ministèren, de Ministère de l'Intérieur an de Ministère vun der Ëmwelt, an och d'Bierger, op déi se higewisen hunn. Dorënner fale jo dann déi Bréifer och elo, déi, obschonn se net all deeselwechten Inhalt hunn. Mee eis stéiert éischtens d'Envergure vum Projet. Et sollt e Projet à envergure réduite sinn an am Aklank mat der ugrenzender Stadmauer, mat de, mat engem kulturell wichtegen a schéine Site. Dat steet an de Bréifer an et steet och, et soen och d'Ministèren et an d'Bierger froen dat selwecht do och an hire Bréifer. Ass deem lo Rechnung gedroen, datt dat ugepasst ginn ass? Mir gesinn kee richtege Plang a mir gesinn och net, wéi lo dee konkreten neie Plang ass. Well firwat muss d'Rue des Remparts, eng Strooss, déi mat zwou Spuren, déi zwou Spuren huet, firwat muss déi an engem Boulevard endege mat dräi Spuren a mat enger Breet vun 20 Meter? Déi zweet Saach ass, si scho Léisunge fonnt gi fir d'Mobilité douce? Am Text steet visant l'amélioration de la mobilité active. Mee ech gesinn awer op kengem Plang, Dir kënnt mer et soen, wann Pläng do sinn, ech gesinn et net. Mir wëlte wëssen, wéi de Projet ausgesäit. Wéi sinn déi Léisungen do? Mir ginn do op spéider vertréischt, dass vläicht eppes kënnt. Ech weess och, datt eng Etüd eventuell amgaang ass. Ech war jo, mir waren als Mobilitéitsgrupp derbäi, wéi d'Etüd bäi Schréider et Associés oder eng Léisung soll bäi hinne fonnt ginn. An dagdeeglech wäerte Schoulkanner, Foussgänger, Vëlofuerer iwwer dëse breede Boulevard missen riwwergoen, fir an den Zentrum oder an de Park oder an d'Schoul ze kommen. A mir gesinn nach keng valabel Léisung. A mir hunn d'Gefill, d'Gemeng léisst dee Projet einfach lafen an de Ponts et Chaussées, déi iwwerloosst hinnen déi Décisiounen, ouni datt wichteg Froe gekläert wären an ouni datt mer do Informatioune kritt hunn. Da schwätzt Der vun der Sécherheet. Op där enger Säit gëtt et méi sécher, wann deen déi 90 Grad Kéier net do ass. Op där aner Säit gesinn ech och elo am Projet, wéi gesot, Dir kënnt mech jo Besseres beléieren, wann Der et, ech hunn keng aner Saache gesinn, wéi dat, wat mer geschéckt kritt hunn. Do ass zum Beispill net virgesi wéi de Verkéier do ofgebremst gëtt, well wann déi do riicht duerch rasen op dee Foussgängersträif, deen do agezeechent ass, dräi Spuren ass vläicht en Dram fir Autofuerer, Mee fir Foussgänger a Vëlofuerer ass dat oniwwersichtlech an an immens geféierlech. Dofir, mir hu bis elo guttwëlleg villes matgestëmmt an deem Projet, well mer wierklech och derfir sinn, datt dee Projet realiséiert gëtt. Mee musse mir elo erëm blannemännesches drop vertrauen, datt d'Mobilité douce seriö gekuckt gëtt, wéi d'Leit doriwwer kommen, datt, An ech gesinn och net, wat verbessert ginn ass am, an dem, an der Envergure vum Projet. Ech fannen, et geet laascht eng, e schéinen ale Site. Ech gesinn net, wat do verbessert ginn ass, wéi dat méi kleng ginn ass, méi kleng gemaach ginn ass. Dofir. Wollte mir eis eigentlech elo enthalen. Mir Gréng wollten eis dofir haut enthalen. Jo, mir wëllen net, datt dee Projet do ënnerbrach gëtt, mee mir géifen awer eis, mir fannen, datt mer e bëssi mussen hei e Blankoscheck gi fir eppes, wou mer d'Realitéit net esou ganz richteg gesinn. Wéi kënnt, kënnt de Vëlo, de Foussgänger uerdentlech eriwwer? Mir gesinn och net, datt d'Strooss méi kleng ginn ass. Vläicht gesi mer et just net, well mer keng nei Pläng kritt hunn. Dofir Merci fir do emol fir Äntwerten. Ech kann der net op all déi dote Froen Äntwerte ginn. Dann eng Kéier, ech menge mir hunn déi, déi Remarken alleguerten, déi, déi hei waren, hu mir selbstverständlech weiderginn. An, an ech weess och, datt Ponts et Chaussées Verbesserungen un, un deem ganze Projet gemaach huet. Ech kann awer elo net genau soen, wat elo de letzte Stand der Dinge ass. Mee mir sinn, mir sinn an, an sech an, an, an sech an der, an der Ausschreibungsphas schonn. Dat heescht, an sech hätte se elo sollen am September ufänken, mee duerch déi, well mer elo hei deen dote Vott net richteg geholl hunn, ass dat op, op laang Bänk geschubst ginn. Mee hei geet et och elo net dorëms. Hei geet et just nëmmen drëms, fir déi, déi 4 Reklamatiounen administrativ korrekt ze traitéieren. An dofir, ech widderhuelen eng Kéier, mir, mir proposéieren elo, décide, Le Conseil communal n'entend pas donner suite aux réclamations vun de Riverains an, zweete Punkt, d'informer les réclamants de la présente délibération par lettre recommandée. Sou, dat ass dat, wat zum Vott steet. Dofir froen ech, Wien ass domatten d'accord? Vun éischte Reklamatiounen. A ween enthält sech? Dat sinn dann 3 Enthalungen. Dat waren déi 3 Riverains. An elo stellen ech déi selwecht Fro vu Reklamatioun vun Époux Roger Schmit an Denise Ewers. Ech proposéieren, Le Conseil communal n'entend pas donner suite aux réclamations et, zweetens, d'informer les réclamants de la présente délibération par lettre recommandée. Wien ass domatten averstanen? A wien enthält sech? Dann kënnt deen drëtte Reklamant, dat ass den Här Jos Massa. Proposéiere mer, do keng Suite ze ginn an den Här Massa doriwwer ze informéieren. Wien ass domatten d'accord? Wien enthält sech? Enken 3 Enthalungen. An dann ass eng véiert Reklamatioun, dat ass den Edouard Brosius. Mir proposéieren, där Reklamatioun keng Suite ze ginn an dann den Här Brosius och mat engem, mat enger Lettre recommandée doriwwer ze informéieren. Wien ass domatten d'accord? A wien enthält sech? Eng Kéier 3. Hunn ech dat richteg elo gemaach? Jo, Fro do. Also mir hunn elo näischt méi gesot, well mir hunn einfach eise Vott alignéiert par rapport zu der leschte Kéier. Genau, well mer derfir gestëmmt hunn, stëmme mer géint d'Reklamatiounen. Mee dat, wat d'Christiane elo ugeschwat huet vun där Etüd, déi Schréider et Associés mécht iwwert d'Mobilité douce, ass dat eng Etüd, déi vun der Gemeng Iechternach an Optrag gi gouf oder vum Stat? Well dat hunn ech nämlech elo net selwer onbedéngt, wann dat an der Mobilitéitskommissioun beschwat ginn ass, hunn ech elo net selwer matkritt. Dach, dat ass eppes, wou mer scho méi laang amgaang sinn, also wou, wou schonn, schonn ëfters dru, dru geschafft ginn ass, wou d'Chantal Zeyer scho mol initialement eppes gemaach huet, wou awer och d'Kommissioun scho Propose gemaach huet a wou mer elo nach eng Kéier relancéiert hunn an eng Kéier mat Energie, an do ass och den Daniel Baum, deen, deen do wierklech mat Energie hannendrun ass, wou mer gesot hunn, mir wëlle elo onbedéngt gär Ëmsetzungen hunn, well dat ass, dat ass villes geschriwwe ginn, et ass och villes gezeechent ginn, mee et ass net sur place ëmgesat ginn. An wou een awer elo konsequent, an do hate mer extra och eng Kéier e Workshop elo, wou mer wierklech déi, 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 déi geféierlech Punkten, dat ass generell an Iechternach, dat ass net nëmmen op der do Situatioun, mee dat ass generell an Iechternach iwwerall, wou geféierlech Kräizungspunkte sënn, wat, wat haaptsächlech de Vëlo an d'Autoen ubelaangt, fir do Moossnamen am, am, am Stroosseraum ze huelen, datt, datt deen dee sécheren Iwwergang kënnt. An dat Dat gehéiert natierlech och, dat do ass ee, ee vun deene Punkten, mee et sinn der a ganz Iechternach. Et ass einfach fir haaptsächlech déi, déi, déi 3 national Vëlosweeër, dat heescht dee vun, dee laanscht Sauer, Dikrech, Waasserbëlleg an dann deen aneren aus der Stad, fir, fir, an do hu mer an, an, am Stadzentrum hu mer e puer quokeleg Situatiounen an dat eben eng Kéier propper duerchgehend hinzekréien. Dofir deen, deen, deen Optrag hu mir also als Schäfferot schréit associé ginn an do ass eben och d'Mobilitéitskommissioun och ganz mat agebonnen, jo. Wann, mir misste jo awer, ier dee Projet, also ier Schréider et Associés den Go gëtt, datt et lassgeet, misst jo awer gekläert ginn, ob do eng Unterführung fir Vëloen, fir Foussgänger kënnt oder net. Wann dat bis ugefaangen huet, dann ass dee Projet jo guer net méi ze änneren. Dofir, eigentlech hu mir Gréng dat jo scho ganz laang gefrot a mir haten och an der Mobilitéitskommissioun gefrot, fir d'Pläng ze gesinn, well wann iergendwei wéi et bis um Bau ass, dann ass jo fir Verschiddenes et ze spéit. Dofir ass et u sech eng dréngelech Saach, datt dann Schréider et Associés och dat weist, wat heen als Propos ier ier si ufänken, well herno ass fir Verschiddenes einfach ze spéit. Mir hunn dat dote gepréift, laang a vill diskutéiert an wann et méiglech gewiescht wär, hätte mer et gemaach. De Problem ass einfach deen, wa mer mat der Unterführung hu mer e Problem, wat och den Héichwaasserschutz ubelaangt. Mir missten a sech duerch d'Digue goen, déi a sech wou d'N 10 driwwer geet an dat ass e Problem, respektiv mir kréien net genuch net genuch Déifgang fir wann ënnert där Strooss erduerch ze goen. Dofir ass dat, dofir ass dat net gaang an dofir gëtt et uewendriwwer gemaach. An dofir sinn déi, déi Foussgängeriwwergäng uewen op der Strooss. An dat ass och ganz gutt, well dat ass jo genau dat, wat s de, wat s de och frees, datt doduercher de Verkéier och gebremst gëtt. Dat, ech hunn och, ech fannen och vill, vill besser, wann inne, dat ass eng innerörtlech Strooss, wuelverstanen, dat ass keng, keng Rennbunn, dat ass och kee Boulevard, dat ass net richtig. Wann innerörtlech Zebrae sënn, Ech hunn e Beispill, dat ass d'Route du Vin zu Grevenmacher, do steet hei siwemol en Zebra. Do renns du net, do weess de, datt all Moment kënnt en Zebra an all Moment kann een eriwwer goen. Doduerch gëtt automatesch d'Vitess erausgeholl. Bon, gutt, da komme mer bei den nächste Punkt, dat ass de Punkt 9. Hate mir proposéiert, hätte mir proposéiert fir d'Allocation de vie chère Eng Augmentatioun vu 50 Prozent, do krute mer awer elo aus der Finanzkommissioun, déi hunn da parallel geschafft an déi wëllen dat vertagen, ofwaarden, wat aus der Tripartite erauskënnt. Also mir hunn an an 3 Wochen hu mer nach eng Gemengerotssëtzung, et ass keng Urgence dran. Dat ass elo, ech wëll och net de Leit an der Finanzkommissioun iwwer de Kapp stoussen, sot mer wat der wëllt, mee et ass e bësse just dat doten. Nee, nee, ech mengen hei, de Christophe ass jo och do derbäi a mir hunn eis e bëssen Gedanken doriwwer gemaach a mir hunn där Saach net virgegraff, mee ech mengen, dat ass ewell och e Punkt, wou Dir wousst, deen Der eis och e bësse mat op de Wee ginn hat, fir ënnert de Léis ze huelen. A mir hu gemengt, bon, dat ass natierlech ëmmer gemengenindividuell bezuchen, dat Ganzt. A mir hunn och gemengt hei, dat wär e bëssen, bëssen administrativ opwenneg, wéi dat hei formuléiert wär. A mir hunn eis do, ech mengen, Dir hutt jo elo d'Donnéeën och kritt, do hu mir eis laang Gedanke gemaach an da si vill Rechespiller vun eiser Presidentin do gemaach ginn och. An ech mengen, dat kann een och vereinfachen, datt een einfach seet, okay, de Stat gëtt eis esou vill, ob dat elo eng Persoun ass, zwou, dräi, véier, wat och ëmmer, an da gëtt d'Gemeng nach eng Kéier, wat och ëmmer, 40 Prozent oder esou vill bäi. Bon, dofir hu mir gesot, da komme mer elo emol of, wat erauskënnt aus der Tripartite och do, an da kann een doriwwer dann entscheeden. Mee dat sinn e Punkten, déi déi ee se mat op de Wee ginn huet. An ech menge mer hate elo zwou Sitzungen doriwwer gehat, also do hu mer eis schonns, wéi gesot, eis Gedanken do gemaach. Jo, ech mengen effektiv, wat soss ee grousse Punkt ass, fir deen dat aktuell wéi et ass, fir um Fonds national de solidarité gëtt jo eng Staffelung gemaach, dat heescht schonn en fonction vun de Ménagen, wéi eng Prozenter s de kriss. An dat heescht, wat de Ménage méi grouss gëtt, wat méi Prozenter agedeelt sinn, wat s de also duerch déi Staffelung méi kriss. Elo ass et aktuell esou, datt zum Beispill am aktuelle Reglement, wat mer hunn, mer och als Gemeng nach eng Kéier eng Staffelung maachen, wat natierlech och administrativ méi Aarbecht ass, mee wat awer och mécht, datt eigentlech eng zweemol eng Staffelung ass. Dat heescht zum Beispill den de Ménage, wou eng Persoun ass, déi gëtt zweemol gestaffelt, an deem Sënn zweemol gestroft. An do mengen, hu mer, also dat ass op alle Fall d'Diskussioun, déi an der Finanzkommissioun lafen, datt et méi, och virun allem méi sozial gerecht wär, awer och méi einfach fir d'Gemeng, méi Sënn hätt, wann een einfach géif soen, dat do ass dee Prozentsaz, dee mir soen, an dee gëtt op dat gerechent, wat Der vun der, vum Stat kritt, well dann, an net nach eng zweet Staffelung op déi éischt setzen. Dat ass e bësse just fir ze erklären, well awer d'Diskussioun dru sinn. A lo war effektiv an der leschter Reunioun vun der Finanzkommissioun ass gesot ginn, well ebe lo grad. Well eeben elo grad d'Tripartite eeben um Gaang ass, datt een dat sollt ofwaarden, well wahrscheinlech jo do hoffentlech och mat enger sensibeler Augmentatioun ze rechnen ass, op d'mannst wahrscheinlech wat eng Energieprimm ugeet oder wat eng Allocation de vie chère ugeet. Eebe just fir de Punkt ze setzen, wat, ëm wat et do gaang ass. Mir ware lo vläicht eng Kéier vläicht ze vill schnell ënnerwee. Mir haten am Schäfferot driwwer rieds. An et ass einfach och, ech mengen, en Zeeche wat ee soll dobausse setzen, fir elo un déi Allocation de vie chère ze goen. Ech mengen, mir si säit, wéini, wéini war déi lescht Staffelung? An den achtzeger Joren oder esou sinn déi Prozenter do festgeluecht ginn. Dofir hate mir geduecht, fir, fir et da lo op den Ordre du jour ze huelen. Ech hunn awer och keen, kee Problem, wa mer dat elo erofhuelen an da waarde bis d'Finanzkommissioun fäerdeg ass. Villäicht fanne se ons Propos jo gutt. Maja, maja, nee, dann, dann, dann kommt, also das ist keng Urgence, ähm, also mir mussen just bis Enn des Jahres hunn, well Leit brauchen Suen. Äh, dann proposéiere mer deen dote Punkt vum Ordre du jour ze huelen an wa mer méi Informatiounen hunn, datt mer dann vläicht eppes Besseres op den Ordre du jour bréngen. Sinn der mat d'accord? Wien hëlt, wien ass mat d'accord fir de Punkt vum Ordre du jour ze huelen? Ok, unanime. Gutt, da komme mer bei de Punkt 10. Ähm, ah, jo, ähm, dat ass an sech ähm, en Règlement grand-ducal, wat äh, d'Zone, Zone de protection autour des captages d'eau souterraine ubelaangt. Dat ass äh, e Gesetz, wat, wat eis betrëfft an dat, äh, dat heescht alleguerten eis Waasserquelle sënn an sech Ënnert vill, vill ënnert dem Terrain vun, vun der Gemeng Berdorf. Dat betrëfft d'Gemeng Berdorf éischter oder hir Baueren. Déi sinn net ganz frou, well se verschidde Contraintë kréien, well mir doduerch ënner, wa si, je nodeem wat, wat si op hiren Terrain maachen, hu mir, kréi, kënnte mir Problemer mat de, mat de, mat eisem Drénkwaasser kréien. An, bon, deen, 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 dat Reglement, dat kënnt eis zegutt als Stad Iechternach. Bon, jiddwereen, deen hei Waasser kritt, mee net nëmmen Iechternach, dat ass och d'Gemeng Rouspert, déi och Waasser, Drénkwaasser vun eis kréien. An dofir proposéiere mir, dat dote positiv ze aviséieren. Dat ass ganz kuerz. Fro, jo. Ech gesinn elo hei an den Dokumenter, déi mer hu, keen Avis. Dat heescht, Är Propositioun ass, fir en Avis positif ze ginn. Net, dass mer Iech e Blankoscheck gitt, fir, voilà, gitt Ären Avis. Nee, dat ass ganz, ganz richtig. Dat ass mir och opgefall gewiescht. Ech hat dat och gesot hei. Mir hunn vergiess, hei en Déngen dran ze maachen. Hei, mir, mir, mir aviséieren dat, de Règlement grand-ducal positif. Dat ass dat, wat eisen Avis ass. Voilà, ganz richtig. Mee nächste kucke mer, datt dat drakënnt. Dat ass méi einfach. Sou, an da froen ech, Wien ass domat d'accord, mat deem Avis positif? Dat ass unanime. Merci. Da komme mer bei de Punkt 11, dat ass Approbation d'un avenant à la convention avec le Trifolion US, asbl, pardon, asbl Trifolion. Dir hutt gesinn, dat ass e bëssen an d'Lut gaang, déi letzt Konventioun. Do ware mer bei engem ganz anere Montant. Dat ass, ass laang net, net ugepasst ginn. Mee mëttlerweil, an dat hutt Der am Budget eigentlech och scho gesinn, si mer bei 610.000 Euro, déi mir als Gemeng Trifolion fir d'Fonctionnement all, also dëst Joer bezuelt hunn. Dat ass bedéngt doduercher, datt mer op der enger Säit de Festival eigentlech mat an den Trifolion erageholl hunn an op der anerer Säit eben och duerch einfach normal Indextranchen, respektiv Paien, déi insgesamt an d'Lut gaange sinn. Well dat war ëmmer e bëssen esou d'Iwwerleeung, d'Grondiwwerleeung, mir, mir kucken d'Personal ze, ze finanzéieren an, an de Rescht kucken si iergendwéi erauszekommen. A mëttlerweile si mer awer ëmmerhin bei 610.000 Euro. Mir mussen einfach eng Konventioun maachen, well soss, dat ass wat den Intérêt hätt, wa mir eng asbl Sue ginn, e bestëmmte Montant, muss dat mat enger Konventioun festgehale ginn. Jo, Carole. Also de Fait, dass och esou Subside vun der Gemeng par rapport zum Index adaptéiert ginn, ass mengen ech och dee richtege Prinzip. Allerdéngs kanns de elo an dëse Subsid hei net de Festival mat eranhuelen, well mer fir de Festival en extra Posten am Budget hu vun 200.000 Euro, soudass de Festival u sech ofgedeckt ass vun deem anere Subsid. Kanns de soen, eis Leit schaffen d'ganzt Joer awer och fir dee Festival, mee wa mer vum Subsid Echter Live schwätzen, da schwätze mer eigentlech vun der ganzer Aarbecht an dat ass 200.000 Euro an dat ass net an dëser Konventioun hei mat dran. Mir stëmmen dat heite mat, mee et muss een awer och trotzdeem och beim Trifolion. An och bei de Käschten, déi dat Ganzt opbréngt, awer och weiderhin och als Gemeng drop oppassen, wéi wäit dass mer do wëlle goen. Et ass och eng politesch Fro, wéi wäit een d'Kultur wëll no baussen droen. Dofir ënnerstëtze mir dat och weiderhin a stëmmen dat heiten och mat. Mee voilà, och an Zäiten, wou mer elo sinn, wou d'Gemeng Iechternach awer och net virun esou ganz einfache finanzielle Situatioune steet, muss een awer trotzdem dorobber oppassen. An d'Vermëschung war elo net net ganz richteg. Dach, also just, dann hunn ech mech net däitlech ausgeschwat. Ech hu vu Paie geschwat. A wat s du gesot hues, dat ass reng Programmatioun. Also dee Subsid, dee mir an de Festival ginn, dat ass just nëmmen d'Programmatioun, respektiv alles vum Material. Mee do ass keng Paien dran. Ech schwätze just vun de Paien. An mir hunn awer definitiv, ass, ass duerch, duerch de Festival sënn Leit an den Trifolion dobäi komm. Et si méi Leit dohin. An ech schwätze just vun de Paien. Dat muss, dat muss auseneen halen, dat sinn d'Paien. Dofir hu mer do Leit bäikritt. An dat anert ass reng Programmatioun. Dat ass awer schonn esou. Ech hu mech vläicht net däitlech genuch dat prononcéiert. Jo. Okay. Jo. Mä den Mikro net futti. Nee, ech hat dat net wëlles. Ech hu just nach eng Fro och do. Ass et och virgesinn oder en vue do, datt och eng Participation vum Stat do kënnt, vue datt d'Situatioun sech jo och e bësse verschäerft huet iwwerall erëm? Si sollten dat jo mol eng Kéier op de Leest huelen, déi Kultur do. Also mir hunn effektiv an de letzte Joren awer e puermol eng Zousätz kritt. Also mir sinn effektiv esouguer substantiell, ne, dat ass, ech mengen dräimol ass eng Rallonge komm an notamment well well eben och d'Reform gewisen huet, wéi vill datt mir als Gemeng géife bezuelen, huet de Stat eng Kéier esou geschléckt, dat war hinnen och net bewosst, hunn si och eng Kéier nogeluecht. Also mir kruten do definitiv, mir sinn och do an d'Lut gaang. Ech weess elo den exakte Montant net, dat misst een eng Kéier elo kucken an de Finanzen vum, vum Trifolion, mee ech kann dat awer eng Kéier noreechen. Also de Stat, oder de Kulturministère ass och an d'Lut gaang. Also mir hunn do och definitiv méi kritt, jo. Jo, absolut, absolut. Mee insgesamt sinn d'Käschten an d'Lut gaangen, an all, an alle Richtungen. Mee ech ginn dem Carole awer och Recht. Also kloer, mir mussen och do an oppassen, datt mer, datt mer, datt mer dat iergendwéi, iergendwéi am, am Grëff behalen. Jo, Carole. Voilà, vläicht just vläicht een, zwee Wuert zu denger Fro, Marcel. Do, dat ass wierklech opgeschafft ginn, och säitdeem datt déi nei Direktioun do ass an och wou mer den Optrag ginn hunn, datt muss fir de Ministère Gerecht ze ginn, wat ëmmer gefrot ginn ass, ass d'Programmatioun geännert ginn. Dat heescht, mir hu méi Lëtzebuerger Artiste mat erageholl ginn. Et sinn a ganz aner Subsiden och nach ugefrot ginn, wou mer wierklech gehéckt gi sinn. Dat heescht, do déi Aarbecht, déi ass definitiv gemaach ginn. Dat, dat ass dat, dat eent. An dann, wa mer vun de Paien hei schwätzen, Yves, korrigéier mech, mee do ass och déi zwee Leit, déi fir eis schaffe fir de Stadtmarketing mat dran, oder net? Nee, déi sinn extra hei. Ok, just fir eng Kéier nozefroen. Ok, an dann just nach eng, eng prozedural Fro, well hei stinn elo ganz vill Leit ënnen, déi ënnerschriwwen hunn aus dem Gemengerot. Däerfe mir do matstëmmen? Ass dat kee Problem? Just fir sécher ze sinn. Dat ass kee perséinlechen Interêt. Mir hunn eben duebel Fonctiounen, mee dat ass kee perséinlechen Interêt, jo. Okay, da giff ech déi Konventioun mam Trifolion zum Vott stellen. Wien ass domat d'accord? Unanime, merci. An hannendrun ass eng, eng, nee, dat ass keng Konventioun, dat ass en Subsid fir den ORT. Dir wësst, datt mir eis Cotisatioun, wéi och déi aner Gemengen, op de Prorata vun den Awunner bezuelen, mee datt mir schonn, schonn säit éiweg ëmmer en zousätzleche Posten, eng, eng Persoun vum, vum ORT bezuelen. An dat ass e Montant vun 52.980 Euro. An den, den ORT hëlt déi Suen och ëmmer dankend un. Bon, mir mussen se awer all Kees stëmmen. Gëtt eng Fro dozou? Wann net, da ginn ech dat zum Vott stellen. Wien ass domat d'accord, mat deem Subsid? Ass och unanime. Merci. Da komme mer bei de Punkt 13. Dat sinn zwee Notarsakten. Dat eent ass en Acte de cession d'un terrain situé dans la rue Thull. Dat ass eppes, eppes Klenges. Dat si 75 Centi-Ar zu engem Präis vu 525 Euro. Dat ass, dat ass einfach nëmmen eppes fir, fir en Verhältnis kloer ze maachen. Dat ass einfach en Terrain, deen, dee mir ofgetruede kréien. Voilà. Gëtt et dozou eng Fro? Net? Da ginn ech deen zum Vott stellen. Wien ass domat d'accord? Ass och unanime. An da kënnt awer hannendrun awer e bësse méi eppes Substantielles, dat wat mer virdrun. am PAL schonn rieds haten. Dat ass deen den Acte de vente vun zwee Haiser. Dat eent ass an der Maximilianstrooss an dat anert ass an der Lëtzebuerger Strooss. De Gesamtpräis vun deenen zwee Haiser sinn 2,85 Milliounen Euro. An dat hu mer och am Kader vum Pacte Logement och ebe mam Ministère ofgeschwat, wou mer e gudden Deel Aide à la pierre kréien. An da musse do Renovatiounsaarbechte gemaach ginn. Do wëlle mer ebe gär grad ebe soziale Wunnengsbau maachen oder Wunnenge schafen. An dat musse mer een nom aner maachen. An och do kréie mer staark finanziell Ënnerstëtzung. Dat ass och e bëssen eben de Wonsch vun, vum Logementsministère, datt d'Gemenge méi en aktive Player ginn op deem doten Niveau, well nëmmen esou kréie mer dat doten an de Grëff. An do sinn eben zwou, zwee Haiser, wou, wou mer fannen, datt déi Leit, déi do wunnen, net gutt logéiert sinn. An dofir si mer frou iwwer deen dote Wee, aus manner gudden Wunnengen besser Wunnenge kënnen ze schafen. An voilà. Jo. Jo, just ganz kuerz. Ech menge mir hate schonn eng Kéier iwwert déi zwee Haiser geschwat an och iwwert d'Situatioun vun deene Leit, déi an deenen Haiser wunnen, wat natierlech net glécklech ass. An dofir stëmme mer dat heiten och mat, quitte dass mer et immens deier fannen. An deem Sënn has de eng Kéier gesot, dass de net wéisst, ob et géif dozou kommen, well aner Konditiounen ëmmer nach bäikomm waren, wou s, wou s de eng Kéier gesot hues, Oh, mir schwanken, ob mer dat dote sollte maachen. Dat heescht, dat ass elo alles geregelt. Do sidd Der a Verhandlunge gewiescht, oder wéi? Jo, dat war, et war ee vun den zwee Gebaier war, war ënnen e Commerce voire Restaurant dran an do hat, do war e Kontrakt mat, mat enger Brauerei an déi hat, déi haten do Virkafsrecht respektiv déi wollten drop bestoen, datt och weiderhin do ënnen géif e Restaurant gefouert ginn. Hunn ech gesot, hei dat interesséiert mech guer net, mir hunn net net esou Gebai kaf fir fir e Restaurant ze maachen op enger Plaz wou ech net ganz glécklech fannen, wou Restauranten sech och Schwierigkeeten huet ze fonctionnéieren, mee mir wëllen reng reng Wunneng an bis iergendwann eng Kéier dunn d'Brauerei gesot huet, ass gutt, interesséiert eis. Ech hu gesot, wann d'Brauerei dran ass, da kafe mir et net. Mir hunn mir hu gesot, mir géifen dat kafen als als fir reng reng fir fir Wunnengen an dat huet dann e bëssen hin an hier gaang bis iergendwann eng Kéier gesot huet, ass gutt, si wëllen net méi an soss hätt mer net geholl. Dat ass elo elo ass keng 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 Verbindung méi drop oder net méi iergendwéi eng Dénge wou een eng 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 wéi soll ech soen eng Verflichtung hätt. Et ass keng ouni Verflichtung. Ech mir kafen just ouni Verflichtung d'Gebai tel quel an da si mir Chef oder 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 mir kënnen et vergiessen. An dat ass war ee Moment net. Am Ufank huet geheescht, et wär et wär keng keng Verflichtung drop an elo war et awer an an dat huet misse geregelt ginn. Do huet missen Notaire eben hin an hier bis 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 dat kloer war, jo. Wéi déi Diskussioun hei par rapport zum Compromis de vente war, hate mir eis an dem Vott enthalen. Net well mer de Prinzip net gutt fannen, dass mer och Haiser hunn, déi mer kënnen ënner gudde Konditiounen och Leit zur Verfügung stellen, déi dann vläicht e soziale Loyer bezuelen, mee well mer der Meenung waren, dass mer hei e relativ héije Präis bezuelt haten, deen net onbedéngt fondéiert war, an dofir wäerte mer eis och elo bei dësem Vott enthalen, esou wéi mer et bei de Compromis gemaach hunn. Eng lescht Fro, Wat geschitt da mat den Leit, déi elo do dra sinn? Jo, mä déi kréie gekënnegt. Mir musse kucken, wéi se do dra wunnen. Mir mussen awer een nom aner maachen. Mir mussen een nom aner maachen. Also mir kucken, wéi eng Wunnenge sënn iwwerhaapt nach viable. Domat muss musse mer eragoen an da musse mer kucken. An dann, dat éischt ass méi schwierig, mä wa mer dat éischt bis fäerdeg hunn, da kënne mer nämlech déi Leit aus dem aneren Haus eriwwerhuelen. Elo musse mer kucken, wéi, wéi, wou mer déi ënnerdaach kréien a wéi mer déi ënnerdaach kréien. Et sinn, et sinn och verschiddener, déi vläicht anzwousch eng Wunneng fannen. Do muss, dat, dofir brauche mer e bëssen Zäit. Dat ass leider esou. Dat ass d'selwecht, wéi mer d'Haus Meesebuerg kaf hunn, hu mer déi selwecht Situatioun gehat, wéi ier mer dat ofgerappt hunn. Hu mer och, waren och Leit dran an déi hu mer och missen, jo, dat ass, huet zwar en anert Enn kritt, oder et huet nach ëmmer keen Enn kritt, loosse mer esou soen, mee dat ass awer déi Problematik. Du keefs esou en Haus, wou, wou, wou vill Leit dra wunnen an da muss de kucken, fir d'éischt eng Kéier, ier s de wëlls renovéieren, muss de, muss de fir d'éischt eng Kéier eidel kréien, jo. Just nach eng Fro dozou och, well mer elo soen, och am Contrat de vente Logement social, et war jo och eng Zäit geduecht, oder deemools, wou mer och iwwert de Compromis geschwat hunn, ass gesot gi vläicht eventuell Wunnengen dran ze maachen fir eng Mise à disposition, dat heescht an deem Fall, wou. Wou elo zum Beispill iergendeen kuerzfristeg misst aus senger Wunneng raus, ne? An do ass ebe just d'Fro, Ass dat och nach ëmmer an deene Gebaier esou ugeduecht oder soll et ganz Logement social ginn, dee wierklech verlount gëtt op longue durée? Voilà, dat just als Fro dozou. Bah, mir mussen elo mol kucken. Ech mengen, mir mussen en Architekt drop setzen, mir musse kucken, wat wéi e Gebai sech fir wat eegent. Also mir hu jo am neie PAG, kënnt Iech erënneren, hu mer jo och d'Méiglechkeet gi fir Kaffiszëmmeren. Ech wëll dat elo net negativ konnotéieren, mee einfach nëmme fir Méiglechkeeten, wou, wou just nëmmen reng kleng, kleng Studioe sinn. Awer mir hunn dat nëmmen opgemaach fir, fir en, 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 en öffentleche Player, well mer einfach net genuch Vertrauen an, an d'Privatleit an deem doten Déngen hunn. An do misst ee vläicht kucken, wann een ee Gebai sech esou fir esou eppes giff, giff eegnen, da wär dat vläicht flott, fir, fir op d'mannst emol en, en Deel dovunner méi, méi kleng einfach Logementer ze maachen, wou Leit depannéiert kënnten ginn a wou ee sécher weess, datt déi net net wëllen éiweg laang dra wunnen, mä wou s de einfach déi dote Méiglechkeet huet. Dat préife mer. Da musse mer kucken, wéi ee Gebai giff sech dofir eegnen. Mee fir d'éischt musse mer elo mol Pläng maachen an en Architekt drop setzen, da kucke mer, wou kënne mer ufänken. Mee mir versichen esou gutt ewéi méiglech Wunnenge kënnen ze schafen an esou, datt mer där ganzer Wunnengsnout e bëssen entgéintkommen. Gutt, wa keng Froe méi sënn, da géif ech also deen doten Akt mat deenen zwee Haiser fir e Gesamtbetrag vun 2,85 Milliounen Euro zum Vott stellen. Wien ass domat d'accord? Wien enthält sech? Dräi Enthalungen. Merci. Sou, da komme mer bei de Punkt 14. Ah, dat sinn Approbations de décompten. Dat ass Investissement Zone de loisirs. Do hu mer insgesamt en Dekont vun 194.190 Euro. Déi Dekonte musse mer maachen, fir da kann mer se an den Tourismus, an de Ministère schécken, fir dann och Subsiden ze kréien. Jo, Ben. Just do villäicht nach eng zousätzlech Informatioun, Mir hunn de Projet vum Badegewässer hate mer un den Tourismusministère erageschéckt. Do krute mer elo eng Réckmeldung. Dat heescht, si ginn ons bis zu 50 Prozent Subsid op deem Projet mat engem Maximum vun enger Millioun 60.000 Euro, wat ganz schéin ass. Ok, dann giff ech also den deen doten Dekont Zone de loisirs zum Vott stellen. Wien ass mat d'accord? Ass unanime. Merci. Den zweeten Vott, dee brauche mer net ze huelen, well deen hate mer nämlech schonn am Februar um Ordre du jour. Dat heescht, den Parking écologique hate mer schonn eng Kéier gestëmmt. Dat ass eng Erreur matérielle. Awer dann ass den 3 ass awer nach ze stëmmen. Dat ass Conteneur pour stockage pour vélo. Dat sinn 18.000 Euro an 98 Euro, 18.098 Euro. Wien ass domatten d'accord mat deem Dekont? Och unanime. Dat ass deen, dat ass an sech déi M-Box, déi bei, bei déi provisoresch Busgare kënnt, ne? Voilà. Dann den OSA. Ricardo, ginn ech dir d'Wuert. Also am éischte Vott ass et just esou, datt mir déi Approbatioun, déi schonn de Conseil geholl huet, fir d'Malou Hartmann als Présidente définitive, soen ech elo emol, vum Conseil d'administration ze ginn, ze approuvéieren. Dir wësst, datt mir am Ufank des Jahres eng Kënnegung haten bei der, um Niveau vun der Presidentin an d'Madame Hartmann hat et eeben interimsméisseg akzeptéiert, dat ze maachen. An ech denken, also ech si frou, mee ech mengen de Conseil ass och immens frou, dass, dass d'Malou Hartmann dat elo als mol eng definitiv Léisung gesäit. Et ass net einfach, fir esou einfach esou an engem Prozess eranzekommen. An dofir soen ech och op dëser Plaz, och wann d'Malou nach net hei ass, awer e grouse Merci, well et ass, et ass net einfach, fir esou an engem Changement einfach esou eranzekommen, wann een, wann een domadder quasi iwwerrascht gëtt. Dat heescht, Et war elo keng keng einfach Zäit, awer ech denken, datt datt d'Madame Hartmann do eng eng roueg Hand hat, fir fir dee Prozess awer elo mat ze begleeden. An zum Prozess hunn ech einfach am zweete Punkt eppes eppes méi dozou. Hei ass just, mengen ech, e Vott, fir datt mer domadder d'accord sinn, datt d'Malou d'Présidence vum Conseil d'administration vum Office social iwwerhëlt. Ok, da géife mer dat zum Vott stellen. Wien ass mat averstanen? Du, du hues kee perséinlechen Interêt dodranner. Du kanns matstëmmen, dat ass, dat ass keng esou eng déck Pai. Wien ass domadden d'accord? Unanime, merci. Dat ass ëmmer nëmme wann et ëm d'Sue geet, dann, dann ass et delikat, mä awer hei ass kee groussen Interêt. Jo, vläicht. Ricardo. Zum zweete Punkt, dat ass e bësse méi kriddeleg, also kriddeleg net, net well et elo komplex ass, mee et ass just, well et de Gesetz vum Office social dat net virgesäit. Mir haten d'lescht Joer decidéiert, datt zwee Membere vum Conseil interimsméisseg der Presidentin géifen hëllefen, Personaldossieren ze traitéieren. Mee well dat en plus ass vun där Aarbecht, déi si als Member vum Conseil ze dinn hunn, hat de Conseil deemools decidéiert, awer och mam Aval vun zwee Gemengen, dass déi zwou Persounen en duebele Jeton géife kréien, fir déi Aarbecht, déi si en surplus géife maachen. Dat hate mer esou gestëmmt, awer den Intérieur huet gesot, dat de Gesetz gesäit dat net vir, dass e Member vum Conseil en duebele Jeton kritt, soudass deen Deel vun eiser Keess muss erausgoen. Dat heescht, mir iwwerhuelen den ee Member, well dee vun eis ass, an d'Gemeng Rësel-Mompech iwwerhëlt den anere Member. Dat sinn Leit, déi dat elo interimsméisseg gemaach hunn. An Enn des Jahres kënnt d'Presidentin och selwer an de Gemengerot, fir iech e Bilan ze presentéieren. An an deem Bilan, an op jidde Fall op deem Réckbléck, wäert d'Presidentin iech méi zielen zu deem aktuelle Prozess, dee mer amgaang sinn opzebauen. Awer op jidde Fall ass et esou, ass geduecht, datt déi zwou Persounen dat net méi maachen, mee datt mer wierklech op de Fong vum Office social oder op jidde Fall vun der Struktur vum Office social ginn an e Chargé de direction astellen. D'sozial Missioun vun engem Office social gëtt ëmmer méi komplizéiert an dat ass scho wichteg, dass, dass, dass déi op dem Daily Business dat ganz op en aneren Niveau geréiert ka ginn. Dat ass och fir fir President immens vill Aarbecht an dofir proposéiere mir awer och, dat hu mir elo an den zwee Schäfferéit hei approuvéiert, dass, dass si e Création de poste maachen an dass mir déi nächste Gemengerot oder an den iwwernächste Gemengerot, ech weess nach net wéi dat zäitlech elo geet, stëmmen. Mee Dozou wäert d'Presidentin Iech da méi zielen. Op jidde Fall ass dat elo just eng Iwwergangsphas gewiescht, wou déi zwee Leit eeben dann deen duebelen Jeton kréien. Voilà. Dat ass dat, wat mer elo stëmmen. Yes. Dat sinn, ah jo, dat mécht ongeféier 780 Euro aus. Dat stoung net an der, am Dokument. Jo. Mir maache just eng Approbatioun, wat de Conseil communal vun OSA gestëmmt huet. Mir stëmmen, mir stinn einfach, mir stinn derhannert deem Vott. Ginn ech also froe fir dat ze ënnerstëtzen. Wien ass domadden d'accord mat der Décisioun? Dat ass unanime. Merci. Dat, ah, Ech wollt just soen, et gëtt och Conseils d'administration, wou ee guer kee Jeton kritt. Voilà, da komme mer bei de Punkt 16. Do sënn zwou Ajouten op den Ordre du jour komm, déi mer dann nodréiglech dropgesat hunn. Ech wëll just eppes soen zur Heizzentral. Dat ass net, datt mer déi vergiess haten. Mir hate vun eisem Planungsbüro leider kee fäerdegen Dossier kritt fir de Gemengerot, fir de Chauffage urbain. Duerfir hate mir geduecht, ah, Mat engem net ganz kompletten Dossier an de Gemengerot ze goen, ass net gutt. Elo hutt Dir d'Oppositioun selwer drop gesat. Also mir kënnen net stëmmen, well d'Zuele sinn net anescht wéi dat, wat d'Äntwert op d'Fro vum Carole Hartmann komm ass. Dir hutt jo alleguerten déi Informatioune kritt. Also et ass genau dat selwecht. Also mir kënnten Nichtsdestotrotz den Dénge stëmmen. Mir mir sinn et einfach gewinnt, datt mir vum vun eisem Planungsbüro e kompletten Dossier kréien an dee bréngen an dann dat dote stëmmen. Wéi gesot, an duerfir hate mir geduecht, mir géifen dat an 3 Woche bréngen, mä Dir hutt elo dat op den Ordre du jour. Ech wollt dat just am Virfeld erklären. Mee ech ginn awer Iech d'Wuert, wann Der eppes nach wëllt derzou soen. Jo, ech géif, ech géif ufänken an d'Carole géif dono awer och nach e puer Wuert soen. Déi Gréng haten am Fong jo déi Diskussioun e bëssen lancéiert, andeems si bei am leschte Gemengerot Froe gestallt haten. A mir haten, nodeems datt an der Ëffentlechkeet och iwwert deen heite Projet diskutéiert gouf, hate mir eben eng Rei Froen un de Schäfferot schrëftlech gestallt, wou mer jo och eng schrëftlech Äntwert kritt hunn a wou mer och en Dossier matgeschéckt kritt hunn. Du hues elo gesot, mir kéinten u sech den APD stëmmen, mee an deem Dossier, dee mir kritt hunn, ass och kee kompletten APD dran, wat sech awer dann doduerjer erkläert, datt den APD am Fong nach net, datt do nach Saache feelen. Well d'Pläng, mengen ech, ware komplett, mee awer bei den Devisen a Cahier de charges, dat war am Fong éischter esou en Ufank vun engem Dossier. Dat heescht, dat war nach net dee kompletten Dossier an ech mengen, datt dann den. neien APD vum Chauffage urbain dann am beschte gestëmmt gëtt, wann den Dossier dann och effektiv ganz do ass. Mee, an dowéinst hu mer et gefrot, well am Fong an der Äntwert, déi mer viru 14 Deeg kritt hunn, drastung, dass mer de Projet wäerten an der Sitzung vun haut stëmmen. An doduerjer, voilà, hu mer, ware mer awer der Meenung, dass mer dat schonn sollten och op den Ordre du jour setzen. Voilà, an, bon, par rapport zu de Froen, déi mer kritt hunn, huet sech effektiv dann erausgestallt, dass awer, dass mer net ganz konform waren. Ech, ech weess och net, wa mir elo d'Froen net gestallt hätten, ob mer nach en neien APD musse stëmmen, wéini dass mer et gemaach hätten. Well de Problem an deem heiten Dossier ass am Fong deen, dass mer am Endeffekt e bëssen d'Saach vun han, vun hannen no vir ugaange sinn, well mir hunn ugefaange mat schaffen zu engem Moment, wou mer net d'Autorisatiounen haten, mee wou mer och am Fong den, den Avant-projet détaillé och net gestëmmt haten. Dat heescht, mir sinn e bësse vill virun de Won gesprongen a méi Hinsichten. An ech mengen, dass mer wierklech do mussen als Gemeng, an dat ginn ech Iech als Schäfferot weider, well Dir sidd de Moment an der Verantwortung, einfach méi seriö mat de Prozeduren ëmgoen. Dat mécht immens schlecht an mir sinn, hunn eng immens, immens schlecht Vue no bausse kritt duerch de Fait, dass mer zwou Autorisatiounen net haten. Elo stellt sech eraus, voilà, dass mer den APD och eigentlech nach eng Kéier musse stëmmen. Dee muss mer en plus vum Intérieur approuvéiere loossen. A mir waren einfach iwwerhaapt net prett, fir en, fir en, fir esou en, fir esou e Bau unzegoen. An duerfir si mir och der Meenung, dass dat net responsabel gehandelt war, fir ouni Autorisatiounen an ouni APD, dee mer gestëmmt hunn, dat Ganzt unzegoen. Par rapport nach, ech muss meng Notte kucken, zum Dossier, an do schécke mer Iech dann einfach och nach eng Kéier, och dem Techniker, e puer Froe era, well den Dossier ass effektiv net ganz komplett, wéi mer geschéckt kritt hunn. Et sinn e puer Echangen nach gewiescht tëschent dem, der Gemeng an dem, an dem, an dem Environnement respektiv och der Gestion de l'eau. An eis ass et drëms gaangen, fir hei Transparenz an den Dossier ze kréien, well e war manifestement net transparent, wat och net propper ass, wann e Conseiller eng Fro stellt, sinn alleguerten d'Autorisatiounen do an de Buergermeeschter äntwert jo an se sinn awer manifestement net alleguerten do, dann ass dat net, dann ass dat net ok. An dat, dat sollt och a mengen Aen net esou sinn, datt mir eis hei mussen d'Fro stellen, ob mer d'Wourecht gesot kréien, wa mer Froe stellen oder och net. Ech géif et elo mol do derbäi beloossen. Ah, nach ee Punkt, deen eis wichteg ass, De Chauffage urbain ass eis ëmmer verkaf ginn als e kompletten, en 100 Prozent Projet, wou Energie iwwer eng Hackschnitzelanlag geschöpft gëtt. An elo steet awer an enger an enger Äntwert, déi mer kruten, wa mer no der Leeschtung froen vun dem Chauffage urbain, steet dran, dass mer 50 Prozent Hackschnitzel a 50 Prozent Gas speisen. Dat ass net dat, wat mir erkläert kritt hunn. An dat ass dann och alt nees e Punkt, wou mer Erklärunge kréien, déi net komplett der Wourecht entspriechen. An dat ass net ok. Dat ass net ok vis-à-vis vun eis als Mandatairen, mee dat ass awer och net ok vis-à-vis vun alleguerten de Bierger, déi dat nolauschteren. Voilà, 50 Prozent Hackschnitzel, 50 Prozent Gas ass net dat selwecht wéi 100 Prozent Hackschnitzel. An 't ass hei esou am Gemengerot verkaf ginn. Ech verhalen net all déi Froen. Wann s de wëlls däi Mikro eng Kéier ausmaachen. Ech hunn dat gesot, wat ech zu deem Zäitpunkt wousst. Insgesamt, ech hunn dat eng Kéier nogekuckt, well dat huet mech awer e bëssen, bëssen, bësse gefoxt, fir einfach ze soen, de Buergermeeschter géif léien. Dat ass, dat ass, dat ass e bëssen, bëssen ze vill einfach dohinner gesot. Insgesamt op deem ganze Masterplang Gare hu mir mëttlerweil 75 Demanden an 75 Autorisatioune kritt. Dat ass e relativ komplexen Ding. Ech muss Iech ganz éierlech soen, ech hunn net den Iwwerbléck, wéi eng Autorisatiounen mer wéini gefrot hunn. Dat ass och net meng Aufgab. Ech stinn awer grued dofir, ech weess dat doten. A wann ech, wa mir ufänken eppes ze schaffen, ginn ech dervun aus, datt dat an der Rei ass. Dat ass leider net geschitt. Mä ech géif awer trotzdem net, net gär als Ligener dohinner gesat ginn. Ligener sinn ech dann, wann ech eppes bewosst falsch soen. Dat maachen ech ni. An dat ass, dat ass net gutt, wann een dat esou dohinner gestallt kritt. Dann, du hues dat selwecht elo eng Kéier gemaach, awer dat ass dës Kéier eppes, wat s de technesch net verstees. Wann s de sees, déi Heizentral gi 50 Prozent mat Holzhackschnitzel goen a 50 Prozent mat Gas, dat ass net richteg. An an der, an der, an der Beschreiwung steet wuel dran, datt eng e Kessel oder en e Brennelement ass, dee 50 Prozent vun der Leeschtung ka bréngen, Holzhack, a 50 Prozent vun der Leeschtung ka bréngen, Gas. Mee am Prinzip gëtt d'Grondlaascht respektiv Dénge gëtt mat Holzhack gemaach an de Gas dee spréngt just dann an fir Spëtzten ofzefänken oder wann oder am Summer wann wann net vill gebraucht gëtt fir einfach fir fir dat well den den Holzhack fir datt e gutt fonctionnéiert muss e muss e voll muss e muss mat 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 enger gewësser mat enger gewësser Minimum minimaler Leeschtung fueren. An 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 Perioden Iwwergangsperiode wou net ganz vill gebraucht gëtt kritt kriss de keng keng gutt Effizienz wat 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 d'Verbrennung vum Holzhack ass, da fiers de da mat Gas respektiv an d'Spëtze brauchs de dat. Mee fir fir dat fir ze assuréieren wann et net géif goen, dofir muss déi déi selwecht Leeschtung hunn. Mee letztendlech, wat, wat de Fonctionnement, an dat ass d'technescht Fonctionnement vun all deenen doten Heizungen, ass, datt a sech 80, an gemëttelt iwwer d'ganz Joer, 80 Prozent mat Holzhack an, an 20 Prozent ebe mat, mat Gas oder mat soss engem, an dësem Fall ass et mat Gas. An dat, dat kriss de net anescht hin. Du kriss keng Holzhackschnitzelheizung, déi 100 Prozent Holzhack fiert. Dat geet net. Technesch geet dat einfach net. An dat ass net, elo hues de erëm eng Kéier deen Ding gemaach, datt s de dann mir wëlls soen, ech ech géif iech beléien an eppes Falsches zielen. Sorry, ech fannen dat net gutt, ech fannen et net korrekt an ech wär frou, wann s de géifs e bëssen anescht, e bësse méi respektvoll mat deenen Informatiounen, déi ech versichen, esou gutt wéi méiglech hei ze ginn, weidergoen an net einfach soen, de Buergermeeschter ass e Ligener. Ech ech akzeptéieren dat einfach net. Also déi Informatioun hu mer net kritt, datt mer 80 Prozent, 20 Prozent sinn. Dat ass e Fakt. Dat heescht, an hei an der Äntwert steet effektiv dran, 500 kW vun deem engen an 450 kW vun deem aneren. Voilà. Mee déi hunn mir, déi Informatioun hu mir net vun dir kritt. Also kanns de net soen, datt s de se hei ginn häss. Mä da kanns de och net soen, datt ech e Ligener wier. Ech hunn dat och par rapport zu dem Rescht gesot. Ech probéieren dat Ganzt e bëssen ze resüméieren, well du sees, mir géifen dech e Ligener nennen an du nenns eis elo schlussendlech Ligener, fir dech esou dohinner ze stoen. Da wat? Gutt. Gutt, ech wäert et awer elo nach eng Kéier behaapten, an zwar mat engem klenge Resumé, an dee Moment kanns de da jo nach eng Kéier drop agoen, well wa mer den Dossier elo kucken, d'Carole huet elo net vun Datum geschwat, du hues gesot, et si ganz vill Autorisatiounen, déi do gefrot ginn an erakommen, an da stellt sech d'Fro natierlech, Wee këmmert sech dann, wéi si mer opgestallt, fir déi Autorisatiounen natierlech eranzekréien? Mee wa mer awer elo Och fir dobaussen, d'Leit, déi versti jo guer net, wat lass ass. Dat heescht, et sinn zwou Autorisatiounen eigentlech, wou et drëms gaangen ass. Dat eent, dat war d'Waasseramt, dat hues de am uechtzéngten am Gemengerot hues de gesot, déi ass vergiess ginn, dat ass telefonesch ofgeschwat ginn, déi ass dunn eréischt de fënnefenzwanzegsten, dat hu mer dann och aus dem Dossier hei entholl, hues, ass déi dunn ugefrot ginn. Mir kruten deemools gesot, dat ass alles an der Rei. Sou wäit, sou gutt. Dann. Den 22 Juli, dat war dräi, véier Deeg nom Gemengerot, war erëm en neie Baustopp, dës Kéier wéinst Beem, déi net ugefrot ware fir ewechgemaach ze ginn. An dat obwuel, an du sees et, am Masterplang Gare ass vill driwwer geschwat ginn, do sinn Demandë gefrot ginn am Januar. An an deem Masterplang Gare, wou een erausfënnt elo wann een dat kucke geet, Do si scho 17 Beem gemoolt am Januar. An deem Dokument vum Januar si scho 17 Beem. Dee Moment gëtt schonn dovu geschwat, datt déi mussen ewechgemaach ginn. Awer an der Demande stinn awer just 9 Beem. Dat ass alles an Ären Dokumenter, déi Der un eis weidergeleet hunn. An do freet ee sech jo dann awer scho firwat. Ok, kann e Feeler sinn am offizielle Schreiwes vun Iechternach no där ganzer Medienoprou den zweeten August hutt Der dann en Dokument, eng offiziell Erklärung ginn, dass am Mee eppes huet missen nogereecht ginn, well de Ministère et gefrot huet. Da fanne mer eng Autorisatioun elo vum 22. August, wou steet, dass iergendwann de 15. Juni eng Fro, eng, eng Demande gemaach ginn ass. An dat alles hu mer elo, si mer elo nosiche gaangen, dass dee Moment déi éischte Kéier eng Ufro gemaach gëtt fir déi 17 Beem. Dat ass de 25. Ju, 15. Juni. Dat heescht, Du wosst den 18 Juli, wéi mir d'Fro gestallt hunn, dass do keng Äntwert. Konnt erakomm sinn. Dat heescht, dat ass dat, wat ech net verstinn. Erklär mer, du hues éischtens emol e Bierger, an net egal wat fir ee Bierger, deen dech drop opmierksam mécht an deen, deen eng Klo eragëtt, oder wéi s de dat dann nenns, e Plaignant. Du hues dann am Gemengerot hues de d'Froen 4 Deeg virdrun, dofir wëllt Der jo, dass d'Froen erakommen, fir Iech kënnen ze preparéieren. An Dir wosst, dass Der den Dossier, well op der Tëlee hues de gesot, mir waren iwwerrascht, dass den Dossier, deen de Januar eragaangen ass, keng Äntwert nach do war, 6 Méint dono. Bon, gerechent war dat och net. An du hues dee Moment awer ganz vergiess ze soen, dass Der am Mee, Juni eppes nogeholl hutt. Dat ass dat, wat eis, wou ee sech einfach freet, Firwat, wéi ass dat méiglech? An dat ass dat, firwat eigentlech mer och haut net nëmmen de Punkt op den Ordre du jour gestallt hutt wéinst dem APD, dee jo dann och nach, dat ass den drëtte Punkt, deen hätt missen do sinn, fir iwwerhaapt kënne mol ufänken ze schaffen, mee och dowéinst hu mer de Punkt op dësen Ordre du jour gesat, well Dir musst dat opschaffen. Et ass net deen éischten Dossier, et ass dee véierten, fënneften Dossier, säitdeem ech hei am Gemengerot sëtzen, wou all Kéiers d'Prozeduren net respektéiert ginn an doduerjer den Dossier immens an de Verschläiss kënnt. An dann, wéi ech elo virdru gesot hunn, d'Schold erëm op aner Instanzen drécken, dass d'Autorisatiounen net erbäikommen an esou weider an esou virun. An dann de Pompon awer, dat ass fir mech wierklech d'Ausso, dass Der gehandelt hutt en bon père de famille. Wéi kanns de da soen op der Tëlee, en bon père de famille sëtze mer eis iwwer Prozeduren ewech, just well mer wëllen, dass mer fäerdeg ginn. En bon père de famille, dat ass, wann een d'Dossieren am Grëff huet, wat hei manifestement net de Fall war, wann ee propper a korrekt Informatiounen un de Gemengerot a Bierger vermëttelt. Du sees, du hues eis am gudde Wëssen dat matgedroen, an der Rei, mee dann hätt ee jo kënnen awer och nach eng Informatioun kréie fir den zweete Baustopp. Do si keng Informatiounen, déi un de Gemengerot kommen. Du weess dach, datt an deem Moment, datt mer eis Froe stellen, sech korrekt zu den öffentlechen Instanzen, dovunner schwätzen ech elo guer net méi, dat soe mer elo scho well wéi oft, a sech dann, wéi ech elo virdru gesot hunn, natierlech un d'Gesetzer an d'Reglementer hält. Voilà, dat wollt ech einfach mat deem Punkt hei um Ordre du jour nach eng Kéier gesot hunn. An dann, wéi ech elo gesot hunn, Dir hutt den Dossier net am Grëff an et ass e Flou artistique, wéi d'Carole gesot huet, wou een emol net richteg weess, mir bauen eppes, mir wëssen awer net, wéi vill Leeschtung brauche mer iwwerhaapt. Dat heescht, et war Fro gestallt ginn, Wat brauche mer vu Leeschtung? Jo, dat wësse mer nach net. Natierlech wësse mer nach net, dass d'Sport, wéi, wéi vill d'Sportshal braucht, mee mir wëssen awer wahrscheinlech schonn, wat eng Schoul brauch a wat eng al Schoul brauch. Voilà, do hätt ee sech kënnen awer och schonn eng Äntwert wënschen. An dofir hei elo nach eng Kéier d'Froen, nach eng Kéier d'Fro vum 18. Juli, Sinn elo alleguerten d'Autorisatiounen eran? Wéi geet et an dësem weider? Gëtt elo net geschafft, bis den APD gestëmmt ass? Bon, deen hätt haut sollen um Ordre du jour sinn. Du hues eis d'Erklärung ginn. An dann, mir waren iwwerrascht, dass mer nach net wëssen, wat déi gebrauchte Leeschtung vum Campus Gare ass a mer och nach net wëssen, wien déi Anlag soll iwwerhaapt bedreiwen. Dat ass esou vill zum Flou artistique, wou ech virdrun ugeschwat hunn. Mir plangen, mir bauen, mee mir wëssen awer nach net, wat mer brauchen. Dat kann ech mer jo net virstellen. Eis ass zu Ouere komm, dass am Moment och nawell vill ronderëm oder um Chantier geschafft ginn ass an dass Firmen Deadlinë gesat hu, kanns de dat bestätegen? An dann à savoir, dass duerch d'Medien si mer jo gewuer ginn, dass de Plaignant en Affekot geholl huet an dass do wäerten och nach Suitte kommen. Ass d'Gemeng vun deem Affekot ugeschriwwe ginn a kommen do nach Problemer op d'Gemeng zou? Ech kann der zu all deene Froe keng Äntwerte ginn. Ech mengen, mir hunn, mir hunn lech jo ofgemaach, datt Der, wann Der Froen hutt, schéckt Der se eran. Mir haten hei einfach nëmmen de Punkt op den Ordre du jour geholl an ech kann der dorop elo keng Äntwerte ginn, well ech einfach net wëll erëm aus der Hëft eppes schéissen a wou ech herno gesot kréien, ech géif eppes Falsches zielen. Ass dann domat de Punkt Chauffage urbain fäerdeg? Dat ass just nëmmen drëms gaang, fir datt Dir der, mir der erëm kann laanscht bake ginn. Gutt, dann si mer domadder och all zefridden. Da kënnt den zweete Punkt, dat ass eng, eng Motioun, déi op den Ordre du jour gesat ginn ass vun der DP-Fraktioun. Also et ass e Punkt, deen, pardon, mir hunn eng Motioun effektiv op den Ordre du jour setze gelooss an d'Carole ass virdrun am Fong schonn am Punkt zwee dorobber agaangen. Mir hätten eis u sech och erwaart, datt no dem, no dem Summer, wou awer souwuel um Niveau, op europäeschem Niveau wéi op nationalem Niveau reagéiert ginn ass par rapport zu deem, wat, wat soll kommen am Wanter oder wat riskéiert op eis duerzekommen, nämlech d'Energiekris, dass se méi schlëmm nach gëtt wéi, wéi dat, wat aktuell ass. Am August dëst Joer ass vun dem Intérieur an anere Ministèren eng Circulaire erausgaangen, fir och d'Gemengen opzefuerderen, fir sech unzeschléissen an op de wichtege Rôle vun de Gemengen opmierksam ze maachen. Duerno ass nach eng national Campagne lancéiert ginn, Zesumme spueren, zesummen halen, wou och nees gesot ginn ass, datt d'Gemengen e wichtegen Acteur sinn, fir Energie ze spueren. An dowéinst hätte mir eis u sech erwaart, datt och an dem éischte Gemengerot no der Vakanz, wou een awer als Gemeng och opgefuerdert gëtt, fir ze hëllefen, datt mer do och géifen um Niveau vum Gemengerot doriwwer schwätzen an och kucken, wat mir elo als Gemeng, als Stad Iechternach op dësem Niveau kënne maachen. A well mer elo näischt an dem Dossier och haten, wat vun Iech selwer als Schäfferot komm ass, hu mer eng Motioun preparéiert, wou mir als Gemengerot u sech Iech als Schäfferot invitéieren, éischtens fir en État des lieux ze maachen, wat d'Consommation d'énergie vun eisen Infrastrukturen oder deenen, déi mir geréieren, betreffen, fir ze detektéieren, wou mer Potenzialer hunn, fir Energie anzespueren als Gemeng, fir dann do, wou et méiglech ass, Energie ze spueren, och déi Consommation d'énergie erofzeschrauwen an dann generell eng Politik anzehuelen, wou mer d'Énergies renouvelables favoriséieren an net weiderhin d'Énergies fossiles géife fërderen. An dann e ganz wichtege Volet, deen och vun deenen nationale Campagnen an och an der Circulaire ugeschwat ginn ass, dat ass, dass mer bei deem Ganzen och d'Bierger musse mat eranhuelen. Dat heescht, dat Ganzt geet net, wa een et nëmme vun uewen erof decidéiert, mee du muss u sech higoen an dat Ganzt zesumme mat denge Bierger maachen. An dofir muss de als Gemeng am Fong och deng Bierger encouragéieren, se informéieren, se sensibiliséieren, wéi och si kënnen en Deel dozou bäidroen, dass mer an der Gemeng an och jidderee fir sech doheem och kann Energie spueren. Duerfir déi Motioun, déi, wéi gesot, eng Invitatioun ass, dass mer als Stad Iechternach och an déi dote Richtung solle goen. Voilà. Carole, du hues et gesot, am August ass e Circulaire komm vum Ministère. Mir hunn ons deen, dee Circulaire och ugekuckt a mir hunn ugefaang dorunner ze schaffen. Ech hat et haut och presentéiert, dat wat mer elo ausgeschafft hunn. Bon, Dir hutt elo déi Motioun do, mee mir hätten Iech awer elo an d'Bild gesat, wat mer alles geplangt hunn. Du muss ons och e bëssi eng Zäit ginn, fir ze reagéieren. Ech mengen, August, dat ass nach net esou laang hier, wou dat, wou dat komm ass. Mir hunn awer direkt ugefaangen, op deem Thema ze schaffen. Mir hu mam Thierry Schaack, mam Klimaberoder, deen huet gekuckt, wat nach alles zousätzlech méiglech ass. Zousätzlech huet de Service technique gekuckt, wat mer alles kënne maachen. Dat si verschidde Saachen an ech wëll déi elo opzielen. Dat heescht, mir proposéieren am Fong fir d'Luuchten um Séi, déi ëffentlech Beliichtung vun 11 bis 6 Auer auszeschalten, dann och de Park. Vun 11 bis 6 Auer d'Luuten aus. Wat de Séi betrëfft, wäerte mer och de Sprangbuer ausschalten. D'Beliichtung vun der Basilika, dat sinn déi grouss Spotten. Dat musse mer awer nach mam Här Erasmy ofklären, op d'mannst informéieren. Och do wäerte mer d'Luute vun 11 bis 6 Auer ausschalten. An dann och d'Peter a Paul. Kierch. Och do wäerte mer d'Luute vun 11 bis 6 Auer ausschalten. Des Weideren hu mer den Dënzelt, och deen dat nämmlecht wat d'Beliichtung ugeet, d'Chrëschtdagsbeliichtung idem. Mir wäerten awer nach e Beemche mat Luuten hunn. Ech mengen elo net, datt dat. Dat mer dat, dat mer elo kee Beemche méi solle maachen. Mir wäerten awer Chrëschtdagsbeliichtung ophänken, LED. Och do wäerte mer se owes ausschalten. An da komme mer zu de Gemengegebaier. Do kucke mer fir d'Temperatur ofzesenken op 20 Grad. Wat mer elo nach musse préifen, dat ass alles wat d'Schoul betrëfft. Ech mengen, déi sinn ausgeklamert an d'Crèchen och. An der Gemeng, do wäerte mer eng Note de service erausginn, dat d'Temperatur soll maximal dann nach 20 Grad bedroen an och dat et verbueden ass, fir dann seng kleng Heizung vun doheem matzebréngen an sech déi bei d'Féiss stellen, gesot Patrice, wann s de d'Féiss wann s de wann s de d'Féiss kal kriss. Da kucke mer och d'al Jugendherberg, d'Elektrizitéitswierk, am Fong alles gëtt gepréift, och d'Vestiairen vum Fussball an och zemoos wat ech wichteg fannen, dat ass alles wat d'Schoul elo betrëfft, dat mer do och d'Elterevereenegung mat an d'Boot huelen, fir ze kucken, wat mer do alles kënne maachen. Mir wäerten och d'Leit informéieren. Dat nächst Gemengebad, Gemengeblat kënnt elo eraus. Och do wäerte elo schonn éischt Mesuren de Leit proposéiert ginn, wéi se kënnen Energie spueren. Ech mengen, dat hei muss elo kucken, dat all Eenzelen e klengen Effort mécht. Et kann een net alles kontrolléieren, wéi elo d'Heizung, ech weess net, villäicht op 4 stellt an net op 3, mee ech mengen de Message ass ass kloer, dat mer sollen Energie spueren a mir wäerten och, mir wäerten ons un dat halen, wat de wat de Ministère proposéiert huet an ech menge schonn, dat mer do awer aspuere kënnen, ganz kloer. Stellen. Par rapport zu der Heizung zum Beispill vun der Gemeng, Trifolien a Musekschoul, ech mengen dat hänkt alles zesummen, kann een dat eenzel och astellen, wann een elo seet an der Musekschoul, well eng Schoul ass, ass ausgeklamert, en Trifolion, deen, dat ass jo dann e Kulturhaus, d'Gemeng hei, a wie këmmert sech dann dorëms? Ech menge mir ginn eng, mir ginn eng Note de service raus, wou mer, wou mer soen, wann ech gelift, haalt Iech drun, dat Der d'Heizung elo net op 6 stellt. Wann et digital Compteure sinn, kënne mer villäicht eppes déi, déi plafonéiere bei, bei 20 Grad. Mee ech soen, all Eenzelne muss do selwer en Effort maachen. Ech weess lo net, wéi een dat, ausser mir bestelle lo Honnerten där digital Compteuren a mir soen, mir reglementéieren et iwwerall op 20, 20 Grad. Kënne mer maachen, mee ech mengen, mir sollen d'Leit sensibiliséieren an ech gi lo net kontrolléieren, ob de Professer an der Musekschoul d'Heizung op 4 stoen huet. Dat ass schwiereg, dat ass schwiereg. Mee ech mengen, et soll een d'Leit sensibiliséieren an och opfuerderen, fir sech dann awer och dorunner, dorunner ze halen. Et geet jo och effektiv net drëms, fir engem eppes ze imposéieren. Mee ech mengen awer, dass d'Schoulen mat an deem Konzept och dra si vun den 20 Grad, dass haaptsächlech d'Maison de soins an d'Maison de retraite, déi net mat concernéiert si vun deene, vun deene Mesuren, soudass am Fong dat Ganzt och op dem Niveau vun der Schoul a vun der Musekschoul och mat kënne gemaach ginn, well de, mir wësse jo, dass den, de Centre culturel, den Trifolion an d'Musekschoul awer e Gebai ass, wat eis trotzdem, wou, wou mer trotzdem immens vill Energieverbrauch och hunn. Eng Fro, déi ech nach wollt stellen, Du hues elo d'Luuten ugeschwat. Si mir do a ganz Iechternach schonn op LED-Luuten oder hu mer nach Plazen, wou mer, wou mer nach dat mussen, also déi mussen ersetzen, respektiv op LED eriwwergoen? Well dat ass eng Source, wou mer jo awer och nach kënnen iwwer en Investissement, wat mer an deem Sënn maachen, eis och nach vläicht besser opstellen, och fir déi nächst Zäit. Mir si momentan bei 55 Prozent. LED, dat heescht do hu mer nach Sputt no uewen. Mir maachen dat awer esou, mir fänken awer net un iwwerall déi al Luuten duerch LEDen auszesetzen. Mir also auszetauschen. Mir waarde bis se futti sinn a wa se futti sinn, gi se ausgetosch. Dat ass méi, méi, méi ökologesch wéi wann s de elo sees, elo alles direkt op 100 Prozent LED, dat, dat bréngt et net. An Dir hat jo och Diskussioune mat dem Minister Turmes par rapport zu verschiddenen och neien Installatiounen, déi éischter op erneierbar Energie geet. Dat hat Der eis eng Kéier informéiert, dass do Diskussioune géife lafen, notamment fir iwwer och Systemer vu Chauffage urbain, dass een net iwwerall muss mam Gas fueren, och kann de Kär vun Iechternach mat erneierbaren Energien kann heizen. Jo, wat ass. Du hues just gesot, datt mer dat haten, déi Reunioun. Mä wat ass d'Fro? Jo gutt, d'Fro ass, wat ass bei där Reunioun erauskomm a wat ass elo d'Suite? Bei där Reunioun war erauskomm, datt mer an e puer Woche giffen e Retour kréien. An ech, mir als Schäfferot hu kee Retour kritt. Et war zwar gesot ginn, da giffen nach eng Kéier d'Beamten ënner Beamtenniveau en Echange sinn, awer ech weess um Niveau politique net, ech hunn nämlech gesot deemools schonn, ech wär immens interesséiert fir fir esou Léisungen ze fannen, well dat ass bei eis extrem schwierig, well mir eben eng deels mëttelalterlech Stad sinn, wou mer wou mer enk Gaassen hunn a wou net vill Terrain ass, wéi grad déi ganz Situatioun mat de mat de Wärmepumpen an oder oder eben Zentralen. An ech à ce stade hunn ech keng kee Retour kritt. Ech mengen, et wär wichteg, dass mer eis als Stad Iechternach do och vläicht e bësse méi schnell elo a Richtung erneierbar Energien orientéieren, well dat ass net gemaach ginn, andeems dass mer. Ma natierlech maache mer dat. Mir soen, mir kucke fir, mir kucke jo awer wierklech, fir déi Projeten do virunzedreiwen. Kuckt, kuckt der mol un, wat alles am Kader vum Naturpark Mëllerdall leeft, wat déi erneierbar Energien ugeet, wat d'Photovoltaiksanlagen ugeet. Do ass jo, et ass jo awer net, datt näischt geschitt, et geschitt jo awer vill. Et ass net, dass näischt geschitt, mee Iechternach huet awer déi falsch Décisioun geholl, dass mer décidéiert hunn, éischter op de Gas ze setzen, wéi dass mer an d'Richtung gi vu generellen Iwwerleeunge fir op erneierbar Energien ze goen. Dat stëmmt jo guer net. Mä firwat leeë mer dann, firwat leeë mer dann am Kär vun Iechternach elo iwwerall de Gas? Bah, an den Horter Gäert fir 100, fir 220.000 Euro Gasheizungen ze leeën, dat mécht einfach kee Sënn. Mee et ginn och elo Haiser, déi renovéiert ginn am Kär vun Iechternach, wou, wou awer Systemer fonnt ginn, fir och mat erneierbaren Energien ze fueren, iwwer Solarstroum, iwwer Wärmeheizungen. Et ginn, et gi Méiglechkeeten an et sinn och Méiglechkeeten, déi mat de Ministèren zesumme kënnen erfaasst ginn, fir, fir och gréisser Quartieren och mat erneierbaren Energien och ze speisen. An ech mengen, datt mir eis do ze vill schnell op dee Gascircuit do gestierzt hu well et am Ufank eng einfach Solutioun war, awer dat war net, dat war net komplett duerchduecht. Ech mengen net, datt dat mer ons einfach gemaach hunn. Mir sinn, mir sinn op de Wee gaang aus deem Grond, well mer geduecht hunn, déi, déi Stroossen, déi am Héichwaasser leien, datt et do giff Sënn maachen, fir an déi Quartiere Gas ze leeën. Wou ech nach ëmmer kloer dermat derbei bleiwen, datt dat ekologesch wahrscheinlech méi sënnvoll ass, wann een do de Gas leien huet, wéi wann een d'Mazoutstanken Rouspert erof schwamme léisst. Dofir si mer an deenen dote Quartieren op déi, op déi Idee gaang, fir de, fir de Gas hinnerzeleeën. Ech hunn, wann et do aner Alternative ginn, sécher, natierlech, ech mengen, mir sëtzen am, am Klimateam alleguer, alleguer zesummen, mir si fir all, all Idee oppen, wann do Propose sinn, fir, fir, fir dat aneschters ze maachen, ganz kloer. Et war jo deemools och geduet elo, datt een, wann een de Gas op der op der Gare hätt, datt een déi grouss Consommateuren, d'Schoulen, den Trifolion eropzéien, d'Basilika, de Lycée, datt een déi un de Gas kéint hänken. Dat war am Fong de Projet. An wann een, wann eventuell Privatleit sech wéilten drunhänken, dann hätte se d'Méiglechkeet. Mee et ass fir, et ass dorëms gaangen, Wa mer e schonn erofkréien, dann elo, wéi soll ech soen, Da profitéiere mer fir dat, virun allem och de Lycée an de Basilika. Ech soe just nach meng perséinlech Meenung, Fir mech gëtt et net déi eng Léisung. Et gëtt, fir mech ass et e Mix vun alle Léisungen, e gesondene Mix vun alle Léisungen. Dat ass meng perséinlech Meenung an ech sinn der Meenung, datt mer dat hei zu Iechternach awer esou applizéieren. Gutt. Ech wollt nach just eppes, du gesäis jo elo, wéi et mat der Holzhackschnitzelanlag ass. Du brauchs oft aner Energien, fir elo als Puffer, fir dee Moment, wou dann déi, déi, déi erneierbaren Energien de Bedarf net ofdecken. Wann dat dann effektiv an, soen ech mol, zesumme geet, dann denken ech, dass een dat och soll méi maachen, dass een am Fong déi fossil Energien awer weider ofbaut, dass mer, soen ech mol, elo an den Situatiounen, wou mer sinn, wou och déi Gasknappheet do ass, déi wäert maachen, dass de Gas och net méi am Moment op alle Fall d'Energie vun der Zukunft ass, dass een och Alternativen huet. An dowéinst muss een dann am Fong kucken, och als Stad Iechternach, Zesummespiller ze fanne vun den erneierbaren Energien an dann deem doten, wat och elo op der, wat och elo op der Gare geschitt. Do sinn ech och mat der averstane, Ben. Sou, et war e Vott vun enger Motioun. Mir sinn der Meenung, datt déi Motioun superfétatoire ass, vue datt mer, de Ben huet d'Äntwerte ginn, datt mer déi Motioun do guer net musse stëmmen. Dat ass awer elo, wann Dir awer op e Vott insistéiert, da kënne mer och e Vott huelen. De Ben hat gesot, datt verschidde Saachen nach géifen analyséiert ginn, soudatt den État des lieux net ofgeschloss ass an nach net all Detektioune gemaach sinn. Den État des lieux ass hei ni ofgeschloss, mengen ech. Dat ass e Prozess, deen lieft an. Da kënnt Der d'Motioun jo matstëmmen, wann Der dat weider fërdert, dass mer weider kucken, wou mer kënnen Energie spueren a wou mer dann Detektioun maachen, wou mer dat kënne maachen, fir dann konsequent d'Energie ze reduzéieren, wann deen État des lieux ni ofgeschloss ass. Ech mengen, wat wichteg hei ass, och Dir hutt et virdrun selwer gesot gehat par rapport zu der Allocation vie chère, Dir wollt en Zeeche sëtzen an do hu mir gesot, komm mir waarden elo of. Hei soe mir, komm mir sëtzen en Zeechen a mir gi mat guddem Beispill vir. An dofir ass dat heiten zesumme vun der Oppositioun ausgeschafft ginn. A wéi d'Carole seet, et deet Iech net wéi, mengen ech, fir se matzestëmmen, well mir sinn um selwechte Wee an et ass e wichtegt Zeechen no baussen. Mir wëssen alleguerten, dass et keng ideal Energie am Moment gëtt. Et ginn ëmmer Virdeeler, et ginn ëmmer Nodeeler, mee dass mer musse spueren, ass evident am Moment an dat ass dat Zeechen, wat mer dann heimadder sëtzen. Ok, da stëmme mer déi Motioun of. Wien ass derfir? Wien enthält sech? An ass keen dergéint? Voilà, dann ass se ugehollen. An da komme mer beim nächste Punkt, Informatiounen. Ben, hu mir nach eng Informatioun? Ech hu keng Informatioun méi. Ech hunn. Keng Informatioun. Da komme mer bei d'Froen. Ah, du. Mir wäerten den 29 September eng Pressekonferenz hunn mat der Gemeng Rësel-Mompech, wou mer dann zum eng Mise à jour vun vun deem Bankkonto maachen, dee mir eeben opgemaach hunn, fir Suen ze recoltéieren, fir den Familljen ze hëllefen. Do si mir um Gaang elo endlech auszebezuelen. Also mir hunn mat den Akonten si mer fäerdeg an déi komplett Dossieren wäerten a sinn um Gaang och Suen iwwerwisen ze kréien. Dat heescht, dat ass scho mol eng gutt Noriicht a mir wäerten do eeben e politesche Point maachen, wéi also wéi dat Ganzt war an da méi en techneschen Deel, wéi mer dann och erklären, firwat et elo esou laang gedauert huet. Well ech denken, et ass wichteg, datt mer do och propper kommunizéieren, firwat dat elo 14 Méint gedauert huet, firwat d'Leit nach net déi hir Suen Kruten. Mir hunn dat wierklech, mir kruten, ech menge mir sinn elo 13, 14 Mol zesummekomm an deem Comité an dat wäerte mer do méi am Detail erklären. Mee wat, wat hei wichteg ass ze soen, dass, dass déi komplett Dossieren elo an eisen Ae komplett sinn an dass mer do wierklech en, eng Formel fonnt hunn, fir esou gerecht wéi méiglech do unzegoen an dass déi meescht Familljen elo an den nächsten Deeg hir Suen am, am, also kréien. Voilà. Awer den 29. ass deemno eng Pressekonferenz um 5 Auer, meng ech. Ok, da komme mer bei den zweetletzte Punkt, d'Froen. Jo, also mir haten d'Froen erageschéckt. Do sinn elo scho verschidde Froen, déi si beäntwert ginn. De Ben hat jo schonn par rapport zum Iechternacher Séi d'Äntwerte ginn. Dat anert, dat sinn eigentlech just 3 ganz kleng Froen. Dat eent, dat ass, Hat Der eng Entrevue mam Innenministère suite op d'Presentatioun vum Budget pluriannuel? Voilà, wat ass dobäi erauskomm? Well mer jo eis alleguerte vill Suerge maachen iwwert eise Budget. A gëtt dat och, Dir hutt et och dem der Finanzkommissioun virgestallt, ass do och schonn en Avis eran? Elo sinn ech e bëssen iwwerrascht. Also mir haten eng Entrevue, dat ass richteg. Dat hu mir der Finanzkommissioun virgestallt? Nee. De Plan pluriannuel, de Plan pluriannuel sollt der Finanzkommissioun. Dat ass geschitt, jo, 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 jo. Dat ass dat, wat ech, an do sollt och eng Kéier en Avis erakommen, oder sinn ech falsch informéiert? D'Finanzkommissioun sollt do net eng Kéier, ok, dann hat ech dat falsch verstanen. Net onbedéngt. Ech mengen, ech hunn Ihnen just eng Kéier erkläert, wéi wéi den PP, PPF ass an einfach. Ah, fir preparéiert si fir de Budget. Jo. Pardon. Ok, pardon, mäi Feeler. Mhm. Mee d'Fro ass eigentlech, well mir maachen eis jo alleguerten natierlech Suergen iwwert eis Finanzen an do ware verschidde Ganz oft, wou Patrice, wou s du gesot hues, voilà, do gesäit een, do ass een op enger gewëssener Limite, do si Barème gesat, gell, gell du, ne, has de deemools erkläert. A wann een net natierlech finanztechnesch do honnertprozenteg fit ass, dann huet een ëmmer e bëssen Angscht, wann een dat gesäit. An ass do schonn eng Réckmeldung vum Finanzgremium? Wéi, wéi leeft dat of? Ginn si do en Avis, den, den Innenministère? Nee, nee, déi kréien Avis of. Ech mengen, déi, déi, déi froen deen, déi kréien den PPF, déi hätten déi gären, datt se wëssen, wou se dru sinn. An dobäi ass et. Méi geschitt do net. Dann hate mer just eng kleng Fro zur Jugendherberg. Et ass eis opgefall iwwert de Summer, wou mer e puermol um Séi waren, dass eigentlech an der Jugendherberg um Séi verschidden Entretiensaarbechten néideg wieren. Mir wësse jo, datt d'Jugendherberg soll selwer sech ënnerhalen. Ass d'Gemeng do implizéiert, zumools well mer jo awer och wëssen, datt Kanner vun eis do vun der Maison Relais sinn? Kommen do gréisser Budgeten op eis zou a sidd Dir do dohannert? Ass éischter dat. Also et si verschidde Saachen, déi gesi wierklech desolat aus. Do si Fënsteren, déi net méi opginn, well einfach Dräiecker uewen drageschrauft sinn. Voilà, an do ass jo awer e Budget, du laachs schonn, dat heescht, do ass jo awer e Budget, dee mer och investéiert haten, meng ech, fir konform ze sinn, wéi d'Maison relais sollt dohinner goen. Hutt Der do Informatioune fir weiderzeginn? Jo, dat ass eis, eis Gebai. Ech mengen, d'Jugendherberg exploitéiert dat Gebai just. An leider ass bei der, bei der Jugendherberg d'Garantie décennale, déi ass ofgelaf. Dat ass nämlech méi wéi 10 Joer al. De Problem ass, dat ass e Konzeptfeeler vun der Jugendherberg, datt ass, datt do Waasser an d'Fassad an respektiv an d'Fënstere gelaf ass. Dat ass jo alles eng Holzekonstruktioun an datt do elo ganze Koup muss ersat ginn. Dat heescht, mir hunn insgesamt en Devis vun 1,45 Milliounen Euro fir d'Renovatioune vun deem Gebai. Dat ass ënner anerem d'Sanéierung vun den Dieren a vun de Fënsteren, dat ass 1,2 Milliounen. An dunn hu mer en Architekt drop gesat, fir fir elo de ganze Cahier de charges an d'ganz Devisen ze sichen. An dann ass nach aner Gebaien am am Gebai selwer fir 250.000 Euro. An dann kommen ech op deen Total vun 1,45 Milliounen. An dat ass natierlech ass dat d'Gemeng, mir sinn, mir si Proprietär vum Gebai an mir, mir sinn dofir zoustänneg an dat, déi Sue musse mir an d'Hand huelen, fir dat, dat Gebai erëm an d'Rei ze setzen. Dat ass leider esou. Dat ass eigentlech net normal, mee wéi gesot, jo, d'Gebai huet anescht gelidde wéi et hätt solle leiden. Dat heescht, et ass net just eis opgefall, Dir sidd dohannert. Ah jo, jo, nee, mir wëssen dat. Ech mengen, dat ass ganz kloer. Da just eng lescht Fro, Chantier Creos, ech mengen, deen huet fir vill Stau gesuergt a fir vill Opreegung. An do huelen ech un, datt et net domadder gehalen ass. Kanns de eis soen, ass dat virgesinn fir iwwert déi ganz Lëtzebuerger Strooss? Wat kënnt do nach op eis duer? Neen, dat do war dat Schlëmmst ass derduerch an dat war, dat war do wou d'Insel esou, wou mer net konnten mat, mat enger. Säit fueren, wou mer hu misse wierklech mat roude Luute fueren, wat extrem problematesch war. Si hunn elo nach eng Kéier eng fir eng ronn zwou Wochen Aarbechten, mee dat geet awer dann mat verengter Fahrbahn, dat heescht ëmmer kann kann eng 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 Richtung fueren an dann si mer mat mat deem dote Projet duerch, also wat wat d'Creos ubelaangt. Dat ass nach e bëssen, wéi gesot, mee awer ouni rout Luuchten, also manner manner problematesch, awer jo. Nee, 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 dat ass just just duerno, jo. Jo. Okay. Mir hunn 5 Froen, déi mer Iech erageschéckt hunn. Déi éischt, déi geet un den, un de Ben. Dat ass d'Notzung vun der neier Sportshal vum Lycée fir eis Grondschoul, respektiv och, well s de Sportschäffe waars, hunn ech geduecht. D'Notzung vun der neier Sportshal vum Lycée fir eis Grondschoul, respektiv eis lokal Sportveräiner. An do d'Fro, well eben déi Sportshal vum Lycée a priori geschwënn fäerdeg misst sinn, ob Dir als Schäfferot eng Ufro gemaach hutt, fir déi nei Sportshal vum Lycée och kënne fir de Schoulsport vun der Grondschoul ze notzen. Wa jo, wa wéi eng Äntwert do komm ass an ob mer do Konditioune gesat kritt hunn a wa nee, wéini déi Demande gestallt gëtt. An déi selwecht Fro par rapport zu de Sportsveräiner, dat heescht, ob déi Sportshal vum Lycée och ka fir de Veräinssport a fir Kompetitioune genotzt ginn an, Wa jo, wat mer do als Äntwert kruten, respektiv ob mer do eng Demande als Schäff, ob Dir do eng Demande als Schäfferot stellt. Nee, mir hunn elo nach keng Demande do gemaach, well mer och net woussten, wat elo éischter fäerdeg wär. Mir haten a sech gehofft, datt mir mat eiser provisorescher Sportshal méi séier fäerdeg wären, wéi, wéi de Lycée mat senger definitiver Sportshal. Dat geet elo wahrscheinlech net eraus, well mer müssen d'Plaz änneren. An elo muss mer kucken, fir déi Demande do ze maachen, wann dat eis wierklech hëlleft. Well de Problem ass eigentlech deen heiten, datt, also d'Grondschoul, dat mécht Sënn, well déi relativ wéineg Material hunn, dat kënne mer maachen. Mä mat de Sportveräiner ass et natierlech esou, datt relativ wéineg Plaz ass, fir Material ze stockéieren. Fir verschidde Sportsveräiner brauche mer Material. Dat ass insgesamt d'Problematik vun vun der ganzer Sportshal gewiescht. Dofir ass eis provisoresch Sportshal jo mat mat eben relativ vill Stockage-Méiglechkeet do, fir fir eben déi Saachen eranzekréien. Dat hu mer wéi gesot nach net gemaach. Dat muss mer elo maachen. Wéi gesot, et ass eng Iwwerschneidung. Ech vermuten, datt d'Sportshal vum Lycée dëst Joer och nach net fäerdeg ass, dës also dëst Kalennerjoer, well do ass nach, mir waren nach um Nomëtteg kucken, ass nach relativ vill, Gesäit nach relativ vill no Réibär aus. A wéi gesot, mir sinn am Juni, mee et wäert eng Iwwerlappung sënn an da musse mer déi Demande nach maachen. Just fir villäicht op déi Fro vun de Kompetitiounen ze äntwerten, Mengen Informatiounen no oder mengem Wëssensstand no hunn si keng Gradinen do. Dat heescht. Dat heescht och keng, keng Zuschauer zougelooss souzesoen. Traininger, Traininger jo, mee fir Kompetitiounen, jo. Also fir, fir de, fir de Schoulsport mécht et, mécht et Sënn einfach aus deem Dénge, well, well mer do einfach Zäit spueren a Busser spueren, ne. Ech, wann, wann eis, eis Kanner kinnten, oder zumindest déi vun, vun den Cyclen, déi nach op der Gare sinn, wann déi kinnten dohinner goen, kënnten zu Fouss goen, an da kënnten nämlech déi vun der Crèche, déi kënnten an déi aner Dénge goen. Do, do, do géif et da wierklech emol Sënn maachen. Mat de Sportsveräiner musse mer kucken, wéi wäit et Sënn mécht. Jo, ech denken, datt et och Sënn mécht, fir do einfach enke och mat de Sportsveräiner ze kucken, wéi e Veräin vläicht och den Training haaptsächlech och kann do maachen. Mee et ass net all Veräin, deen onbedéngt Gradinen brauch. Ech soe elo mol, verschidde Sportaarte kënnen och einfach 3 Still opriichten an da sinn déi fir déi 3, fir déi 3 Zuschauer, déi do sinn. Dat heescht, et muss net ëmmer fir all Sportaart Gradinen do sinn. Déi, eis zweet Fro, déi betrëfft preventiv Héichwaassermesuren bei Staarkreen. A mir stelle se haaptsächlech par rapport zu Reaktiounen an zu einfach och Situatiounen, déi mer déi lescht zwou Wochen am ganze Land, awer och hei zu Iechternach haten. Haaptsächlech d'lescht Woch war een Dag e relativ heftege Staarkreen och hei zu Iechternach. An do hate ganz verschidde Quartiere, ganz verschidden Haiser hate bemol Waasser am Keller. Dat war deelweis Reewaasser, mee dat war awer och op verschiddene Plazen och Ofwaasser, wat bemol eropgedréckt huet. A well déi Situatiounen hei ëmmer méi virkommen. ass et, mengen ech, an eisen Ae wichteg, dass mer hei eng Dokumentatioun maachen, dass mer eng Analys maachen an och kucken, wéi mer kënnen de Suivi dovunner maachen. An dofir d'Fro un Iech, ob mer do schonn eng Dokumentatioun ugefaangen hunn, d'Analys an och de Suivi, fir ze wëssen, ween vun deem Staarkreen betraff ass, wat mer elo eventuell scho maachen a wat awer elo fir preventiv Mesuren bis elo geholl sinn, awer och nach sollen an Zukunft geholl ginn, oder ob mer dat ebe mussen analyséieren. Well ech mengen, datt een awer do de Constat muss maachen, datt dat doten ëmmer méi heefeg kënnt. An ech weess vun enger Rei anere Gemengen, déi sech do och eng Rei Saachen iwwerluecht hunn, datt ee punktuell awer als Gemeng och do seng Bierger ka schützen iwwer verschidde preventiv Mesuren. An duerfir d'Fro, ob Dir elo och schonn eppes an deem Sënn gemaach hutt oder ob et, ob Der et weidergitt un Experten, déi eis do hëllefen. Ech erlabe mer, voilà, merci, datt s de eng Paus méchs, ech kann elo drop reagéieren, da kanns de déi nächst Froen stellen. Also Folgendes, Mir haten effektiv extrem vill Reen an et ass wierklech, firwat och erëm grad hei zu Iechternach, et ass wierklech hei am meeschte gefall. Mir hunn bannent 24 Stonnen hu mir 64 Liter Waasser op de Quadratmeter hei zu Iechternach kritt. An bannent nëmmen enger Stonn 36 Liter. An dat ass de Problem, do packt eist Kanalsystem dat net. An dat ass, du kanns kee Kanalsystem esou dimensionéieren, fir esou Quantitéite Waasser an esou kuerzer Zäit ewechzekréien. Dat do kënnt der ëmmer erëm vir. Du hues d'Kanal, de Kanal gëtt a sech ausgeluecht op 2,5 bis fënnefjäreg Ereignisser. Hei ass en zéngjäreg Ereignis an dat packt de Kanal einfach beim allerbeschte Wëllen net. Et ass och net genuch Plaz, fir de Kanal esou grouss ze maachen. A wann s de et gings maachen, reng hypothetesch, giff dann de Kanal an sech bei normal normaler Situatioun verschmotzen, well net genuch Waasser ass, fir deen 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 den Dreck mat eraushëlt. Also dat dote kriss de mam allerbeschte Wëllen net an de Grëff bei esou extrem Situatiounen. Mir haten och ëmmer eng extrem Situatioun. Mir hunn effektiv 15 Reklamatioune gehat beim Service technique a mir sinn deene 15 Reklamatiounen och alleguerten nogaang. Dat ass kloer. Dat heescht, mir hunn, mir maachen och systematesch gi mir eis Kanalnetz mat Kameraen derduerch. Dat ass preventiv ëmmer. An elo hei grad an deem dote Fall, iwwerall do, wou Waasser bei, Waasserschued bei eis gemellt, oder net Waasser, Iwwerschwemmungen oder dat Waasser eben komm ass, si mer systematesch kucke gaang. An an den, an den, an den, an deene meeschte Fäll war de Prob, de Kanal kee Problem. Dat huet just dee Moment, wou et esou vill gereent huet, an dunn ass, ass den, ass e wonnerbar ofgelaf. Dat heescht, do war keng, keng Oflagerung am Kanal. Dass op enger Plaz ass de Kanal, deen, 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 ah, wou déi ganz Strooss sech gesat huet, dee wou se welleg ass, an do, do hu mer e Problem, do muss mer eppes maachen. Also ganz kloer, wann, wann eppes ass, wat net an der Rei ass, wäerte mer direkt drop reagéieren. An, an do, an wat ass, mä elo muss mer hei awer eng Kéier trotzdem insgesamt och d'Leit responsabiliséieren. Et kann, et ass net méiglech, datt, datt d'Gemeng eng 100 Prozent Protektioun gëtt an d'Leit mussen och ufänke vläicht mol selwer kleng Mesuren ze huelen. Also wéi gesot, grad bei deem dote Fall, wann ech do e Sandsak grad bei bei eng eng Dénge maachen, dat ass eng nëmmen eng ganz kuerz Zäit, eng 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 hallef Stonn oder an dann da kann ech scho vill vill evitéieren. Oder d'Méiglechkeet vu vu Réckflossklappen, awer déi mussen och richteg installéiert sinn, da kann dat och hëllefen. Dat heescht, wann wann de Kanal net packt, datt net duerch duerch de Kanal zréck an d'Haus dreift. Mir hunn awer eng Situatioun fonnt bei engem, deen och reklaméiert huet, wou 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 gemengt huet, et wär aus dem Kanal, mee et war letztendlech hannert dem Haus war den Haff, dee vollgelaf ass an deen huet herno zréckgedréckt an doduerch ass d'Waasser komm. Also dat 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 war elo op ville Plazen, wou et eigentlech ni war, mee dat war einfach duerch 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 dee Reen do. Esou wéi gesot, nach eng Kéier, do wou wou mir mierken, datt iergend e Problem ass an eisem an eisem Ofwaasserkanal, gi mir reagéiere mir natierlech an a flécken dat, wat muss gefléckt ginn oder oder verbessern dat, wat muss verbessert ginn. Mee mir d'Leit mussen och, grad well d'Situatioun esou ass, wéi se ass, ëmmer méi extrem, mussen d'Leit och ufänken selwer an dat selwer versichen, esou gutt wéi et geet. Alles kritt een net ofgeséchert, mee awer dat ass och dat, wat mer och, mir hunn, dat ass deen, deen, mir sinn umgaang mat, mat Schréider Associés eben deen, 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 deen Héichwaasser. Guide fir d'Bierger ze maachen an do wäerte mer och dat vun deem, vun deem, vum Staarkreen do dranner maachen. Also dat heescht, dass net nëmmen déi Leit, déi onbedéngt bei eng, bei enger, bei enger Baach oder bei engem Floss sinn, mee och aner duerchaus kënnen an déi, an déi dote Situatioun kommen an datt mer einfach, jo, do, do wou, do wou eben, wou eng, eng Hanglag ass oder wou, wou een e bësse, e bësse méi déif wéi de Kanal ass, dann eben mat, mat engem Réckflossklappen och Verschiddenes ka maachen. Mee wéi gesot, Mir sinn drun, dat ass, dat ass alles vum Service technique iwwerall, iwwerall dohinner gaangen, also relativ kuerz dono, well dat war, et war e bësse Panik, also natierlech bei de Leit, verstinn ech, an et huet och ganz wüst ausgesinn. Ech weess net, wien mëttwochs hei war, dat war, dat war, dat war net schéin a verschiddene Stroossen. Et war nëmme ganz kuerz, mee dat ass duergaang, datt mer, datt viller iwwerrascht waren an dat ass net gutt. An dann ass nach een Déngen, Effektiv uewe Rue des Vergers, wou mer och natierlech deene Promoteure gesot hunn, hei si missten do oppassen. Do ass effektiv och vill, also net nëmmen do, dat ass Rue des Vergers, do ass vill Buedem matgeraumt, mä dat déi selwecht Situatioun hu mer awer och Cité Manertchen gehat. Dat heescht, datt do och ganz vill an d'Industriezon, an do war och deen Baseng vun der Industriezon, dee war och bal iwwergelaf. Also do ass och vill komm. Dat ass ass schwiereg, ass echt schwiereg, mee. Also kucken, esou gutt wéi mir kënnen, drop ze reagéieren. Okay, merci fir dës Äntwerten. Ech mengen, dass et wichteg ass, dass déi Leit alleguerten eng Äntwert kréien an dass effektiv dann, wann, wann Dir als Analys hutt, dass d'Leit selwer kënnen och eng Hëllef, soen ech mol, bei sech selwer installéieren, dass, dass déi Informatioun och vum, vum Service technique onbedéngt soll un si weidergoen. Mee parallel dozou mengen ech, dass et wichteg ass, dass mer weider dee Suivi maachen als Gemeng, fir awer ze kucken, soen ech emol, läit et elo awer un eisen Installatiounen, botze mer se regelméisseg, gi se oft genuch kontrolléiert, musse se vläicht vergréissert gi, kann dat eppes hëllefen, kënne mer vläicht aner Mesuren huelen iwwer Pompelen oder iwwer Systemer, wou eng Pente, eng staark Pente ass, wou ee kann eng Protektioun maachen. Et ginn, wéi gesot, och an anere Gemenge verschidden Initiative geholl, soudatt ech mengen, datt een do vue dass dat sech elo heeft, awer als Gemeng och onbedéngt soll och kucken, wann een eng Solutioun kann ubidden, oder so, et ass ni eng Solu, eng 100 Prozent Solutioun, do ginn ech der Recht, du kanns keen, kanns keng Garantie ginn, mee dass mer awer do maachen, wat mer, wat mer kënnen. Déi drëtte Punkt, Max, Mars, wëlls du dee soen? Okay, deen, Schwammen. Dat kënnt en drënner. Ah jo, nee, kënnt nach Kandaldeckel, jo genau, pardon. Dat war nämlech och eng Fro, déi, déi mir elo gestallt kruten, wéi oft dass mer eise Kanal generell kontrolléieren an dokumentéieren. Bon, du hues gesot, et gëtt oft gemaach, mee ob do elo e richtege Suivi och gemaach gëtt, well eben heiansdo och a priori Constate vu Leit waren, dass, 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 dass awer Problemer um Niveau vum Kanal waren. Also ech denken, dass do eng Reklamatioun an deem Sënn war, dass gesot ginn ass, mir hunn eng Analys gemaach, déi awer gesot huet, dass de Kanal net ganz an der Rei war. Ech hunn aus dem Service technique eng aner Informatioun. Ech menge mir, am Kader vum Ofwaasser goufen d'Kanäl mat Kamerabefuerung alleguerte kontrolléiert. Et gi reegelméisseg an de Schächt gekuckt an op deene Stroosse wou et méi oft zu Réckstau kënnt, gi mer gi mer och méi oft kontrolléieren. An do wou do wou wou mer effektiv och eng Reklamatioun kritt hunn, wou d'Leit gesot hunn, dat géif am an eisem Ofwaasserkanal net net gutt oflafen, hu mer awer festgestallt, datt d'Waasser ouni Problem duerch de Kanal gelaf ass. D'Fro, déi sech hei stellt, ass net vum Ofwaasser, datt et net duerchgeet, mee dat ass, datt se Kaméidi maachen. Wann s de iwwer déi Decken do fäers, datt unheemleche Kaméidi do ass. An dat hu mer vu puer Leit, déi dat souwuel an der Rue Krunn wéi och an anere Stroossen. An dofir ass hei einfach d'Fro, nee, gëtt dat generell eng Kéier gekuckt, sou am Joer? An dat ass net evident, wann s du däi Schlofzëmmer do hues an do kommen. Jo, dat ass effektiv, do si verschidde Kanaldeckelen, déi klabberen an déi mussen mat engem Gummi ageluecht ginn. Dat heescht e Gummisdéngen an dann drageluecht ginn an dann hält dat Klabberen op. Soe mer, wann s de weess konkret wou, kann een, kënnt een awer och d'App huele vun déi, déi mer hunn, vun Iechternach App an dann einfach eng Kéier drop fotograféieren an da soen, datt deen, deen Kanaldeckel klabbert. An do, do schafft eis Voirie ganz, ganz rapid. Déi ginn dohin an dann maache se dat direkt. Also an der Krunn weess ech, wann ech se. extra selwer driwwer gefuer fir ze héieren an sot nach en Kolleg hei fuer mol hei duerch an anscheinend hätten der well dru geschafft, ech weess elo net ween, hat Dir well en Kéier een do ordonnéiert fir, keng Ahnung. Ech weess net, mee ech proposéieren der, probéier eng Kéier eis App aus, kuck mol eng Kéier wéi wéi dat wéi se do wéi reaktiv datt se drop sënn. Ech weess een, deen, ech weess een, deen et gemaach huet, dat huet net, net emol 24 Stonne gedauert. Ech hat him et scho gesot gehat, en huet et net gemaach. Wat d'Voirie ubelaangt, wann iergendeppes an der, an der Strooss Raum net an der Rei ass, esou Klengegkeeten, op jidde Fall. Jo, nach eng Detailfro. Et sollten Aarbechten och bei verschiddene Plaze gemaach ginn, fir de Kanal ze vergréisseren. An dat war notamment ronderëm d'Lira, dat heescht ab der Rue de la Gare iwwer d'André-Duscher-Strooss an och d'Krunn, fir dass am Fong bei der Lira, wou d'Waasser zesummekënnt, dass do, dass do am Fong de Rouer ronderëm méi grouss ass, fir dass de System et packt. Déi Aarbechten, déi sinn awer elo net, nach net ugaangen. Wou si mer do drun a sinn nach aner Stroossen och betraff dovunner, dass de Kanal méi grouss gemaach gëtt? Mir haten driwwer geschwat, insgesamt 20 Milliounen Euro misse mir investéieren, fir alles 100 Prozent ze kréien. Dat si verdammt vill Stroossen. Ech zielen se net alleguerten op, et sinn nämlech wierklech e ganze Pak. wou mer un Infrastrukture mussen ersetzen an dee ganzen Dossier vun der Rue Krunn, Rue André Duscher, do si mer grad um Gaang, an dat ass, dat ass e echt schwierigen Dossier, do hu mer jo e Luxplan drop sëtzen, well nämlech déi, dat hänkt jo och zesumme mat, mat dem ganze Bréil, mat och vun Nord-der-Gare, déi, déi Baach vun, déi laanscht den Daringsterrain leeft. An do, do sënn si sech nach net eens, wou se eriwwer ginn, well am Prinzip misst dat, wann, wann bei de Lehrer, misst man dann dunn eng Kéier d'Lëtzebuerger Strooss goen an déi eng Kéier ganz opmaachen. An dat ass och erëm problematesch. An dofir hu mer, si mer elo amgaang ze kucken, ob mer net uewe kënne beim Kruft eriwwer goen mat, mat deem, mat deem, mat deem Waasserkanal. Dat ass nämlech manner problematesch, ass méi breet, do kënns de nämlech mat Spuerverengung fueren, wéi wann s de op der, op där doter Plaz, well dat ass déi, nämlech déi Plaz, wou mer genau, genau déi Insel hunn, wou mer, wou Krees ass, wou mer net onbedéngt eng Kéier wëlle maachen. An dat ass, dat ass extrem komplizéiert an dat ass alles zesummenhängend. Dat, dat, dat fänkt effektiv an der Rue des Vergers un an et hält a sech ënnen an der, an der, op der Rhum op, an der Baach vun der Rhum hält et op, also ënnert, ënnert dem, laanscht, laanscht de Cactus, dee ganzen Déngen. An dat hänkt alles zesummen. An dann, an do kënnt och nach Lauterburer Baach dran. An do sëtzt Do sëtzt effektiv de Luxplan drun an do muss mer een nom aner maachen. A muss herno alles fonctionnéieren, soss soss gëtt et näischt. Mee do schaffe mer drun, definitiv. Awer extrem komplexen Dossier. Gutt, dann hate mer nach eng Kéier d'Fro par rapport zum Schwammen an der Grondschoul, hu mer nach eng Kéier opgeworf, well Dir hat eis am leschte Gemengerot gesot, dass d'Optioun fir nees am Hotel ze lounen, dass déi Iech ze deier géif erschéngen an dofir d'Fro, ob no enger anerer Méiglechkeet gesicht ginn ass, fir dass d'Kanner aus der Grondschoul awer kéinte schwamme goen. Wéi eng Optiounen hu mer? Well mir sinn der Meenung, dass mer fir eng Optioun awer sollten optéieren, well d'Schwammen an der Grondschoul awer immens wichteg ass. Jo, déi Optioun, déi mer, déi mer schonn, schonn virun der Vakanz gesot hunn, datt mer, datt mer den Elteren d'Schwammcourse géife bezuelen, wann d'Eltere géife mat hire Kanner iergendwann an de Schwammcours goen, hu mer jo dat gesot, datt mer dat, dat géife finanzéieren. Leider hu mer keng aner Schwämm hei. Mir hunn leider keng Schwämm. Dach, et kënn een mat dem Här do uewe schwätzen och do. Da muss ee vläicht bëssen iwwer dee Gruef do sprangen an wat ass dann, ob mir dann eben 8.000 Euro ginn. Ech fannen, dat ass trotzdem e bëssen, ja, ech wëll net soe skandaléis, mee et sinn immens vill Léier, also Schoulmeeschteren oder och Dammen, déi un is erugetruede sinn, déi hu gesot, dat heescht déi nächst 5 Joer ass och hei keen an der Grondschoul kee kee Schwamme do. Mee dat ass dann net wierklech zoumuttbar, fannen ech. An da muss een och, vläicht kann een dann och froen, fir e Subsid beim Stat ze kréien, wann déi dee Fall hei explizéiert kréien. An ech kënn och mengen, datt se dann e bëssen Asiicht do géinge weisen, ass éis Meenung. Ech muss éierlech soen, ech fänken un, d'DP net méi richteg ze verstoen. Eng Kéier soen se, mir géifen ze vill Suen erausginn, an op der anerer Plaz motivéiert eis, fir fir méi Suen auszeginn. Also ech weess echt geschwënn net méi, wat mer solle maachen. Wa mer dat eent maachen, da so, da so, Dir, Dir sidd net en bon père de famille, gitt net mat den öffentleche Suen ëm. Op der anerer Säit, also dat ass schwierig, dat do, ne? Kann een net alles an d'Dëppe werfen. Ech mengen, hei ass ewell trotzdem fir mech eng wichteg Saach, ob e Kand ka schwammen. A wann et 5 Joer net Ka schwammen? Nee, ech fannen dat ass absolut kéng Optioun, fannen ech. An da kann ee jo emol kucken, jo, dat sinn fir mech net Sue rausgeworf. An ech ginn och nofroen beim Här Minister an ech sinn och iwwerzeegt, datt Der eppes kritt. Ech wëll vläicht just eng Präzisioun ginn. Et ass jo net nëmmen, datt mer de Loyer bezuelen, dat heescht, mir hunn och d'Botze bezuelt. Ech mengen och, datt mer d'Elektresch an d'Waasser bezuelt hunn an d'Personal. Dat heescht, mir hunn alles bezuelt, tutti quanti vun där Schwämm. Ok, hei wär also eng Optioun, wann ech dat richteg verstinn, mee mir huelen déi aus, jo, verschiddene Grënn eben, oder wëlle mer net iwwer eise Chéteau sprangen an nach eng Kéier mat dem Här do schwätzen, ob en net vläicht e bëssen arenkt oder. Wa mer, wa mer Haiser kafen, da sot e, dat ass ze deier, de Präis, dee mer bezuelen. Wa mer, wa mer, mee, mee dach, mee wa, lauschter mol, wa mer wierklech vun engem Jar op dat anert einfach gesot kréien, dat kascht elo duebel esou deier, ech fannen dat, ech fannen dat affrontéiert. Ech fannen dat einfach profitéiert vun enger Noutsituatioun an ech fannen, datt s de net als, als Gemeng och net einfach alles kanns einfach esou hinhuelen an einfach, okay, bon, d'Gemeng kënne mer esou déif an d'Täsch goen, wéi mer wëllen. Ok, du muss ëmmer kucken, wat ass de Rateschwanz hannendrun. Jo, ok, du muss ëmmer déi Envergure e bëssen dann ofweien an, mee gutt, ech kann Är Decisioun verstoen. Eis lescht Fro, déi betrëfft d'Sécherheet virun der Post. Do hu mer de Sens unique gemaach, wat mir och duerchaus gefrot haten a wat jo och komm ass. An do si mer elo drop ugeschwat ginn, dass awer trotzdem eng ganz Rei Leit, obwuel dass déi Parkplaze vis-à-vis u sech do sinn, fir sech och kuerzzäiteg ze stationéieren, sech trotzdem virun der Post, virun der Post stoe bleiwen an domadder Leit behënneren, déi awer mat engem Rollator, mat enger Kutsch wëlle laanschtgoen. Bon, déi Leit, déi sinn am Feeler, dat wësse mer par rapport zum Reglement. Mee d'Fro ass, ob mer do net och preventiv vläicht sollte virgoen an einfach vläicht e Blummeback ass vläicht méi sënnvoll wéi e Potto dohinner stellen, fir dat ze évitéieren. Jo, déi Problematik, déi ass eis bewosst an mir hunn Vëlosstänneren proposéiert fir dohinner ze setzen. Mir hunn jo déi nei Vëlosstänneren, déi mer, déi mer elo an Optrag ginn hunn, déi ganz gutt dohinner passen an dann ass dat, dat ass quasi wéi e Glänner an du kënns Vëlo dohinner setzen an dann ass déi Problematik behuewen. Dat ass nämlech nach méi sënnvoll wéi, wéi Blummebacken, déi, déi awer dann erëm e bëssen hënneren an d'Vëlosständer sinn och méi héich an en plus kënne mer Vëloen do stationéieren. Also soubal mer se si jo an Optrag ginn, soubal mer eis eis eege Vëlosstänneren hunn, da kënne mer nämlech do e ganze Koup, wou s de riets a lénks kanns Vëlo bäisetzen an dat ass, dat passt perfectement dohinner. Dat maache mer. Also soubal se do sinn, ginn se dohinner gesat an dann ass déi Problematik do, mengen ech, propper geléist. Sou, si mer duerch? Ech hunn, ech hunn esou vill Blieder hei, ech hunn den Iwwerbléck verluer. Hm? Jo, nee, nee, vun de Froen, vun de Froen. Okay, wann d'Froen dann duerch sinn, dann, da maache mer d'Séance publique zou. Mir hunn nach ee Huis clos, wou mer nach mussen eng Persoun astellen. Mir soen Merci, datt Der esou laang Gedold hat.